Ọrobun na mu rre. Ọrọbosa, ọ vbe rre obọ ẹre o. Ọrọbosa, Ọrobun na mu rre. Hello. Aye se. I rre owa. I rre ba vbe emwa na tota. Baba, Made. Ya call me back. Well, Alabu. Dọghe. Made, wẹ rhie iwinna ẹre? Ẹ o baba, egbe ya wọ mwẹ na, ọ fi mwẹ. Ọ na do ka hin obọ, ka hin owẹ yi ba ẹre. Iyuẹ wẹ, mẹ te wa ke sẹ wẹ baba na, mẹ emwi ne ọ khian hẹ. Ọ ladian ba wẹ irẹn dee. Okay. I de ya rhulẹ sẹ ọghe ogieva mwẹ, emwi iwinna ne ima ta ye otọ, ne I gẹgẹ ya ghe emwi ne ọ ye, ma sẹ ọghe a kpẹ. Okay. Ọ rre tama rẹn, I rhie igho ye uhunmwu table uwu owa, ne uwa ya wẹ ne evba ne ọ wẹ iran lẹ. Okay, baba. Yeah. Iran zẹ kpẹ o. Yeah. Hello. Erha mwẹ gha gu khuan ban. I rre owa, ẹmwẹ wa da mwẹ. Na miẹn egbe na. Okay na, problem i rrọọ. Later na. Ẹzẹ yọ ẹghẹ ovbi ekuokun dia nọ te wẹ ya mu iwinna mẹ. Ọ ku ẹki emwi ne ọ ru ne ọ do. A ma de yọ. Ikpa ẹmwẹ ne u gha ta nẹ. Tama wẹ. Wa khian ẹvbo. Ọ jode san vbe oyo vbe egbe nọ. Ẹkun mwẹ mu te ya mu iwinna rẹ ya la osa. Ẹ na hẹ. Ọ ma vbene u vbe ru ẹre na, rhunmwuda ọ vbe ya mu iwinna ba nian, a i vbe miẹn igho ya sa na vbe workers. Iye. Iran die emwa na do gha sobọ vbe urho, a miẹn wẹ te u rhie iran igho. Ne ọ wa khọsẹ biẹka na winna na, eya wa mwẹ ve vbe ẹdẹ. Ẹ na, ẹ na. Wẹ tobọ wẹ ne ọ ga wẹ mwẹ ve. Ah, oni mẹ yọ khian fọ ghẹ. Ẹ o wa mu na. Ẹ, zẹ bọ wẹ God forbid bad thing. Dẹni ma nọ ma rre yo. Ẹ te ya winna nẹ ya. Ọre, ọre. Osanobua ke ẹdẹ ọre. Ẹhẹn, nene, owẹ kọli vbe ko. Ọ gbera. Te wa rẹn. Wẹ te a kọli nọmba wẹ, wẹ. De te ọ busy o, I ma rẹn vbene ọ i ta, wẹ nọmba wẹ ma yo. Wa kede gha yo nẹ network ma balance sẹ. Emwi ne ọ kọli ba, ọ wẹ ne a lahọ na gualọ igho kherhe rhie gie irẹn ghẹ, emwi rhọkpa ma dẹ do ye otọ. Wẹ wa ya de vbe egbe? Wa ya de vbe egbe? Kugba kẹkẹ rhie igho rre, rhie igho rre, rhie igho rre. A ma wẹ nene ẹko ni ọ nuan mẹ ne igho ye. Ne imẹ khuan ya rhie gie vbe iko kugba kẹkẹ. Lahọ, do werriegbe tie tama rẹn, a deghẹ ẹko ni ma gie ẹdẹ, unu werriegbe a die owa. Igho gualọ rrie odọ, igho na khuan ma werriegbe rrie odọ. Wẹ ne ọ wa a dee na do gba, ma gba do a rre emwa. De I ga miẹn na sẹ ya mẹ, wa ya dee. Ma to vbe, ma to vbe, wẹ ghẹ vbe okan. Irẹn gu wẹ rre emwa na wa vbe okan, wẹ wa mẹ te wẹ khian egbe. Erha mẹ vbe ro wẹ sokpan, irẹn ọkpa vbe hẹ ọrọre odọ ya. Wẹ rre evba, mẹ rre evba, ovbi erha rre evba, ovbi iye rre evba. A ma rẹn de iwinna ne ọ wẹ o, ọ ya khuan igho o, ọ ma ya khuan igho o, a ma rẹn. Wẹ ma vbe kpọnmwẹ Osa wẹ ne ima na rre agbọn, ọ na wẹ ne ima rhie vbe gie. De ima i gele ghi rre agbọn vbe odọ ọmwa ne ọ nọ igho na mwẹ. Ọ na ya mwẹ ghe ude ne ukpo ne ọ sẹ nẹ ye. Ne I miẹn iwinna ma rhie gie. Wẹ vbe bu ọdẹ ni nẹ wẹ ne ọ wa die owa, ne a wa rẹn na ye vbọ. Ọnii rhie ma nian wẹ, Mẹ i call ẹre nian wẹ, a die okhuo. Wẹ gha dee. A ghi rhie emwi rre. I sẹtin. Na mẹ i rriọ. Ya carry ọna nene. Ma họn, ya carry ọna nene. A gha rhie ọna nene, wẹ do tie obọ ode. Erriọ erha ya ru emwi. Irẹn ghe ọsọn ne ima. Ma. Ọma, la wa ne u rhie evbare mẹ, ya ne gualọ igho rhie ne ima dee na rhie gie. A tọrọ nẹ, uki na tie owa, irẹn te, I ghi sẹtin. Uta ẹre, ọ rre unu ta, ma, wẹ sẹ. Koko. La, dọ furre nẹ, mu ẹre ye rẹ o. Ẹ te rhie evba ne ọ furre o, ne na fi egbe. Ẹ wo, ma ẹ wo wa, I wa palẹ ye kola. Wẹ sẹ, la giẹgiẹ. Ọmọ. Oye. Yes, sir. Koyo. I ma ghi miẹn wẹ nodẹ, I te try ne I ya call wẹ, ne ọ bu wẹ ma yo. Egbe wẹ ọ vbe zẹ ye nẹ sha? Ọ zẹ ye nẹ, ọ ni wọn nodẹ, ọ wa mu. Kọ. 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 Iwẹ nọ. Erha mwẹ. But then, you do the good work, very important. You know, Tama. Kọye. Kọye. Wẹ rhie evbare? Rhie evbare. Wa rhie na? Ide ya sẹ ọse mwẹ, ya rre ban. Ẹ kpẹgbe o. Eye. Na yẹn bu wẹ a do vbe na na gha, ẹ i ya ta vbe na. I ma ni ta vbe na, family wẹ yi na. Ọtẹn mwẹ nọ, but wẹ vbe captain of the company of Iran, so ni do ni na rọ. So, ọ ya na, ni ta. Ọni mi wẹ tọ ma ipasẹ na rre. Wo, ikue, ọmọkpa. Baby, calm down. Eh? Calm down. Ẹ ti vbe hẹn ya stay ye Eko na nian, imẹ i re interview. Iwinna na gele sẹ mwẹ, but mẹ a do mu uwu mama koko a stay ye Eko. Eh, mẹ a wa rrọọ vbe nian. So, emwi ne ọ sunu na wẹ, any transport, I gha kpa ẹdẹ gbe imẹ. Ma ta ẹvbo wa ban, u te si mẹ igho kherhe ni save. Ya rrie. Nevertheless, I ma account number wẹ, ya transfer ẹre. Babe. Deghẹ wẹ hẹ ikpa. Ẹ na wa miẹn igho TikTok na khuo. Mẹ ke na zẹgẹ wẹ, because mẹ 2 days ne ya gbe, iran ya gbe vbe kugbe kugbe ya die owa. Okay, problem ni rrọọ, ya send your account later. 2 days, wa gbe vbe ya ghe vbe ko ni, Onisa ghi ya wa fi owa. Ah, come on. Yeah. Ọ yi mẹ, ọ yi mẹ, ọ yi mẹ rrie kua, mẹ ya gualọ iwinna ọtẹn mwẹ, ọkpọ ne ọ fi owa. Wẹ ma si mẹ. Yeah, come on. Eh? Ọrọbosa, ọ vbe rre obẹ yi o. Ọrọbosa, Baba, come. Ọ ma si wẹ na rre na? Ya o, ya o. Una ne ọ gha rre obọ ma, wọ ni fo nẹ nodẹ. No, the other man nọ te wẹ ni iwinna ni, ọ ma rẹn rhie igho rre. Na wẹ ne vbe hẹ wẹ vbe na sẹ kpẹkẹ na. Erriọ nọ, a zẹdẹ ẹvbo. Baba, ọ mwẹ ero ne a te gbe uwa vbe iye zẹ, sokpan iye mwẹ rre owa nọ. Gu mwẹ guan. I ho ne I kie store. Mama, ẹdẹ uwa ye ọmọ ye ọmọ, ẹ o na zẹdẹ ọkpa. Ọmọ ne u winna lele uwẹ wẹ gba. Ẹ o baba. I ke tama ẹn wẹ ne ọ increase salary, ne ọ increase salary. Ọ ma increase. I vbe do ho hẹ, I gha rhie igho imoto hin rhie igho evbare hin. Ẹ sẹ mwẹ I ya ru emwi rhọkpa. Ẹnẹ wa wẹ ne I wa ya kie ọghe mwẹ. Iyuẹ a rre ma ya guẹ. Vbene ima vbe sẹ vbe ẹ, wa vbe tie wẹ na guan kan. Ma zẹ ro na ya wẹ, a vbe, a ko vbe suẹn kherhe nẹ. Họn? Ọ ma. Ọmọ fian. Yo, mama na. Oye. Mẹ vbe ebe koko igho kherhe ne vbe ukpo. Wa i do rhie ba ẹre, ne ọ sẹ mwẹ ya wẹ. Ala odaro ni. Ọmọ vberriọ. Ẹ ma fian ma. Ijo are ya gu ẹguan. Oye. My love. Ah. Sẹlẹbọ so wa khian rre. Mẹ te miẹn aro mẹ te rre call you. Mẹ wa sọn ya rre nodẹ. Mẹ ya call you, mẹ wa sọn very late. Mẹ ghi ya sọn you. So, where is it? Come. Okhian wẹ okhian ne ma. Irẹn ta wẹ ne okhian ne I yo na ghẹ ma, ọmọ Osanobua. Nene interview, I yo rre nẹ. I wẹ ne iran tae, my sister, na sure wẹ iran ẹtin. Iran wẹ iran gha pay me 50,000 naira. 50? Every month. And the last one, new company, you know. Ti iran da suẹn, new company, this one drink ọkpa vbe rhie da suẹn, he produce. So iran need the workers. One way, epa mwẹ nian, nọ ma yẹn ghe evba. A ghi mwẹ sẹ evba, a ghi interview mwẹ, a ma khama sẹ wẹ 50,000 naira. Mẹ wẹ hẹn tie ọnọna, because eke ne imẹ, a ke do ghi rhie igho ne agent ne ọ ya gu ọmwa gualọ owa. I do ghe transport, iran ya ye ọ sẹ 20,000, so, mẹ wa sure ya ẹtin. 50,000, okay, wẹ, a sẹ ma ya ru. Wẹ dẹdẹ yo. Mẹ vbe ru ya vbe ku ẹ, mẹ ka vbe ru ya vbe ku ẹ. Ẹ, ọghodọ, ọghodọ, ẹ, rhunmwuda odọ. But ọ kere na 50,000, kere mu owa. U do wọ na, do wọ na, ọ kere gbe. Wa tota kẹ mwẹ vbe ẹtin. Mẹ vbe, I vbe, vbene uwa rre na na wo, u ke kpa rrie, a rrie iwinna, wa gbe wa levba ni wa rre na wo. Okay. Ma ni zẹgẹ wẹ, wẹ mu mwẹ. No problem. Imade. Ma. Erha gu mwẹ gualọ egba, emwi ne uwa wẹ egba zẹ vbe owa. Ọ ghi winna wẹ ni. Emwi ya fẹfẹ, ọ te ya ma emwi isi mwẹ evba. A miẹn ọvbokhan ne ọ ru emwi esi da egbe ẹre, rẹn ghe ọmọ ni, odaro ẹre, ọ gha ma. Emwi ọkpa mẹ ho ne imẹ ghi nọ wẹ na wẹ, igho wẹ koko hin. Ikoko igho nẹ, I gha, iwinna ne I gha ru nẹ, na vbe a save eso kherhe kherhe. Igho ya nọ i gue mwẹ, ma na do 150,000. 150,000? Ọmọ khin mwẹ. Iye, wẹ te koko egbe igho vberriọ. Ugbẹn nẹ, Osanobua deba wẹ nẹ. Isẹ. Ọ ma, ya khama erha wẹ gheghegheghe ne ima vbe guọmwẹ egbe. Ma vbe ra guọmwẹ egbe. 150. Ugbẹn nẹ. Kọ. Ọ ye na mẹ wẹ kere wẹ na te a mu na nẹ, keghe wẹ te wa ya rrọọ wa. A vbe miẹn wẹ a to bọ ọmwa kie ọghọmwa. Vbene u khian kie ọghọe nian, ke obọ ekpini ne ọ vbe la rre, ọ vbe gha wuẹ, wa ọmwa rhọkpa i ghi vbe ghae. Ẹhẹn. Ne evba sẹ evba, a vbe a fian rrie owa vbọ. Ẹmwata nọ imẹ, ọ ma erha rre ya tama vbe ima ru ikhian. My love, Ashi, I ke do mianmian. Wa i khian ya ni sunu wa ke na wa vbe family wẹ gun. I ye tie iran, I na vbe do explain ma iran wẹ I ho ni ke store vbe obọ mwẹ. Iran na do nọ mwẹ wẹ ne igho re gue mwẹ, iran na do tama iran wẹ igho ne ọ gue mwẹ, iran na wẹ ne iran wẹ iran rhie ba ẹre ne iran ke store. So, store na i gualọ mwẹ. That's good. Ah, no, no, u gue nẹ, u ya nọ na lele ọmwa, no, a ke sẹ ọmwa wa ma sẹ. I ka ta. Eh? My love, ọ wa tama wẹ wa ke store na, emwi wẹ ya support wẹ. Ọna wẹ yo a. Wẹ sẹ odọ ni a re, mẹ ma disturb wẹ. Iye condition vbe ne u ye wẹ, u mẹ, mẹ ma disturb wẹ. So ẹ worry. That is why I love you with all my heart. Vbene u ya support me, you are always behind me. Obi oya rriọ mwẹ. That's why I love you so much. Ọsẹ. Eh? Wẹse. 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 Wẹ wẹ ne wẹ gbe na. I love you more. Ihiẹn ti sẹ wẹ ae for no reason. Agbawo ma eva. Agbawo nọ. Ọsẹ. Ọ wẹ wẹ ta ni. Wa nọ do tama mwẹ wẹ, ke ma fia wẹ gu ma sẹ do. Họn, vbe u ma na rre, wa ye odọ vbe owa. Mẹ tama ruẹ nẹ. Iyimade. Iyimade. Ade. Gẹe, ku uwẹ ke uwẹ. Wa gha ho ne owa na gu ima, wa te ru ye ukpo. U tama rẹn wẹ ne ọ wa die ne uwa guẹ. Ẹtin Osa kha. I na ke emwa send igho wẹ gha rrie Eko, wẹ ne ọ ya werriegbe ya dẹghe. Ne ọ ya rrie Eko, ọ ma miẹn abẹgbe ya gbe Eko. I ma nọ rhunmwuda ẹre odọ, ọ ma ku otubu, ọ ma gbe vbe ọghu, ọ ma gbe vbe ọrhagbọn. Na vbe ọnise, ọ ku otubu, ọ ku ọ. Wẹ rhie igho gie ọmọ ne ọ ya die owa, ọ ma kha ghi rẹn dee, ọ ma vbe emwi, ọ ma vbe emwi, irẹn te imẹ na kota ne odẹ. Iyẹn te uwẹ ye na deba ẹre. Ẹ o, ẹ o, ẹ o, na. Vbene mẹ, baba na te imẹ na, ẹvbo, baba, irẹn zẹ, irẹn zẹdẹ dee, ne nọkpa ma gbọnọ. Ọ wẹ irẹn dee. Tobọ wẹ tie ẹre ni. Wa tobọ wẹ tie ẹre. Vbene uwa gba ta nẹ dia vbe ọ wẹ irẹn dee ni, ke ma fi ẹdẹ ọmọ na ya do na. I tama wẹ nẹ. Sẹ, ah, ne ya wa bọ nọ, ka ya wẹ na wa ba nọ. Ah, Lucy, Lucy. Ọre. Deba ẹre. Ọre. Ah. Dare. My only pie. Ọre, ah. Smile. Ọ gha rre. Wẹ gie nian. Ni ma wẹ ka ya. Ọre na mẹ. Evbare, mẹ ya dọlọ table yi na do ghe ra. Wa wẹ nọ te. Kuku ne wa. Ya gu ẹguan. Ma wa ẹguan na kota no de. Ọ gẹ ta wi ye bia. Mo tie ruẹ. Emwi ne I tie ruẹ ba yo ne u mu rẹrẹ ne ọ wu ya kie ẹmwẹ na wẹ. De wẹ ero ne ọ ma rẹn nọ. Sokpan ẹdẹ ọnẹsan wẹ wa gbe, ọ wẹ ghọrọ ẹvbo otọ. Ne uwẹ ya winna lele ọmwa kẹdẹdẹ a dee, inu igho wẹ ye sẹtin koko. Baba, zẹvbe vbene ima vbe ye ka vbe ya tae, igho ne ọ wa rre ọmwa account ne koko, ọ na 150,000. Ọ wa ku emwi. Ọmọ khin, Osadeba wẹ ne ọ mọ obọ wẹ ye ugbo. Ese. Ne uwa ma. Ah, ẹdẹ wo do kan nọ mẹ yẹn, vbe kha na rẹn. Ọmọ si wa, wa hiẹ. Ọma, gbọn wẹ i sẹtin suẹn mwẹ gbe igho vberriọ. U ghi kherhe rrọọ, ẹdẹ vbe ya gba khua yi, I gu ya ya wẹ emwi. Sokpan ọnọna emwi ne ọ ma rẹn vbe nọ, ya rhie 100,000 vbọ, I rhie nuẹn. Oh, Baba, kpa, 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 wẹ se, kpa, Baba. Kpa, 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 kpa. Wẹ se. Ee, ọma, emwa wa, 100,000 ne ya rhie nuẹn. Iwinna ruẹ nọ, wẹ nọ ma sẹ ne uwa ka wọ. De tua ka mu store ne ọ ku wẹ na ya dẹlẹ, vbe iyọ ne uwa manage nẹ, a, de vbe nene iwinna ọ ka wa dẹlẹ. A nẹ, a vbe gualọ igho vberriọ ne uwa mu store. Tota ne u ka kọ si ẹse. Mu kpa mu wẹ ghẹ ghẹ, ne u ya na lu igho ni yan yan gha. Do họn. Ya ẹghẹ ọ ma sẹ vbọ, wẹ ya suẹn nẹ. A i ke vbe akpa, ma vbe do a dẹlẹ ni ba ẹre, ne u ya suẹn wẹ nọ. Baba, wẹ se, wẹ se, Baba, wẹ se. Gbagbe, gbagbe. Ọna ma nian, ne ọ rre eko na zẹ ye a miẹn otọ ẹre nian. Ẹ ne ọ rre owa do ọna na. Kọtọ ye. Alagbe wa ni. Isẹ. Ko wa kakabọ. Ah. Ah, Ọrọbusa. Ah, ah, mẹ ma ghi understand wẹ. A te mu ghe okegbe na dẹ gba, I wa fi okhuo na ma dẹghe gbe. Hàn? Ivbi ye wẹ a la wẹ mẹsẹ na. Wa yan yan mwẹ kpo a. Ibu ma wẹ mẹ. Ma khọ mu mẹ rrie Eko interview. Bọkẹ mẹ wẹ rrie Eko interview. Ma khọ ma wẹ. Interview ne ọ rhie ẹvbo a. I ma ka khọ mu wẹ mẹ rrie Eko. Ah, abala mu mwẹ. Wa khama mwẹ wẹ a ru interview a? I ma understand, vbe wa mẹ miẹn egbe a? Ma khama mẹ rhie iko. Interview. Okay. Ẹ, good, my brother, wẹ emwi bun, ma lele site khian na, emwi bun na mu rere, I just sorry. Wẹ, my brother. How was the interview now? I hope you are, ma. My brother, I hope. Imẹ gbe ma, ọ ye mẹ ye eko. Yo kherhe ne ọ gha gu mẹ ya zẹ kua vbe eko. Imẹ ya zẹ kua, iwinna na wa rhie mẹ. A ghi tin wẹ mẹ khian collect dan, mẹ khian rhie salary mẹ. I na nẹ igho owa, I na nẹ imoto ne I khian ya yo, ne I khian ya rrie, ne I khian ya rrie, igho ne I khian ya rrie evbare. Ẹ te ya khuan kua nẹ rẹ. Vbe a wẹ na, ẹ ke wa gbegbe kue na egbe a die owa. Ẹn? Ẹ o, Osanobua na gu mwẹ khuan kua o. Wẹ sẹ egbe o, ma rere wa dee. Rhunmwuda, a wa rrie oya nọ, a rrie oya ne ẹdẹ ọma sa ya rrie ọgbọn. Wẹ sẹ egbe na rere. Rhunmwuda vbe wẹ te wa kpa nẹ nian, ẹvbo ni bun te wa viọ ye uwẹ egbe nẹ nian wẹ ọ winna vbe isi ẹvbo. A ma gu bridge ya vbiẹ, Osanobua wẹ si orere sẹ owa. Iye. Brother, ye wa dee, ọsẹ mwẹ ne mẹ kẹdẹ wa dee ghẹ, mẹ wa rre owa ne mẹ dẹ miẹn uwẹ a. Ah, egbe te na wa bete ni ba ma oghe ma wẹ. Ẹ mẹ yo. Ọ do gu fuck up sha, wẹ ma vbe gba kherhe gbọn so. Fuck up. I te wa vbe yan wẹ fua vbe na yan ọghẹdẹ. Afa, wẹ mẹ de rhie mwẹ kua kẹkẹ rre. Agbọn ọkpa na wẹ wa mu rre. Ọmọ bẹdẹ. Oghi nọ te vbe abọ. Ama wẹ iwinna na rhie mẹ ma winna, wa nọ de yẹn vbe hiẹn mu keko rre. De bread rre. Ọ, ne guọ na wẹ mu rre na, wẹ ma ka na ka gu wẹ dẹ. Ọ nọ mẹ ka ya vbiẹ. Ọ na ya jalabia. Ọmọ bẹdẹ. Orhiọn nẹ. My love. Ọbọ nẹ. Koyo. Kọ. A miẹn egbe wa wọ wẹ. Tota. Koyo. Kọ. After the end. Osa wẹ se, wẹ kede. Ya miẹn ọse mwẹ ọkpa. Ọtẹn mwẹ iran rhie mwẹ rhie isi ne iran ya rhie ọzọ vba ni. Eso wa wẹ vacancy rhie isi ne iran wẹ vacancy gha rrọọ ya gun mwẹ. Ọnii ọ miẹn wẹ hope vbe rrọọ nọ. A ya wọ ni. Koyo. My love, it's okay. No, let me know we are this. So mana ila ke na na. Baby, wa 200 na pa kpo. Ọsẹ ma na kẹkẹ si na ba na ye wẹ a de na. Emi kena mẹ so wa. Wẹ wo, igho na ru mẹ te bu ye ba ni ye ko. Wa wa do wa ni de re. Ẹ ka de wo ta lẹ, de re ne re. Wa rrie owa o. Wa rrie owa, wa rrie owa. Okay, o ta lẹ ya de ne re. Love you too. Are mai. Come, brother. Custom. Wọrẹ mọ. Mẹ nọ. Ṣe iṣẹ́ ṣáájú. Ọ̀rọ̀ adé lọ. Kúrò mi lọ 500. Deni gẹ dọ. Ọ̀la ọ̀sẹ̀ gẹ o. Okay. Zẹgiẹ o, mẹ ye miẹn. Ọda, ẹ i rrọọ. Ọ ghe 200 naira, ọ i rrọọ. Igu wẹ ni bibi ọ ghe 200 naira. Mẹ la nẹ vbe ukpo na, mẹ gberra class nọ, 500, 500 mẹ te wa lo. Ẹdẹ ne ya kpe wẹ lo dee. Ẹ wẹ rẹ de gbogbo, dẹ dọvbe next time. Ọma. Ẹ, dọvbe. Okay, bye bye. Ọnọna na nẹ, ma na wa mwẹ okpikpo na, mu okpia ma ẹdẹ la rre. Okpikpo ma wa mwẹ. Ẹ, ọnii de ma wi ma, egbe fian ma nene, a ma wẹ ta de do biẹ mu okpia yọ. Emwi igho ghan wẹ mu rẹ. Ivbi zẹdia ọmọ okpia, ọmọ okhuo, ọmọ. Iye ẹghẹ ọmọ ọmọ. Vbene uwẹ vbe ta rẹ na, wẹ wu wẹ khian ma nẹ. A vbe wẹ vbene a rhie ima vbe iye ima wẹ na dia. Ọvbokhan ọkpa ne uwẹ wẹ rhie mẹ. Gba vbe danmwẹ ọnii ghe, ọmọ okpia vbe lala. Ẹ ma wẹ. Inu ima gba nọ. Osanobua gu ẹn deghẹ iyeke. Isẹ. U tae nian, ọ rhiẹnrhiẹn vbe unu ẹn. A gha wẹ ne eba na gualọ okhuo mu nuẹn, a wẹ tobọ uwẹ ya gualọ mu. Ẹghẹ ni, emagi ni ya mu mwẹ ghi rhiẹnrhiẹn, a ma wẹ evbare erha rre yọ khian rhiẹnrhiẹn, mẹ o. La tọ ọvbokhan mwẹ, ne a mu ẹre talẹ mẹ ne ọ rre fua. Gele gualọ ọkpa ne uwẹ hu ẹmwẹ ọmọ nuẹn ghe ọ gu ima ya lo, ne u rhie rre. Ne ọ wa biẹ ọmọ okpia mẹ ne ima vbe ya gbe oke. Ma vberriọ. Ọ biẹ ọmọ okpia nọ. A yan ne ọmọ okpia. Iya, avbe mwẹ nọ, avbe uwẹ na, wẹ iye ima. Osanobua wa mwẹ dan. Baba, erha ima vbe iye ima wẹ nẹ, da vbe gbele gua ba. Ne ọ na vbe do sẹ egbe mẹ do. Ye, baba. Akọ. Ya sẹ ọdọ ọse mwẹ. Ọdọ ọse wẹ? Eh. Vbene u a kpa na ni, a khian sẹ nẹ ọ ke la owa. Wẹ a worry, worry. A worry. Ye, miẹn igho na. Ne u manage ẹre, a wẹ yan ne ọ rre busy ọkpa nọ, ne a vbe dẹ ye owa. Wẹ sẹ, bọ vbọ ye ugbo? Alughan rọ. Ẹ na gha na. Ẹ ma na na wẹ ẹmwẹ na na kesi mu. Ọ yọ na wu ye obọ na. Ne ọ rre eko vbo? Sokpan vbe egbe rhie na khuan vbe do ma rhie a rrie eko. A wa khian gualọ keko rre. All fingers are not equal. Baba, iye i dee. Sokpan, a khian gba oghi eke. Ẹgẹdẹ mu. Ehẹn, baba. Ya rre ban. Wa khian zẹ kpe. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ oyi mwẹ. Yare, yare o. Lare, ugbẹn vbe wẹ emwi eso ne ẹ zẹ ye ugbẹn eso. Vbene ọ rhie igho na rre, uwẹ ne ọ tobọ ya dẹlẹ vberriọ, a ma mu ẹmwẹ. Ẹmwata. A wa te irẹn gie uwẹ ọmọ na, yọn ghi a wa. Rhunmwuda igho. Vbene ọ rhie ẹre ma, ọ ya ma ẹre ni, ọ tobọ ya dẹlẹ rre. Wẹ vbe a kẹkẹ de ọko ede, wẹ do gha dẹlẹ emwi ye owa. A viọ na ma mẹ ne ọ ye. Ọ do gha rhie igho nua, yọn ghi a wa. Igbọvo wa lele evba vbe nẹ, ẹdẹ ọvbehe ya tama ẹn. Ekiti. Ọ ye sẹ o, wẹ yẹn mẹ rre ẹvbo na. Vbe ọ ru ni na ru rre ẹvbo na? Wẹ wa miẹn mimẹ. Vbe ọ sẹ ima vbe wẹ gue a? Avbe baba vbe iye vbo ni ka nẹ iran. Iran rre owa. Hey, Imade, I ma ti vbe ọfọ. Uwẹ call mẹ vbe phone khama mwẹ wẹ u kie store wẹ nẹ. Ẹko ya na wa rrie rre. Sa wẹ sẹ. E boyfriend wẹ ni ghe Ọrhobosa, yọn kie store nuẹn a? Gift. Vbọ ru? Ọrhobosa kie store mẹ o, e family mwẹ kie store mẹ o. The important thing nọ rrọọ, a good news nọ rrọọ is that I mwẹ store nẹ, wẹ sẹ ọnii a re. I te gha rrọọ ọdọ ọmwa, I kie ọghomwẹ, ọ wa ma mwẹ sẹ. Wa wẹ ẹse. Ah, imẹ vbe ghọghọ, ọsẹ mwẹ kie store. Hey! I ghi vbe ye igho ya wẹ eto. Ya kha wẹ ye owẹ eto, ẹni na ya vbe amwẹ 1 naira, I vbe ya ya wẹ eto, ya vbe amwẹ 2 naira, I vbe ya ya wẹ eto. Igho na wẹ eto vbe ẹghẹ na, ọ i wa, ọ i vbe. Uwẹ te imẹ wẹ kie store ni, mẹ te na wẹ, ya kha wẹ wẹ eto ba na wa. Ewe vọn ya wa gbe wan na, I wa vbe la ọ. Ne ọ wa ye emwi wa rrie, I wa ye obọ kpa rrie. Ah, I vbe ye igho wẹ eto na. Erriọ nọ, ẹnẹ wa wo obọ ni. Uda ye ijeki, I wẹ ọsẹ mwẹ do rhie ewe-ivọn, ẹ hẹn ya replace ẹre. Dọghọ ni nọ, ẹdẹdẹ try ẹre. Dọghọ ni nọ, wa da ivbe evba ni. Ma understand. Estọ ni wa kie na, I ya ghe erha mwẹ aro, I ya ghe iye mwẹ aro. Ọ do gbe Estọ, wẹ ọghọ mwẹ nọ. Vbe uwẹ deba, wẹ miẹn somebody ne iran gbẹn wẹ free hair, a ru vbe emwa na. Ẹ ya ni lele mwẹ. Baba ya ta. Wa ya ni. Ọgọ na o. Adele wẹ ni dọnọ na, ọ kẹ eyelashes, woman eyelashes. Baba. Ẹ, Made. A sẹ store. Mo gbe nẹ. Wẹ ma vbe rẹrẹ kpa. Wa wẹ ni wo wa. Ọma, wẹ kẹ wẹ ya rrie evbare? Ye ni, baba. Ọma. Azẹkpẹ. Dede. Aye, baba. Ẹ te sa kọ. Ọghe ma gie, ọ call mẹ na sẹ, ọghe ma gie irẹn tie phone line wẹ, ọ na call mẹ. Wa vbe tie ba, ẹ mwẹ igho. Wẹ ọ ghi vbe tie, ẹ ghi yuẹ. Ha? Ediọn ghi lare. Ọma, wẹ nua o. Gu mwẹ tama ẹn, wẹ imẹ vbe ne erha ke izabọ mwa wi obọ vbe egbe ẹre. Emwi a ke ma zẹ igho a rrie Eko, I mwẹ obọ vbọ. I ghi zẹ. Ẹo, ọ ye school a? Ẹo. Ọ rre boarding house vbe Eko? Ẹo. A ke ma kpa rrie Eko, wẹ na ya khuan igho rre. Igho na khuan vbe Ẹdo, a vbe ke ma viọ ye Eko. Tama ẹn wẹ I mwẹ obọ vbọ. Gbe wa wẹ mẹ baba. Emwi kevbe a zẹ ẹvbo igho da wa tama ẹn ne ọ wa die owa. Ogbe. Uda ke a send igho gie, send igho gie. Ọmọ, ọna mẹ vbe iyuẹ gba vbe zẹ na tama iyuẹ na wẹ, a tama ẹn ne ọ gha die owa. A wa die owa. De ga miẹn, a gba zẹ ya mẹ emwa na re. Ne ọ na rhie emwa du ke, a khuẹrhie igho rre, ya khuẹrhie igho rre. La, vbene I tama ruẹ, I mwẹ obọ vbọ. Ovbi iyuẹ nọ, do wẹ miẹn rhie giẹ. Ma. Ọ ma, ya kpalẹ egbe, ya kpalẹ egbe ni send giẹ. Iyobọ ne u a ru mẹ. Ne u a rhie giẹ ni, tama ẹvbo ne ọ ya die Ẹdo. Ma. Okay, baba. Irẹn mwẹ ne u ta, ya tama ẹn ne u ta. Ẹ ma vbọ. Rere, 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 rere. Yẹn ba mi ẹwe. Ẹ ma vbọ. Orhiọn mwẹ. Orhiọn mwẹ. Ọ khin. Ọ sunu. Emwi sunu. Wa ghọghọ ye. U ma de happy, tama mwẹ, u mwẹ gu. Vbe a khian de happy ye mẹ? Wẹ tama mwẹ. Vbe ọ khian ye mwẹ ya ghọghọ vbe ne imẹ ye na? You can imagine a graduate, a full-blown graduate ẹre khin. Iwinna mwẹ, eseso mwẹ. You can imagine owiẹ na, landlord mwẹ do a dede mwẹ khọ vbe owa. Vbe mwẹ ye 4 months, do a disgrace mwẹ vbe compound. Eh? So, I ya ghọghọ ne imẹ vbe viẹ ne I ye na. Ọsẹ, ya ye emwi ne Osa sẹtin o. Ọ wa mu orhiọn wẹ ya ne Osa, ọ wẹ ne I ya nọ. E trials na I ya gberra. Eh? Ọkọ, ẹ na vbe ro. Okay, vbọzẹ wẹ ma na vbe tama mwẹ ọghe landlord 4 months? Wa gu mwẹ na. Emwi ya khian ya tama wẹ. Iye te a mu stress mwẹ yọ wẹ egbe kugbe akẹrẹ, ne I vbe tama wẹ ne I vbe a bother wẹ. I wẹ mwẹ, vbene I ya wẹ mwẹ, Osanobua kpa rẹn. So anything concerning you is my responsibility, problem mwẹ rre. So u tama mwẹ, a vbe work out, ẹ ne landlord vbe do a ghi embarrass wẹ vbe ọkpakpa mwẹ 4 months. Ẹ ma like ẹre, I wẹ mwẹ dọghe. Ẹgbẹ ma tama wẹ. Te vbe a zẹ vbe maybe ya vbe hia, ya gbe emu na vbe lab, maybe na zẹ vbe ya pay ẹre. Ọ ke do biẹ ba biẹ, ọ ke do khin lẹ na do a insult mẹ wa. Ẹ worry, ya gualọ the 4 months ne u rhie ne landlord. Wa pay the money mẹ. Baby, baby, ẹ worry. Baby, again, me rugbe so, baby. Ọgbọ afian wẹ. Ise, ise. Wẹ kere ra e? Ọrọbosa, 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 ọ vbe rre obọ yo. Ọrọbosa, Ọrọbun na mu rre. Àwọn náà wà gbọ́ngàn náà, ó súnmọ́ wà rere mi. Guest. Ọ súnmọ́. You get good news today. Good news. My friend, dọghe igho na borrow nọ. I mwẹ 1 naira. Ẹki wa mwẹ vbene ọ ye, ma bẹghe store sin. Emwi rhọkpa i rrọọ. Ya guan nian. Di igho nọ mẹ ye fo ya tie wẹ, wẹ send egbe igho vberriọ na gu mwẹ. Khian use ẹre. De ka vbe gu wẹ rre. Guest na. Hey, congratulations. Wa Maria. A gẹ ji wẹ. Ọna ya ka vbe mu ẹkpẹn su, ẹmwẹ wẹ ẹkpẹn su. U ghi ya, u guan vbe guan ban nọ, wẹ i vbe suẹn aro vbe wẹ nẹ. Dọdọ nọ ni khin, ne u rhie khẹ mwẹ abi de nọ khin vbọ. Wẹ te emwi ne ọ mu wẹ rre. Ọ te vbe nọ rre ẹvbo ebo, wẹ iran do mu ibi. Hey! Wa ta si ẹnu ka wa ghi gbe yo gbere, gbe yo gbere. Ọ wẹ, ọ vbe ta sẹ vberriọ ni wẹ, I mu se, I ka bọ gba, gba ẹkhọe, I ka bọ rẹn sẹ owa. Ne I khian mu irẹn ye ọsẹ ẹvbo ebo, ne I khian mu irẹn ye trouble. Zẹvbe ọse ne ima vbe wẹ gba khin, uwẹ i ye vbe ọtiẹn. Iyẹ te ima mẹ wẹ, wẹ mẹ wẹ gbe, wa sua. My sister. I ka tama family mwẹ ni, rhunmwuda igho ne u mu rre na, opportunity nọkhua, ẹ nọ, ya sẹ owa, ya gu family mwẹ guan. Wẹ sure do a yo, wa rẹn ghe u yo rere khama mwẹ. Wa rere khama mwẹ, ne imẹ na vbene a ya gu ọtẹn mwẹ guan re. Wẹ ka gu family mwẹ guan. Ọkọ, ayọn, ayọn mẹ ni wọn. Ayọn ne a rhie nuẹn na. Small start lọ. Uwẹ ni wọn na, I ka vbe unu khama wẹ a. Iyo ne Gift wa do tama mu ma mwẹ ban. Iyo agbọn wa nọ. Lifetime opportunity ẹ wa nọ. Opportunity na ba mwẹ ku, I ma rẹn vbene iran ya ti miẹn opportunity ọvbehe. Ọmwa wa rre store o dee, a i vbe miẹn customer, erha imẹ wa do eni khian. Mẹ gbe wẹ ọjẹn Nigeria na wọ mwẹ nẹ, ya yo, ekhọe mwẹ muẹn nẹ, ẹvbo ebo ni wa khian. I gie opportunity na ba mwẹ kun. Baba, ye, ye. Ovbi te wa rre na? Ẹ, ovbi. Ọmọ mwẹ ni wa wo. Vbọ khare? Ọmọ iyo ni mu rre nẹ, iran ku uwa zẹ. Ne ọ bẹghe gha rre store, ọse mwẹ Gift, ọ na bu mwẹ a dee. Ọ wẹ ọtẹn irẹn ne ọ rre ẹvbo ebo, wẹ ọ wẹ iran do mu iran rrie ẹvbo ebo. Wẹ ne irẹn vbe gualọ ọse irẹn ne irẹn trust, ne iran mieke na viọ iran eva. Ọ na do tama mwẹ. Ẹ na kue yọ ẹre na wẹ obọ ya sẹ owa, ya gie ne ibiẹ mwẹ rẹn. Ọ sẹ ne I na tie uwa eva je tama iran na. Ọkha ne uwẹ ta adesẹ ne u gbele ẹga na, uwẹ yọ ne kha wu uwẹ. Ọ khian lele a khian wẹ nọ. Ẹ baba, mẹ ọ. Mare. Sa. Vbe ọ ghi mẹ ne erha? Kene Gift rhie, kene ọ winna rre ne ọ si ọlọlọ egbe ba na, I mwẹ obọ vbọ. Mami, ikpọ eva, eva ne mwẹ na, ẹko eva mwẹ. I mwẹ ọrhiọn na gha. Uhọn, Osanobua ru mwẹ ẹse, u gbe orhiọn kotọ, u gie oghogbe ne ọ kotọ ladian, u do ru ẹwinna, u guẹ, u kiss iwinna nẹ, u vbe miẹn igho obọ ruẹ a lo. Ẹ ba iran do a gbe ọsọmọ sẹ egbe wẹ do khian ya lẹ ẹgbo. I mwẹ ọmọ ne iran ya gbe ua vbe ẹzẹ. Mẹ vbe tama wẹ na. Ẹhẹn, baba, but ọ vbe tama mwẹ sẹrriọ wẹ ọ otọ vbe odukhunmwu ẹ ma la. Isẹ, a na ke fi eni sẹ a? Mẹ ma emwi ne a do mu vbe emwa na dẹ vbe Ẹdo na dẹ, a ma na tama ẹghẹ ho, a wẹ ke ọmwa na wa la ho. Emwi a wa te kpa. Wa ise ko nẹ ban, gia do kunu mu se koto nu. Gia van Ghana rre ghe, erha uwa ya la la la. Wa, egbe ẹhọn ẹvbo na ye, u ma inu na gu iran ye, ye ẹgbẹzẹ vbe Libya. Na wo wo mwẹ, ye orhiọn ọmwa, I ma gua dia ma odian ya gu ọgua ne ọ rre Libya. Na wo wo mwẹ. I sẹtin kpokpo kpẹ. I sẹtin ya orhiọn. Ne ọ ma ne uwẹ ma ne mwẹ, ne ọ vbe ma ne irẹn tobọ irẹn, ẹre ọ ye, ọ vbe kpa ba nian, u ghe ghẹ iyẹn fi werriẹ nẹ. Erha uwẹ gha, mẹ vbe uwẹ vbe Ẹdo na, ma vbe mọ mẹ evbare dẹ. Awa, Osanobua ni kue nọ vbe sunu. U ma mwa agbọn ghe dan dọghe ọre Osanobua. Mẹ i hia muda ẹre kha wẹ, ẹre ni ka obọ rre ne odẹ o, ọ do, ne mẹ wa gbe ọghe mẹ. Sokpan bẹlẹ na, ọ ma he de ọmọ rẹ, mẹ mwẹ ọkọ. De ne irẹn ta na vbe uwẹ ye obọ yi, ye uwa gba kuẹn. Kene uwa na stop, wa te vbe continue. Ne mẹ ma sẹ vberriọ nian. A wa wẹ ne ta na. Ah, ah. A wa ta nẹ rre, wẹ ma wọ ma, no, ya gualọ otọ ẹnẹ vbene ọ khian ye, wẹ wẹ na wa ye obọ yọ ẹre. I ma, wẹ họn wẹ mẹ ta wẹ na rhie obọ yọ ẹre ra? Ọ na si ọzọ. Dọna ẹre nọ, emwi ne a miẹn tama ruẹ fo nẹ. De ka ni viẹ ẹmwẹ na ya miẹn. Wa, I continue. Nine. Kọmwẹ, ọmọ tie wẹ tota gu wẹ guan. Ọ ma kẹ ya ta fo. Wa gun egbe sẹ a re. Ana, ẹ zọ vbe ipa, ẹ zọ vbe zieke. Ni vbe kọlọ nẹ, ne na kọ ye oko wa kọ ye, vbe ye oko wa, ẹ zieke vbe ipa, ne ọ vbe zọ vbe odọ ni. Ye. Ọmọ. Ye labo. Ovbi ẹre. U wa yọ rre nẹ, baba na. Mu egbe nẹ. Mu egbe nẹ rrie store. Ọmọ, okhuo mwẹ gbe, but ọ ma gbe ẹre, ọ ma vbe lazy. Ẹmwẹ na wẹ winna, baba na mẹ kpa egbe nẹ. Ọ ma. Ye, ekpa iro ne I gha tama uwa ni, ọ ghe travel. Wẹ ne I rinmwian wẹ ne u gu mwẹ ye rinmwian baba, ne u gu mwẹ a khian. N lahọ. Nene ọse wẹ, vbe a sẹ tie? A gift. A gift. Wẹ gba iran sẹ owa. Ẹn, ye. A i gheghe wa wẹ a lele ọmwa rrie ẹvbo ebo. A so vbe ẹrinmwi, a i họn vbe agbọn. Ẹmwẹ ẹvbo ebo khin. Ọ decide wẹ, wa wẹ gba rriọ. Egbe ọ vbe le evbare, wa wẹ gba re. Ẹ, ọnii a ya gba mwa, wẹ gba ẹre sẹ owa. Ye, I họn ẹn. Ma vbe gift mwẹ iran na ma ye, eban ma i ke khian. I wa gba ẹre. Vbene ọtiẹn wa ya tama ẹn wẹ iran do mu a khian, ọ na wẹ irẹn gualọ ọmwa. Ọ vbe do ya tama mwẹ zẹ vbe ọse wẹ ghi ọkpa ya yo. I vbe ghẹ yo ghẹ rre na wẹ I ya yo, ne uwa lahọ, ne uwa gu mwẹ a khian. Mẹ ma wẹ ne uwẹ yo, mẹ ma wẹ ne uwẹ yo. Ọ ghe erha ne ọ rrọọ, ẹ i te rrọọ orhiọn. Ovbi iye uwẹ ne kherhe, ọ rre Eko, kugba kẹghẹ, ẹ i ra ya rhie igho gie, ugbẹnso a vbe rhie igho ne uwẹ ne uwẹ vbe send gie. A? Wẹ a vbe kpa nian, ne vbe do a ye vberriọ. Ẹ i ra o. Ye, irẹn wẹ baba ka bọ wẹ ne ima. Vbe wa vbe ghee, atọn mu ọghe ẹgbẹ na, imẹ vbe ye. Ne ẹgbẹ na tẹn mu, ugbẹnso ukie o, e customer nẹ, e ti ka wẹ imẹ ukie, ugbẹnso ya vbiẹ vbe store, igho la, ne uwa ne u gu mwẹ ye rinmwian. Ọ ma, irẹn, Osanobua wẹ sẹ wẹ, uwẹ wẹ, erha uwa, ọ hu ẹmwẹ uwa sa yọ. Ekpọ eva ẹkan na ne Osanobua ya wu ima na, irẹn mu uwa vbene a ghe, ọ mu uwa vbene a mu ekan yan wo. Ẹ i ye ẹmwẹ uwa ku ye khin. Ọ ma vbe kha wẹ, wa rẹn ọmọ ikpia, wa sẹ odọ ni, do ye yo, de ra kue. A gia ka miẹn nẹ, irẹn etẹn ne iran ta. Okay. Ma, ne a ka miẹn erha nẹ. Wẹ sẹ ye. Ehọn ẹmwẹ. Kọ. Wẹ sẹ. Mẹ a do a rrie store. Ọ ma rere. A miẹn ekpo talẹ. Ee. Ọ ye. Ehọn o. Iran gbẹn emwa na ma. 7 gbẹn a 5. Na, mẹ te suẹn owa na, na wurri ba ẹre. I gha rre emwa te iran kọlọ ogieva nẹ. Mẹ ma emwi ne ọ gbẹn 7 na khin 5 ne ma rẹn ẹdẹ mwẹ. Iran ya emwi rhọkpa. Emwi rhọkpa. I te ru ni miẹn. Iran ya rhunmwuda Etiosa ne ọ kin ukeko rre dẹ. Na mẹ, uwẹ ne I ka tota nẹ. Ọ ma do ta. Ah. Ọ ma ye ba ẹko. Sokpan, ọghe ne ọ rre ẹko, ọghe ne ọ gu ima rre emwa, ima dee. Wẹ ya dọmwẹ rre na? Mẹ a, wẹ. Wẹ ya dọmwẹ rre? Anytime ya gu ẹguan, ẹ gha fo kan, uwẹ kua gu ẹguan. Ẹ ke otọ ọkpa ma like, ne a van nọ yan mwa. E travel nọ ta rre. Vbene ima guan ka. Wẹ ne ọ ya ta rre yan mwa, ẹ wẹ ma he guan ka. Ẹmwẹ travel ni. I mwẹ obọ vbọ. I mwẹ obọ vbọ hiehie. Lare. Erhunmwu ne I na nẹ, ọ sẹ vbe egbe, Osanobua wẹ sẹ mẹ irẹn. Iwinna ne ọ rẹn ọ gua ọkọ. Iwinna ne ọ ya iwinna. Ọgọ ne ọ na wa sẹ owa na nian. Ẹ i ghi hian mwẹ wẹ baba, rhie igho na mẹ, rhie igho na mẹ. Ọmọ ne ọ mwẹ iwinna obọ, wa gbe okpukpẹ, wa rhulẹ gualọ na. De ẹfe na rhulẹ gualọ na. De ẹmwẹ emwi ne ọ wa na wa, oliyọ ghi gbe o, egbe aja ghi gbe o, ẹhẹn. Ẹ o, ikoki vbe imẹ sẹ. La wo, gie mu adam na ni. Do. Ẹhẹn. Sokpan, ọ miẹn na ma ne ẹgbẹ na, ẹre I te ye. Ọ vbe a rrie odọ ni ban, ene ya vbe fi werriẹ. Ne u ke ru contract nia, a ma kan wa, a kan rẹn, a ma viọ esili yọ. Esili rre obọ ọkpa, ẹ rre obọ ọkpa. Ekpọ Osanobua vbe wẹ ba ọna gele a rrie odọ ban na. Ẹhẹn. A vbe do gha gie. Ọ te ya mwẹ wẹ ne u rẹn. Okhuo na, ẹmwẹ travel na wẹ vbe ọ gba kun. Wẹ kan mwẹ. Ewẹ ne ọ ma nẹ ne ọ vbe ma ne ima. Ẹ i ye, ọ ma kan mwẹ o, ma wẹ ma gba ta, iyeke mwẹ tie ẹre. Uviẹn mwẹ ẹre ọ ma ghe. Ẹtiosa ne ọ ka kpa ọre kọ. Akhuẹ rhie rre, iyakhuẹ rhie rre. Ẹ i nọ. Ẹ o, ẹ o, obọ na rhie na, ẹ ra tata wẹ na ya khian sẹ. Ne ọ vbe wẹ irẹn mu ẹn khian, de ọ gha vbe ya mu ẹn fi ẹgbo vbene iran wẹ ivbi ẹre vbe ẹgbo, ọ gun mwẹ ra. Mẹ te wẹ vbe tama wẹ erha. Ọ vbe do tie gha dee, ọ gha dee. A i vbe do rhunmwuda na vbe do a bọbọbọ hẹ. La wo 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 na, obọ mwẹ gua mwẹ nọ. Sẹ ọvbokhan na. Te u ta eba wẹ erhunmwu na, erhunmwu na ọ sẹ nẹ. Erhunmwu ni rhie ọ suẹ khian. Na mwẹ la wo wo lahọ. Ọ ma, I wẹ ihọn nẹ. Ya vbiẹ yan, ẹ zẹdẹ yọ ne a gha wọn rhiọn owiẹ na, ma. Wẹ sẹ na. I want to say my gift. Ẹkun mẹ a dee nẹ, ma do a feel emwi so ma mẹ vbe ọtẹn mwẹ ne ọ rre ẹvbo ebo, wẹ ọ do mu ẹre, ọ wẹ ne ọ rre sin ọkpa lele kherhe. Ọ na do tama mẹ deghẹ I dey interested ne I ya rre. Mẹ wa tama, mẹ wa conclude nẹ, imẹ na wẹ ne I ka do, I vbe ka do nene emwi ne Ẹ de tari, ẹ i vbe kpọlọ, ẹ de vbe de tari, wa rrie ẹvbo ebo, wa hẹn ya ru. Wa ru ẹvbo ebo. Ẹ wa ya wa wu ko ma si mẹ na. Ẹ wẹ khama parents wẹ nẹ. I tama iran nẹ, but iran ma rhie wan ma. Iran ti rhie wan yọ wẹ, because iwẹ ti kpasẹ mwẹ rae. Do hẹn sẹ mwẹ rae na. Baby, wẹ sẹ odọ ni rae nẹ. Ọdọ ẹtin mẹ conclude o, imẹ conclude, I wẹ na vbe gba zẹ Fine. Wẹ mwẹ kene wẹ rrie, eni sẹ wẹ gu nẹ, iran ghi gie boyfriend iran rre. Iran ghi gie iran rre for no reason. Iran wa, iran tete zẹ ne iran fian gbe ne ọ mu iran rre area o. I don't even know. So my love, wẹ mwẹ kene wẹ rrie, just off your mind. Vbene imẹ ye, wẹ ma trust me a? Imẹ do kpa rrie ẹvbo ebo vbe akhuẹ, I do mianmian wẹ. Awa, awa. Ẹyẹn ni e ti sunu. My love, I ma miẹn, I ma ma miẹn, vbene I ke wa pay you na, ọ sẹ mwẹ yẹn mwẹ. Ẹko wa fuẹn mwẹ. Do kpa sẹ, ya ke suẹn. Vbe egbe lifestyle fun, ya ke suẹn. So my love, wa lo ni yo wẹ rre. Come. Wa rrie. Wẹ vbe mianmian wẹ, imẹ na sẹ ẹvbo ebo ni. Ẹdẹ wa a do a miẹn ikuagiẹghẹ na ru vbe edian, ikuagiẹghẹ ni khin na. Mẹ do kpe wẹ do a mu igho rre, mẹ vbe do de GK ne uwẹ, ubọ mwẹ ye obọ mwẹ rre. Ọnii emwi a? Ẹdẹ wa tọ rhie ọkpa, ọ ma sa fian gu emwi na, vbene ẹko bẹghe wẹ na, ọ ko asọn yẹn mwẹ. My love, irẹn ti zin egbe, I do gua bọ wa, wa kpasẹ mwẹ rae. Okpia vbe do miẹn wẹ, ọ do mu mwẹ miẹn mwẹ okhuo. Ọnọ ọghọ, feel ya, my love. Okhian sẹ mwẹ. Oye. Sa wẹ sẹ, my brother. Ẹhẹn. U ye tama erha vbe iye ruẹ kpa travel vbe ima? Te tama iran. Emwi na te khama iran, vbọ sunu? Sokpan erha mwẹ ma kue. Erha mwẹ ma rre kue kaka. Vbene ọ ma kue na, wẹ i khian ẹre? I te tama iye mwẹ na wa rinmwian iye mwẹ kakabọ. So, ọ wẹ iran vbe gu erha mwẹ guan. Irẹn wẹ ọ kue. Gọe, de iran ma kue, rherhe khama mwẹ. Wa rherhe khama mwẹ, ne irẹn vbene iran khama ọtẹn mwẹ hẹ. Iya, wẹ na vbe tọ na ẹ. Ẹ, gbe vbe iyuẹ kue, erha ma kue. Ọ do je vbene emwi ne imẹ khian ta sef. Imẹ rẹn wẹ iye mwẹ a tama erha mwẹ, ọ rinmwian erha mwẹ a kue ne a khian. Wẹ wa zẹ egbe, ẹ ne u vbe ya tama ọtuẹn, na rherhe ne imẹ ye ebe. Wẹ mẹ ẹvbo ebo ni ya ye. Kọ. Etiosa. Kọ baba. Kọ vbe mẹ. Kọ baba. Ọbokhian. Osanobua wẹ sẹ. Iye kọ. Amen. Iye wa vbe fi wẹ do wẹ wa sha. Ẹdẹ Osanobua nọ. Ogie ma miẹn Osanobua. Isẹ. Oko vbe kọ iye na. Aba, a kha ghẹ ma. Kpọnmwẹ Osanobua, bẹghe eko ni. Igho na miẹn vbe eko baba, eko a dẹgbe lu ẹre yi, a i miẹn koko. Na rre ma vbe market a. A rhie eko lọghọ, na rhie emwi iko dọra kha. Eko motibọ. Ọ wẹ Ibadan ya yi. Eo. Baba. Iye. Wa wẹ sẹ. Wa wẹ sẹ. Rhunmwuda avbe igho ne uwa gha send gu mwẹ, ọ help mwẹ kakabọ. De igho ne uwa gha rre gu mwẹ ne imẹ ya sustain egbe mwẹ. Na wa kha na. Te a rẹn kọ igba ni, my sister. Anything. Wa wẹ sẹ, sa deba. Kpaegbe vbe iguẹ. Kpaegbe wẹ, kpaegbe ghẹ Osa wẹ sẹ. Ude ne erha bu ruẹ re, u keghi danmwehọ ẹre. Ma si ẹmwẹ yọ wọn. Ye, mẹ te Osa wa mu si, irẹn siẹn. Eko gele yo. Ma sha dẹ khian gbe, iye ọmọ viẹ ẹvbo. Iran vbe miẹn egbe nẹ. Ka wọ miss uwa sha. Mo miss uwẹ sẹ. Ọtẹn mwẹ ne ọtẹn mwẹ. Akoyo. Emwi ne I miẹn vbọ na, vbene u rre na, erhunmwu do tota vbe ọkpa kha. Ọnii ọ dẹ odẹ vbe ọ hiehie. Ọtuẹn ọ ke sẹ iwinna obọ ẹre nẹ. Ẹdẹ a gbe owẹ vbe ọ rre iwinna, lele a rre. U ya gu ẹwẹn na vba. De emwi ọ vbe rrọọ ne uwẹ ghi zẹ ẹvbo a, u ni khọ wẹ mu, ọ i te sẹ ẹghẹ, a lele ẹre sẹ iwinna nẹ. Sokpan ọkpa nọ, yẹ ọtuẹn. I ma ka miẹn uwa miẹn ọyan gha miẹn oleghe ma dẹdẹdẹ. Wa gu mwẹ họn, wa ya ye egbe ma vbe odaro. Ne ọ da wọn la wa ma. Baba. Wa gu wa kọtọ. Erha wẹ ne uwa kpa, wa rẹ ne uwa vbiẹ fan vbe ẹdẹ a gbe. Wẹ sẹ baba, irẹn mwẹ ne u khare. Baba, ọ ghe to ne u gua kan nẹ. I gha mu ọse ne ọ mwẹ salon vbe Eko. Izẹdẹ a ye store ọghẹe, wa vbe ya tota ke Eko vbe kevbe ne I ya deba ẹvbo etu. I vbe gue style nọ bun. Ọ ma khẹrẹ. Osa wẹ sẹ. Uwẹ okhuo a, kpẹ dede dia kẹ vbe, ọ ya ni yẹn vba da. Ẹ o, kẹrẹ, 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 kẹrẹ nọ ban, ọ vbe do ka bọ gue kaka. Ọ ma na. Ah, ọ wa clear. Wa khian kpe Philadelphia kẹ vbe. Wa ma rẹ, wa rẹ. Wa khian, wa khian oko ni. Wa khian oko ya lele ne evbare. Osa, wa, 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 yọnlẹ. Ẹ, wa, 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 Eru wa, wa, iya, wa, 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 ya rhiẹnrhiẹn o, ya rhiẹnrhiẹn. Kpaegbe. Lele. Ma hia kpaegbe. Ma vbe baba zi o. Ma hia kpaegbe. Zi o. Igbo kpaegbe. Oye. Vbene gie ọma vbe ẹwẹ rre. Ọ ma gualọ ọre, ma hia vbe rhie ra moto vbe ẹdẹ ọkpa. Kọye. Ẹmwẹ biẹ ọvbo ne iran ma. Mọ gie na tie ruẹ vbe ekpa iyẹn esi ne ovbi mwẹ gu mwẹ na. Ẹ na wẹ vbe tie ruẹ ne imẹ vbe họn vbe unu wẹ. Ọ ye. Ọ ye ẹse ye, ẹmwata gele nọ. Ọtẹn mwẹ ne ọ rre isi, ọ wẹ iran mu mwẹ rrie ẹvbo. Ọ na vbe ta ẹsẹ vberriọ wẹẹ, ne I di mwẹ ọse, ne I kakabọ vbe rẹn sẹ owa, ne ọ vbe lele mwẹ gha dee. Ọ sẹ ne I na tama ọse mwẹ ighẹ I ma dee, ne ima vbe ọre gba khian. Ọ sẹ ruẹ, ẹse ruẹ ghi guẹ, ọ ghi dẹ vbe oke. Isẹ ye. Nene ọtuẹn ne ọ rre odọ nẹ na, uwa ya tiẹn hẹ? Ovbi erha vbe iye ma khin. Erha ọkpa vbe iye ọkpa ọ gie ima. Ovbi erha vbe iye wa khin? Ẹ, ima khin. Fẹmẹ arọ ne kherhe, la wo wo ne uwẹ wẹ, vbene uwa ya ru ẹwinna mwa na, vbene uwa ya ọse, uwa ya sikẹ egbe. Osanobua na gele do wẹ ban nẹ, ọna na do gele do khuo fi ọvbe na, ọmwa na. Wa gie emwi rhọkpa si ẹzọ ye ẹkpo uwa. Ẹhẹn. Ọse ne uwa khin ni, wa ya khian ovbi erha vbe iye, uwa sẹ odọ. Osanobua ne ọ lahọ ne okpia ne okhuo, avbe emwa dan ni rrọọ ne iran la owa wẹ kpo. Rhunmwuda a khian kpale iyan fi iyan ya khe, ẹ i yẹn na na vba, ẹ i ghi na vbe emwa ga nẹ. Ọ sẹ mwẹ obọ, ma sẹ mwẹ obọ, ẹ i ghi gbinna yi. Wẹ vbe ta na, ẹ i ne uwa sẹ odọ ni, wẹ ya mu iyeke dagbe, la wo wo. Wa gbe yi. Ye wẹ zẹdẹ ma fian ma. Emwi ọkpa ne imẹ ru ne uwẹ wa ru, uwa na erhunmwu ne ima. Ẹdẹdẹgbe. Vbe a ghi rre ma ba mwẹ? Wa na erhunmwu ne ima, ọnii ọkpa mẹ wa gualọ vbe obọ wẹ. Imẹ ke ra, ma wa na. Ẹdẹ ma fian ma ye. Ẹ o, iyare iyare wa yo rre. Isẹ ye. Emwi rhọkpa vbe sunu da wa. Isẹ. Ekhọe ne uwa wẹ wa ya khian na, rhunmwuda uwa kpa ma nọ, ẹ rhunmwuda ima ne emwi biẹ emọ, ọ wa vbe rhunmwuda ẹre khian. Wa vbe a rre evba ni ba na, wa vbe a rre izẹ nọfua, wa vbe fian ni ta gi ima vbe dia. Ẹhẹn. Wẹ sẹ khian na le erhunmwu, ya le erhunmwu mwẹ. Ma ye. Osanobua sẹ uwa yo sẹ uwa rre. Iye, wẹ sẹ. Ẹhẹn. Kọye. Iran ni zẹ ebo wẹ, God will meet your heart desire. Amen. I vbe zẹ ebo evba mwẹ. Isẹ ye, wẹ sẹ. Iyare, iyare. Ma do mwẹ mọ tie wẹ. Do water na ta ye otọ, a tie ọta ni. Iro ọghe esi ne uwu yan rre, na uwu yan rre ọvbokhan. Tama nẹ na wẹ a biẹ yan, na wẹ imọkọ vbọ. Uzẹ emwi na wẹ a biẹ yan. Iyuẹ vbe tie mwẹ, ne ọ do gua kan. Eni mẹ tobọ mwẹ ya gualọ otọ ẹvbo, I vbe ruẹ nẹ. Vbe baba na, I kue yọ. Baba, wẹ sẹ. Wẹ sẹ, baba, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Wẹ sẹ o. Emọ na miẹn na. Zẹ vbene I ta ẹre ban, emwi ne I ho ne I gualọ otọ ẹre, gualọ otọ ẹre nẹ. Ọ sẹ ruẹ, vbene I vbe gualọ otọ ẹre sẹ, a ma miẹn ne ọ tama mwẹ wa miẹn emwi ne ọ tọ dẹ. Sokpan Osanobua nẹ, ẹghẹ a rhie la wa wẹ kpo. Sẹ. Arrangement ne ọ rrọọ, ne ọ khẹke, ku wẹ ke tian ne ọ ruẹ, a ya mwamwa ni. Okay, Papa. Erhunmwu ne ọ vbe khẹke, mẹ vbe iyuẹ a vbe a rhie nọ. Isẹ, Papa. Sokpan ọkpa nọ, ne a ya ye ruẹ nọ na. Ne I ya biẹ, ma miẹn ọnii emwi dan dẹ, u ma vbe sẹ mwẹ owẹ ladian dẹ. Sokpan Osa ne ẹ gu lele Setan lodẹ. Ẹne u do kpa yan uwa rre nẹ wẹẹ, eni a ghi nọ, eni wa mwẹ wẹ, eni wa mwẹ wẹ, ẹ i wẹ do ya gbe owẹ, wẹ ne u yan ya do wẹ. I ma ye obọ odẹ o, sokpan okhuo khẹ ẹse ma, ne ọ ma gu okhan ya khian vba, ne I bun rre gha, a wẹ iran rre ẹvbo. Ne I bun rrọọ ne a mu werriegbe rre, ne ọ rre odẹ gha khian, ọ i mianmian, igho i gbe. Sokpan Osa ne ẹ gu ẹmwẹ gha ẹvbo. Isẹ. Kẹ, wa gho wẹ rrie otọ yi, wa gho otọ rrie owẹ yi. Ẹdẹ ọvbọ ọmọ na biẹ vbe ukhunmwu, ọ rẹn vbene uwẹ ra vbe yeye. Kevbe ne u na kpa ruẹn vbene ọ ye. Vbene obọ ọvbokhan sẹ ọ ya gbe dọn. Kherhe kherhe, hẹnẹ hẹnẹ. A gu agbọn na foroforo, ẹ ya ru emwi ne ọ ma khẹke vbe odẹ. Eni wẹ tama ruẹ nẹ. Ru emwa na kẹ wẹ. Use your head. Iran ni zẹ do wẹ common sense ọ ma common. Mẹ vbe tama wẹ na. A khian. Ne ọ khẹke, ne ọ dekẹ, mẹ vbe yo aro, suẹn awẹ nọ. Mọ sẹ wẹ. Ẹhẹn, baba, wẹ sẹ, wẹ rẹn mẹ, I rre ẹvbo mwẹ, I ma khian okhian ne ọ ma gba dẹ, a ma wẹ emwi wa rre esi, ẹo baba, a i miẹn mwẹ vberriọ. Ohan ọnọna ya vbo, ọmọ, ọ yọ nọ. Okay, baba. Ma khian. Wẹ sẹ, baba. Hey, sa wẹ sẹ o. Wẹ mudia ne imẹ gu wẹ guan. A wẹ ne I ya nẹ, ebe ya, a wẹ ebe ya nẹ, uwẹ ma ọmọ waste. Ee, Osanobua. Osanobua. Ọ ma gu mwẹ wẹ ebo ne ọ wa rre ne ọ ma i fo na yi. Baby, mudia, wẹ calm down ne imẹ gu wẹ guan. Ẹn? Unu iran khian la ọ, imẹ rinmwian uwẹ na. A wẹ ne I ya nẹ. Ẹn? Uwa kpa, uwa kpa, vbe uwa wa sẹ emwi hia. Wẹ ghẹ wa sẹ vbe ebobo na, uwa de kun black boy. E black boy wa mu uwa ọkhan mi ye, iran sẹ na du mwẹ ẹbo yọ, wẹ ghi yi mẹ rre, wẹ ghi exist yeye. Ghe baby, ọ wa ọghọ ni nọ, miẹn wa miẹn black boy ya wa. Erriọ ta, erriọ wa ta, wa rre wa baby, inde dizẹ ne uwa fian na, a wa fian ẹzẹ gberra nẹ o, a ghi emwi na ghi ru, emwi na ta ya, emwi na, emwi na ve ya, a wa mianmian ya. Baby, mẹ viọ wẹ ma trust me a, I ye vberriọ. Eh? Lahọ, ne imẹ wẹ na wa ye na rre edian wẹ like ẹre ra? Ya wa rre store, I miẹn otọ ru, nothing, nothing. Epinọti na ma wa ya live a. Unu iran khian, e future rre odọ ni. Mẹ a vbe je odọ ni ba na, e family mwẹ nọ na, wẹ a vbe family mwẹ, rhunmwuda uwa mẹ na khian na. Wọn baby lahọ, lahọ, a vbe family mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ, erha mwẹ, iran kue ni, wẹ ọkpa i kue na. Sẹ wẹ ọkpa i wa kẹ ne iran kue ni. Wa hiẹn wẹ store wẹ. Tẹmwẹ ne kherhe a take over ni, ọ gua wẹ to, so you no need store ni. Ọse, ọse, ọse. Irẹn mwẹ ne ọ kha. Okhuo ne ọ sunu na na, ya send igho kherhe ya account ni. Wẹ ya ni ya de. Wẹ emwi na ya mu mwẹ, a gha na wa te ni igho must ku yọ. Eh? Sokpan ọkpa nọ, a khian ta die, emianmian mwẹ, a mu emwi mwẹ for no reason, wẹ emwi hot temper, jealous, a vbe gu vbe phone, a vbe settle. Ẹ mu ẹwaẹn fua, ẹ mianmian uwa. Wẹ kere kete ma ghọghọ, Osanobua, ẹvbo ebo ne ọ na, ọ fu wẹ egbe. Ọ ma wẹ sẹ do, u gha miẹn ebo gbe miẹn ọkọ, okhian na gbe, okhian na gbe. Iyare iyare, ọ wa ya do ya wa. Ma tama pastor wẹ vbe khin. Ọ, wẹ da mwẹ. Vbene wa ye na ke wa la wa ni ya rrie ọkpa, ọsẹ wa rrie sọn ọkpa, hiọn, hiọn, hiọn. Orobosa, Orobeyo. Ye, Baba, eni mu mwẹ fo na, ma kpa ye Nigeria na rre. Esther ne ọ viọ ima, ọ wẹ ne I ya accept mwẹ. Ẹmwata nọ. E madam wa nene ọ si ọtiọnse ọse wẹ ne ọ ya viọ uwa khuẹ. Ọ call mwẹ nodẹ. Erriọ vbe kha wẹ, ẹre wa kpa. Ete aro ni na wẹ ẹdẹ ne ọ khin, ọ wẹ ba ẹre na wẹ ọma, erriọ wa wẹ, wa bu ẹdẹ. Emwi ne ọ khin na khin wẹ, zẹ vbene I ka gu ẹre guan dẹdẹ. Soko, kherhe kherhe ọ gha ghe otọ rrie owẹ yi. Si ẹvbo ọ ghi rrie na, ẹ uyinmwẹ na yin emwa, ẹ a yin evba o. Họn? Iran baba, uwẹ si baba. Wẹ, u na dee. Ye. U dee ne erha ibu ruẹ, ẹre ọ gberra ẹre, ẹghe owa, ẹghe oye, isi ghi nọ na. Erha rre evba, iyuẹ rre evba, ovbi iyuẹ rhọkpa rre evba, irẹn Osanobua. Iran ye ruẹ ẹse, mẹ ma vbe si otọ igie uwa deghẹ uwa. I ma vbe rre ne a na wẹ I do tie uwa vbe iko wẹ, erha iwọ na vbe evba ni ru uwa do bo yẹn. I ma vbe si uwa ye ke police station dẹ. So, ya lo ẹwaẹn mwẹ vbene uwa khare. A wẹ ọmọ ne erha ni ye rre eke ne ọ ye, ẹwaẹn ọ lo ya ru emwi. Irẹn mwẹ ne uwa ta, baba, wa wẹ ẹse. Baba, la wo wo, ẹhẹn, ya wa ka obọ rinmwian wẹ. Da, vbene imẹ a kpa na, ọ wa ka obọ di mẹ o. Kemwikemwi ne I ye ru wẹ re, wẹ wẹ ima ni khuo, ẹhẹn, ne a tae fo. Kemwikemwi ne ọ rhirhi ru wẹ re, la wo wo ne a ye obọ wu ekhọe. Ẹ vbe ta ru bẹghe emwi rhọkpa, ne ọ baba lahọ. Wẹ vbe khẹ ọkpa ba nọ. A vbe mu evba dẹ. Ama, wẹ ma viọ ma. Eba mẹ yu ẹ ma egbe. Love mẹ na ma egbe, ma vbe ma egbe ma. Kọtọ yẹn. Ama, ozi okhuo ba nẹ. Koyo. Madam, baby of the house. Ma ghe mwẹ wẹ da mwẹ. Ẹghẹ da wẹ gbe. Irẹn wẹ madam ọ khin, wẹ uwu kpa madam owa na. Imẹ mu wẹ, a ma tama wẹ. I mu a wẹ gbe. I gha, imẹ hẹn rhe diguẹ emwi wẹ, ne u la wo wo, wẹ i ye owẹ mwẹ, aro mwẹ, obọ mwẹ, emwi ya, wẹ i ye vbe owa na. E baba ghi ye, a ghi uyi ne iran. Ẹ kha wẹ rhunmwuda wẹ kpa nẹ, wa ghẹ gha rrie store, wa i wa kpa egbe vbe uwe, uwa khuọ wẹ fiun, ukpa. A gu iye wẹ ni vbe uwa, a le rae o, a wẹ anything, ẹ vbe a khian, u khian sọn, rere a la owa. Mẹ ka rhirhi la owa. Ka vbe gu iye wẹ emwi yan, iye a i gu ẹ wẹ emwi. Ma. Uwẹ sẹ na vbe kun mwẹ guẹ guan. Ma da na miẹn wa fi a guẹ guan na vbe miẹn. Ọmọ, do wa họn. Ihọn. Ẹhẹn. Ma. Ya miss you. Ya miss you. Tọ, ne ukpogiẹ eva ne ọ rrọọ, Ẹtiosa. E store ni, I ma wẹ igho ne u khuẹn vbọ, ne u gha save ẹre mwẹ. Wẹ iwinna igho ke igho ne u rhirhi miẹn, wa i pay store, u ya support owa. A rhie igho ne iran, ne iran vbe ya dẹlẹ emwi ye owa, wẹ ọkpa wa rhie igho ya. Ẹhẹn, baba, I ye mwẹ igho kherhe vbe account, about 30,000 naira. Ya transfer ẹre nuẹn, ne ya ye vbe evba nẹ. Ne u la o, wa rhie ne eso ni ye vbọ, ne ọ ya dẹlẹ emwi ye owa, ne ọ kẹ u vbe ya dẹgbe yi. A i ke mẹ wẹ. Ọ ta sẹ mẹ. Mẹ ghẹ te vbe kha wa vbe close account. Ọ ma, deghẹ u khare. Ọ wa ghi gbe la ọdọ, ọ gha miẹn mwẹ. Isẹ. Ogho ne u rhie na, do wa gbe obọ miẹn ọkọ. Isẹ. Osanobua ne ọ la ọghọghọ. Eya vbe yo, a vbe dobọ owa, vbe imọto vbe ya rrie ẹvbo na. A vbe miẹn iyinma ne ọ ma vbe na vbe ẹvbo na. Isẹ. Ọ ma, ọna ẹrhu ne ima hia na nọ mwẹ. Isẹ. Erha mwẹ guẹ rrọọ. Isẹ. Ọ ma, ọ ghi ẹre na ni te ne uwa kpa, ọ ghi a wẹ ghe na, talẹ mwẹ rrọọ. Oya. Ọ ma. Wẹ na wa vbiẹ vbiẹ bọndọ ẹre na. Ẹ wẹ yi a. Wa yan vbe rhie kpa. Wẹ bu orhuan wa ya gba ya ta, ẹvbo do ne a viẹ vbe owa, do wu ẹmwẹ owa. Ha. Ẹ yo khian ọghe mwẹ. Tiri tiri ne ọ ga. Ukọn. Akọn. Wẹ mẹ dẹ sun wẹ na wọn. U mu yo wa. Ẹ bọ yo yi khẹ. Iran ku ima, ẹ wa rhie akọn. Wa yo wa ni. Yo. Yo. Ẹ mi wọ kua. Yo. O. Sokpan ọkpa na okhuo ni wẹ mu. Ọ ma travel out. Na mẹ ta guan. Okhuo ne uwẹ wẹ mu, iran travel out. Ẹ mi ghọghọ ni khin na. At least ọ ghi na ghọghọ yọ na. Ya ghọghọ yi, okhuo ni wẹ okhuo ni a rrie. Iran travel ọkpa sẹ mwẹ, iran igho ni a ghọghọ. Iya, a te ba ma rrie ga yo wa yo wa. Vbene iran vbe kpa nian. Ah, atọ atọ, ọ fi egun ro. Abi, ẹgọn ne ọ ya winna vbe odọ du wẹ ẹbọ na. A ma gbe vbe ebe wẹ ko emwi miẹn. A ma gbe vbe katọn na. Guan ni ya, wa guan na wọ zuo. A te ma guan tẹtẹ, tẹtẹ, ọ fọmọ tọ ya ye guan ya winna vbe odọ. Eh? The woman is always stylist. Ọ si ọ nọ rọdọ ni, ọ tie wẹ nọ, ni kena, ni kena, na wẹ na vbe stọ yẹn vbe odọ, wa tẹ mwẹ, tẹ mwẹ rubbish. A dia bọ Nigeria. Ọ dia bọ. They talk, they dia bọ, a dia bọ Nigeria. Nigeria vbe nẹ, ọ gha sọ vbe kpa nọ. Uwẹ na gele wa ya, iwe na gele dọ nọ winna. Ya lo vbiẹ. E kia wo do nọ, dọ ni ọ du wẹ, ya kpẹ, wa miẹn vbe fi yọ kere. Ah. Ayọn vbe gbo ni. Wa wa miẹn ọka. Ẹ gọ ye mọ na. Wa wa miẹn ọka ni wa wo kẹrẹ, wa wo nọ, ni ogun ni sati. Ma ya lo vbiẹ. Ru yọ vbe ba mo. Come on, get out. Mẹ wẹ ka. Ta, get out. Wọn yọ wẹ do wọn. Nǹkan mọ ni a yọ wẹ. Mo ba wọ. I will miss your mother, you know. Te ni ran degbe. Okhuo dọnẹ sẹ wẹ mẹ ne ma yan na. Anyway, yeah. A wa gu ẹguan, a wa rhie mu. Mọ wẹ kpare obọ a. A wa ke ọ khian kpa na. Wa ta ya mẹ suma. A do vbe mi na mi vbe ẹvbo ya. Onikan wa ti wẹ. La, bọyan vbe odọ, erha wa gba ta. A wa vbe orhuan gba si yori, wẹ gbe orhuan. Ha. Do wọn ya rrie la owa. Osi, I wẹ ya rrie la owa do ma wọn. Wẹ gha. Am gbọna nẹ. Egbe ba mu wẹ mudia. Vbo ye? Ọ ye wẹ rre iduna, mẹ rre iduna dẹ. I hope no problem again. No, there's no problem. Emọ ni mu wẹ mudia gbe. Eni mwẹ Orobosa. So I don't know what's your name? Helen. Ah, such a beautiful name for a beautiful lady like you. Koyo. You are so beautiful. Emọ ni mu wẹ mudia gbe. So I don't know if I can have your number so we can communicate. Why you not ya o? Why can you understand me, eh? A pretty girl like you, we no must say na. You must, you na giving me some more call. Okpia we yan mi we no go woman understand yan mi we no baba. Eh? Ọmọ rẹ phone wẹ rọ fún mi tẹ́lẹ̀. Ọmọ kẹ. Okay. Hello. What's it? Okay. Yeah, I'll call you. Orobosa, Orobeyo. Orobosa, Orobun na mu rre. Orobosa, ọ vbe rre obọ yo. Avbe na khin na, ah. Orobun na mu rre. Hello. Hello, Kamala. Anọ. Ovbi mwẹ o. Kọyọ, wa ye na. U sẹ vbe obọ na vbe mwẹ? Igho ghe o. U da sinu ọba, u da sinu ọba. Osanobua wẹ sẹ. Kọyọ, ne uwa gba kpa vbo? Wa sẹ owa nẹ. U da sinu wẹ sẹ o. Kọyọ, I ya ye emwi rhọkpa ma sunu vbe odẹ. Wa wa rre owa nian. Ọyọ nọ vbe mwẹ, ọyọ nọ vbe mwẹ. Kọyọ, Osa wẹ sẹ. Ọ rhie stop ma, ọ rhie stop nẹ. Mẹ vbe yu ọkpa rre owa. Iya Tiosa, Iya Tiosa. Nana. Gha dee, gha dee, gha dee. Wọ́n bí akọ̀lì. Ima. Ah. Iya Tiosa. Hello. Hello. Ima tó gùn mí gbọ́nà. Kékeré. Wá sí ná. Osanobua wẹ sẹ o. Vbe a wẹ ne Osanobua ne ọ ma ru na. Wa rre ẹvbo wẹ wa gu mwẹ guan na. Ẹvbo wẹ gu mwẹ guan na. Ẹ ma dan ne ọ wa khian wo. Osa wẹ sẹ, Osa wẹ sẹ o. Ovbi mwẹ vbe rre ẹvbo ebo. Wo si ẹre na mwẹ. Ẹhẹn. Emwi mwẹ o. Emwi mwẹ o. Emwi mwẹ o. Awi ju aro dẹrẹ, ẹ kpagbe. Wa ma mi, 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 mi. Kọ, wẹ ma da wẹ do. Ọfiẹn, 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 ọfiẹn. Gele ya wa khian hẹndẹ hẹndẹ vbe eni Jesu. Eze, eze, I ma dẹrẹ ẹvbo ebo. Arowa o. U gualọ ma. Ọ ye emwi face na? Mẹ. Irẹn face na. Ẹ ha ma, but ma yi wẹ o. Ẹ wẹ Etiosa. Ma Etiosa. Iran wẹ na vbe Eko. Vbe Eko. Orobosa. Ah, wa vbe do? Ẹ just stay yi nia. Seriously? Yeah. Wow. Iya, kọ. Na wẹ irẹn face na. Na wẹ irẹn face na. Kọ. Koyọ. Be wẹ vbe do? I vbe do stay. Mini wẹ ghi de Eko nia? Ẹ o, wa rrie do do base. Eh. Eya. Koyọ. Wa vbe do ma? Ọ mwẹ ebo ọkpa, a tie Victor. I mu iwinna nẹ, ọ na wẹ idunmwu na yẹn ye. So, mẹ na te gualọ ẹse emwa na. Oh. Ọmwa na tie Victor rre owa na, I ma vbe miẹn ọmwa na tie Victor vbe street ma na dẹ. Abi te ọ ma gie owa ma wẹ ẹse. Ọ te gie wẹ idunmwu na yẹn ẹse ye. Anyway, uwẹ ọmwa na? Owẹ erha mwẹ na hin o. Owẹ erha uwẹ? Yes. Ah, ah. Ọ surprise wẹ? I'm just shocked. Yeah. Erha vbe yu ẹvbo? Iran ladian, iran rre owa. Iran ladian? So, a gha miẹn egbe nia, ọna ni ma ghi na gbọn vbe phone, a wa miẹn egbe vbe ẹghẹ ya, a gha miẹn egbe ẹghẹ ya, a rẹn egbe ẹse. Okay, but ọ ni vbọ. Ọmọ, ọna na do agbọn vbe phone, a miẹn egbe vbe a guan na. Ma vbe unu kha, wa la rọ. Koyọ. Problem i rrọọ. Ọmọ ni ya gbe the Victor, maybe the next street ni ghẹ dọ rre evba ni. Okay, wa check, because odọ ni vbe busy, boy si gbogbo odọ. Ọmọ na. Kọ. Koyọ. Ma wa. Ẹtin gbe. Ma bye bye. Orobosa, orobu na mure. Orobosa, ọ vbe rre obọ ye. Hello? Baby. Boy, yeah. Ẹ o, I te a call wẹ, sẹ ne wẹ ma yo, wẹ, okay, u gha vbiẹ. Okay. Okay, okay, okay. Wa send igho vbe na. Ah, sa wẹ si. Igho wẹ mẹ te wa expire. Ọ sẹ na te a call wẹ sẹ WhatsApp, ọ ma yo. Ya ni te wẹ direct call. Unu wẹ ya send igho rre, de hẹn ya the landlord. Yes. I hope you dey okay, sha. Go here and ring now, okay, no problem, eh? Okay, I love you. I love you too. Mwah. Okay. Okay now. Ciao. Bye bye. Love you. Ike na o, ọ ye love you gbe wọn. Oh, sorry. Ah, wọ́n yà sẹ́tù ìlànà tèmi wá láti. Yes, sir. Bọyẹ. Bọyẹ. Mẹ wa rre vbe na. Igba do, let me do tourist. You should be a surprise. Ọbọ hẹn kọ. Koyo. You just have it here. Ọbọ sa, kore ba ni. Koyo. Aye o. Koyo awo. Wẹ si. Ah, igba te gba na, ya bi ti mo do ko so. Ma do ko bi mi. Wẹ si. Ah, ah, ẹ ti dukpọn gbe. Ẹgui, ọ ye emwi mu khian te ẹre gbe because de emwi ne ima mu yere ne ima koko si ne I na dukpọn gbe. Come on, Tiosa. Wọ́n wọ́n nìyẹn. Wọ ma mata. Di ma na si, ma na si. Wọ́n ni di mi gbe mi ni like you na de ko. Ẹ tie ko ye wẹ, na ma bi to khian de gbe. So for that reason, he accept gift na wẹ bi la. Orhiọn mwẹ khama mwẹ, sẹ vberriọ wẹ wa ku yọ. So ẹ ti force wẹ ne u ku yọ mwẹ banbanna. So I de ni gue, I miẹn emwi ne ọ nọ ye mwẹ na dee, ẹ ti vbe do rhie etẹn na nẹkẹ na dee. Eh? Ẹ o, ọ gha mu mwẹ, why? Because maybe wẹ ima na ku yọ wẹ ba na, ọ do ha wẹ igho ya ne ọ vbe lo mẹ ni do viọ ne ọ vbe. Come on, since I say, ẹ gha te ni, ọ te ni. Wow. Ma do ka ni wẹ sẹ. Mo kọ wẹ, wẹ sẹ na miẹn mwẹ. Vbe yan size mẹ? Iya, wẹ sẹ na size mẹ. Vbe sẹ kene na dọ. Imi wa khian khian, ina wa miẹn emwi iran shade, and iran wa size mẹ. Ọ ya mwẹ ya dọ. Wẹ sẹ. Doctor na, do ma ka vbe keep diary. Okay, no. Doctor, come. me. Ah, Emmy. Wẹ ye? U te ẹghẹ otọ wẹ te ya dee. Iya, wa khama mwẹ na, vbe te uwẹ dee, wa call me, make I prepare me so early. Ah, ah, really? Yes, na. Oh, okay, then maybe already, maybe you know what. Ọrọ bẹ mẹ people na. Okay, you know. Ah, really? Wẹ sẹ. Ọrọbosa, ọrọbẹ yo. Ọrọbosa, ọrọbun na mu rre. Dosa. Ẹkpẹn. Alpha. Ẹ wa vbe rrọọ Osa wẹ sẹ. Ọmọ ne ọ wa ya mwẹ wa ya rre. Wa fa na nian. I do miẹn wẹ, asọdọ bẹlẹ ọsẹ ne ọ wa vbe aro wa. I have no problem. Iyẹn ne ọ ma sobọ. Osa, emwi ne I da mwẹ ya rre ba. Ọ ye wẹ, idunmwu na kakabọ wa like idunmwu na. Very quiet and calm. So, erriọ amwẹ na nọ. I yo ni do otọ vbe idunmwu na. So, la dobọ iran na do otọ, iran na ya mwẹ wahala. Wa do otọ. Erriọ amwẹ na wa fu egbe rre. Wẹ a vbiẹ vbe asọn khọ ma khuero. Ọkhọ evi na ji ma winna iran winna ne ọ mu iran. Ọ wa hi. Yeah. Problem ẹdẹ gbe ma. Yeah. Ya do otọ. A de ne otọ na. Mẹ ne ọ wẹ ọta wẹ ne mẹ ra de ne otọ na. A do otọ wẹ. Ya. Iwẹ a do otọ, wa nọ wẹ dọn nọ do otọ. Oh. Akpodọ hu mẹ kena gia sẹ. Wẹ ne ọ vbe family ra decide wẹ. Wẹ a do otọ. Tu wẹ do vbe miẹn na. Si wan nọ gia ra. Ebe na kọn gbe ba. Iwẹ a do otọ nọ, wẹ ni si wan nọ gia ra. Ọmọ gbọgbọ ba wo tẹrẹ ne ma dia. Ama kena yi. Ọ pẹsa de gia. Do wẹ do otọ. Ẹ wẹ do otọ. Ugbẹn ọmọ do otọ da mẹ gba wẹ. Ẹ ma wọ gba rọ. Ọmọ, n wo ọmọ di ọkhin, ọmọ di ọmọ rere gbe otọ, ẹ wo khin. Ọmọ, e girlfriend mwẹ, I ma dee, ya do otọ ho. I ma dee ya do otọ. Ẹ ba wẹ guan. Ha, uwẹ na ka ya la mọ kpẹ ọta sin. Ẹ ba wẹ guan na. I ma dee, wa rere mẹ kẹ o. Osanobua nọ ya. Ẹmwẹ Osanobua ẹ tin wa. Hii, ẹkpẹ rọ rinmwian. I ma dee wa la ẹvbo mẹ dẹ gburugburun khin. Ọ wa rhie otọ. Uwu kọn. Ekundu nọ. Ya. Ọna rinmwian. Ẹmwẹ ne ẹkpẹrẹ rinmwian. Ẹ rhie arre ye otọ a. Etozo nọ. Okay, ọ tozo, ọ ma tozo. Ọ ma rinmwian, emwa sirọ ẹvbo ni, keghe ya dee, ọ ma rhie otọ mẹ tọ gbulu. I ma dee ne uwa kpa mẹ sinu ẹghẹ nọ. Ọmọ wẹ, e Grace. Ọ ghi danmwẹ dọghe olughan. Ẹkpẹ ni. Ẹ wẹ yan ni le ẹvbo ebo nọ rre te ẹvbo fẹfẹ, ẹ ya gba ashawo. Awinna vbe odọ, uwa gọn na vbe ọzuọ, wẹ deba nọ, ta wẹ ni le ẹvbo te iran gba ashawo. Ọ mwẹ mi nọ, ọ mwẹ mi nọ, ọ winna. Ya, ya zuọ vbe odọ. All those estate agents. Okay. Ọse mwẹ iran khin, I ka vbe mu iran lele iran. So, iran mwẹ otọ. Genuine land, a vbe wẹ ma gbolo. Ọ yan ma gbolo. Tọ wa. Iran wa khin otọ nọ. A ma dee one plot, 100 by 100. Ne uwẹ rhie a gualọ, ọ na otọ nọ ke emwa sẹ ka wa chan. Ehia rre wa. Iran gha khian otọ ni ne uwẹ, ọkhọn ikpia igho ma i la obọ. Emwa ni mu ugbo igue sẹ odẹ rẹn a do otọ. Wọn gbogbo ẹmwẹ bọdẹ do do abo wa na. Ọkhọn oki na winna, ọ vbe ke ikpia nọ dee, ọ rre evba. Ọ yọ ya bu wẹ a di. Ọ gba. So la wo nọba wa rhie mẹ. De na khuẹ na mẹ ke na bu ẹ. Mẹ ke na ya ighe, mẹ ke na sa yọ. Ọ bọ wa na. Obọ, obọ, a wa dọ na wa gbolu ju guẹ na, a ye na na sọ a bu. Ẹ rẹ rinmwian. Wẹ, the business na mi vbe a rrie evbare. 10% ọghe mwẹ te ọ wa gba. Iye problem. Wẹ wo de nọmba ghẹ ni mẹ ti a kho na koko a khian. Wọn mẹ a fi wo ye ba kọ kiri o. O ya kpa na. Ẹhẹn. Ni ya oke run. Iwe lele na, position mẹ ti 3 months ma gha gbe. Yan, ya de. Izigha. Kina ri otọ. Yan. Agaro ma fọn. Ko tọ tọ tu re vbọ. Iye. Ali. Na wa. Ah. Tiosa. Baba. Kuyo. Surprise you me. You are surprised. You might be your good day na. Yeah. Imẹ mu na vbe store, na wẹ ne I wa van because one of them na give away my. So imẹ ya nẹ mwẹ wẹ dee, na wẹ na describe wẹ na wẹ na. Yeah, tota, tota. Wẹ sẹ. Koyo. Yeah. Imẹ ko le yi. What dey nice. Ah. Come. I ya hear thing inconvenience you because I mood you, man. Oh, not at all, because I'm surprised about the two. Abi ni do ayan do. Ẹ o, ah, ẹ guan vberriọ nian. Ọ yẹn do gba ẹre. Ẹ ti mẹ ghọghọ wẹ rre. Ma do ka vberriọ. Ẹ, ba khian fa wẹ. Ẹ wẹ worry nothing. No, you can be in my house for the very first time. No, wo mu emwi rhọkpa. So, then I want ya dẹ guẹ. Ọ ma de wu insist, ya wan mẹ. Iran de bottle water guẹ. So, wa ma da. Zẹgẹ ya dẹ. Go yo. Ẹtin baby. So, the pattern you only know you, that way na gha three bedroom flat. Okay. Eh? Then you can gha self-contained eva. Okay, that is three bedroom flat, one room apartment, one bathroom. Yes. Odaro ni gha, yeah, the three rooms ọ gha masters. Okay, that is the three rooms, ọ gha masters. Okay. So, they are got the latest pattern. Pattern na ka wa miẹn nẹ te ni, ni got the latest one, wa vbe vogue na. Ẹ gualọ. Ayi wẹ ni, so, old school ni. Problem rọ sir, at least, ọmwa ne ọ vbe recommend mẹ ne uwẹ. Ọ vbe rẹn wẹ, ọ rẹn ni eti aro. Ẹ wẹ, I will give you the latest pattern. Ne iran ru, iran draw the plan. This also three plan, iran draw me. Okay. You choose any you like it, better. But choose any you like it. Go for it. So I draw, you know, send it on WhatsApp. Okay. Then with your account number. Alright. So, imagine any go no ya draw plan well. Okay. Even my draw plan is 50,000. Ii, go make am gbe. I be zero. I be 40. No, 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 50,000. Okay. My draw any 50K ni, when you choose any, then I will proceed. So 50K, ma go more, I mean, but give me the latest one. No, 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 no. Those old one, I be, I don't step it down, you don't move, I can name my. No, I feel my. So normal one. Problem you know. So, avbe block na avbe granite na, wọ yan? Ai, mọ yan yẹn, wa do de di, we do to wa do de di granite with the block. Okay. Wa de ya. Okay. So, no. That was when the work. Instantly, so wa so wa ban, wa so wa draw. Okay, okay, sir. So by tomorrow, una send the agreement, so we send account number, we will forward the money to you then. Awa so ẹwinna. Okay, sir. Awa dig, awa ri, awa ipu. Okay, sir. So, no. Koyo. So I get the land here. Hope you go, man. No, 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 the land is good. Okay. Level ground, you know. At least the area open now. Okay, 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 ne. So, so, say only one winner, yo. Yeah, yeah, yeah. To vbene egbe area na wa ya rre wa winna ye. So, see, ya wa rush, a wa mu eso do kun pa. Okay. Ayi, the picture you want. Ibe ye me. Problem. Dọmọ. Ọmọ nia. Dọmọ, sir. Koyo. Iye ti. Nana. Emwi ne wa ye rhunmwuda ẹtin wẹ ma kẹkẹ guan kan na. Ẹ mọ ghẹ ma de. Ọ ma kpẹkpẹdẹ rọ ne ọ na call wẹ na gu irẹn gualọ otọ. Ogieva vbe ne I ya yọ, but ọ tama mwẹ wẹ irẹn miẹn. Mẹ te irẹn tama kẹrẹ a dee, ma werriegbe handsome ma ghe. Mẹ vbe yi. Ke do a dee ne I ya ta mẹ, I ma vbe hẹn ẹmwẹ ọnrẹn, ọ ma vbe ta ẹmwẹ otọ rre, ọ dẹ o, ẹ i ghi dẹ o, a ma rọnmwẹ unu ẹn. Ọ tama wẹ nẹ, boghe nẹ. Kọ ebo. Ababọ. Iyo. Kọ o. Ẹwẹ. Ko yọ lọlọ a. Ẹu! Iwinna vbe a ye vbe na, vbe ọ ye? Iwinna rre evba ni. Ọsán ma rre. Ọkpa. Ọ ma gbe mwẹ. Ọkpa kan. Wẹ vbe evba. Evba ni oyu wẹ dia. Evba ru owa nu ya re. Ọ ma wẹ sẹ ya rre evba ni. Lare, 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 lare. Ẹni vbe do nẹ. Ẹmwẹ ọtuẹn Matara. Ọ ma kpẹ nọ call rẹ, ọ na wẹ na gu irẹn gualọ otọ. Okay. Otọ na gualọ, I te tama ogieva ne ọ gu irẹn gualọ otọ wẹ, vbene ọ dọ ye ọwọ ma, mẹ vbe tama irẹn. I ma khian vbene khian, I ma khian sẹ ma rrie. Ne I na vbe call uwẹ, ọ vbe guan kan. Ẹn, ẹghẹ ne ọ na call mwẹ, ọ guan kan. Ọ wẹ irẹn khama uwa ne uwa gu irẹn gualọ otọ. Ẹn, mẹ kha na. Ọ wẹ irẹn vbe khama ebo ọkpa, de boyfriend ọghẹe ne ma rẹn o. Ẹhẹn. Ọ wẹ irẹn vbe khama, ọ nọ rhirhi ka miẹn rriọ, ẹhẹn. Evba ni mẹ vbe ta ẹmwẹ otọ sẹ. Ọ ma, a khian ya rrie evba. Wẹ sẹ. Iye ẹtin ne imẹ miẹn o. A werriegbe call ẹre. Na nọ vbene ọ khian ghi ye. A ma call ẹre, na vbe call, nọ ka call egbe vbọ. No, no. Ẹ o. A i bọ ẹ. Wẹ ka vbe họn ni dẹ wọ mwẹ. Oko mwẹ mẹ a. I ma gu wẹ guan, wẹ a nẹ mẹ. Hàn? I ma nọ okpia o. Ma ya ye ghẹ mi bi gọrẹ. Ọmọ, ọ na gbe ọkọtọ. Iran tama ogieva mwẹ wẹ. Ẹ o, ẹ tama ẹ wẹ, erriọ na ma, a i dẹ, ọ a dẹ, ne emwi si ẹre ya viọ ọmwa, ẹ tama ẹ. My love, my heart, I love you so much. I love you more. Ẹ o, I love you. Seriously? Yeah. I love you with all I have. Why you not saying now? Anytime you really are making me, you are happy. Ọsẹ wẹ, I rhie mwẹ vbe iye. Uwẹ na wa kpa kpa nian. U ye gbe ma igba gbe ikhin gbe. But wẹ wa rhie kene mẹ, mẹ wa dan idẹrẹ na lọ khọ na wẹ lẹ. Osanobua nọ, you love me at last. I love you, I love you, I love you. Robosa, you don't understand. Anani. As what? As your husband or what? Eh? Emwi ne ọ wẹ mẹ answer mwẹ. Anani, who is she? Oh, her name is Etiosa. My fiancée, the love of my life. Really? Yeah. Imagine. I don't know. Hey, like, you are just joking, like, oh, you mean na? Who are me na? Or team me na? Ọkpa yọrọ ogun na, ewe ma understand. Look, I'm joking. Me come on, joke here. Hey, also, who are picking girl in the street? Who where? Who are you? Where? And she's not the love of your life. I don't get it. Excuse you. Are you mad? Wa gbe kọmi wẹ mẹ mẹ a. Wẹ mu yan wẹ yi. Eh? Tọsẹ wa ba jẹ mẹ gino wa wẹ. Robosa! What's your problem? What mu wo dia yi? Eh? What you want dia? Who wa you want to ba jẹ mẹ gino wa wẹ? Baby, Etiosa. Really? Etiosa. Etiosa. Ẹ o, ẹ o, ẹ o, ẹ o. Mọbude. Ẹ, I ma understand. Eh, really? So, you wanna go get me? Ati ko mi si ya. Ati ko mi si ugi ẹkpa. Eh? Hey, hey. Jenny, you were now. Egege. Get out of here. One get house. Get out of here, Olave! No, no, hey. Don't let me lose my on you. Eh, wait, like, I should get out of your house? Ni la no wa were. You heard me very well. Get out of this place! Ukwu asu fu ẹfa nene. Ni pa wa were, like, u gele wa mi nẹ. Ugbe wa, only sanya wa. Are you mad? Will you get up? Opa manare. Okay, fine. Yakpa. Yakpa. Rubbish! What nonsense? Etiosa wa kpa nia. Na be queen wahala na. Arobosa, we smart guy we hi o, we sharp guy we hi. Robosa, wọ hin. Lazọ mọ kọ. I ya gbe ine vbe owa. I ya gbe ine. A ke wẹ gbe isi. Rhunmwuda wẹ gẹ ni ne ọ ma sẹ emwi rhọkpa, na do a ye unu kpa mi sika kuan emwa na. I na họn rubbish na ni. Yẹn, rhunmwuda nọ, rhunmwuda nọ. Ofẹn bo nọ, mẹ emwi ne ọ gualọ khian. Ofẹn bo nọ. Ẹnu na san yan, ma ofẹn bo nọ. Mẹ emwi ne ọ ya wa o, ọ agbọn ni khian, a wo wo. A wo wo ya bọ ni. Robosa, ọnise, kpaegbe, kpaegbe, kpaegbe. Robosa, ọnise. Ẹdọ vbe wẹ ne I sunu o. Ọnise. Ọ wa first and last o, because ẹdọ vbe khian take rubbish ni. Ẹ ghi sunu, ẹ ghi sunu. Ẹ wẹ gbe iran de wan na ya rre. Better. Ẹ ghi rre, iran gbe a. I mu izẹ rre, wa rri izẹ. Wa vbe te gbe uwẹ ko wa dee. What's up, Yamana ya? Eh? Ya, what's up? Ọni wẹ a wa bo ki vbe ni a do gbe wa ra. Wẹ a wa. Wa nu ẹdẹ do a kin lẹga na yan. Owa. Ẹghẹ asẹ a khama. Ẹghẹ asẹ. Ẹghẹ asẹ ke a tama họ. Wa sọ. Ọni wẹ ye mu ẹmwẹ lẹ ni mẹ. ghẹ ya sẹ, I vbe ya khama wẹ. Abi ọtuẹn ne okhuo yan ni ne uwa? Ọtuẹn ne okhuo. Otọtọ gie. Ọtuẹn ne okhuo yan, ọmọ yan wa, this is my personal house. Eh? This is my personal house. Wọ yan wa na? For how long? You no understand. Ma ka vbe ke ma mwẹ ẹdẹ wu. You need to surprise you. This is my house. Wow! Congratulations! Ẹmwata. Ah, ọni ghọghọ nuẹn. Seriously, congratulations, ighọghọ nuẹn. Ẹ họn u ghọghọ mẹ. U ghọghọ ni ma, ma ghọghọ ni egbe. Ah, ah, uwu ima eva nọ nia, I don't understand. Ah, Osanobua nọ rẹ tiva wẹ te ya finish ẹre. Isẹ o. Nene uwa wa kpọlọ, wa ya mu ye otọ ẹre. Odaro na gha three bedroom flat. Okay. Then you can get room and parlour self contained. So that, all the three rooms, they are masters. So we have no way to. Ah, ọga wa na hin na. Ẹko mwẹ ya wa gbọn nọ wọwọ. Ah, ah. Ọvbokhan landlord in advance. Osanobua nọ gbe mẹ igho rre. Amen, amen. Wa finish ẹ ukpa. But ọ wa sọn, de tọ ma sọn na da la wẹ. Ọsọn, so gba viọ ẹbọ kere yan do gbọn. Okay. Especially eke ya wa ku gbọ ka le. Ọrọ. Ọma no wahala. No problem. Na hia. Osanobua ro wa. Ẹhẹn, aye, ọ i wa ye rre evba. Ọ i lọ rre evba. Owa ọghe ọguan ni, obọ ni, wẹ, gẹrẹ ikẹ, mẹ tiles mwẹ na rre owa mwẹ na, ọtẹn mwẹ ni kherhe, iwinna ni wa gba obọ, iwinna ni ọ rre la owo, ọ iwinna ni a khian sẹ, wa khama mwẹ ni tie rre. La owo. Ọsọ wẹ tiles na? Ah, ti wẹ, iwinna ni wa rre evba. Ọ wa wẹ sẹ wa neat. Iran ya wa ta, ọ ni ta ma mwẹ. Ah. Ọma. Hello, babe. I dey, oh yeah. Koyo. Ebi nene wa. I ka send ẹguẹ nian, check ẹ nian. Okay, mẹ ka tama nẹ vbe ne roofing. A wa roofing mi ya, gha roofing na, ko do a maintain uwẹ do wẹ POP kherhe kherhe. Ke erhan, ke aluminium na ya wẹ, ke ya clean, a wa ye 4 million, 4.5, ọ wa wẹ ya fo. Imi ya wa gha vbe, ọ ma rherhe vbe wẹ, ọ ma rherhe vbe wẹ nian. Before you know it, another 2 months or 3 months by now, ọ vbe gha fẹ nọ vbe ye. Imi ya wa ghan. Ọkpa rre ni igho yọ vbe na. Okay. So meaning month na ke gba a wẹ, a ru fẹ. Okay, no problem. Ọma. Ya miẹn alert nẹ, mẹ a voice wẹ WhatsApp. Okay, ọma na. Take care. Okay, okay, love you, eh. Ọma na. Ciao, later. Ọma. Ọ kha nọ nian. Ọ ho ọgbọn na. Ma ho ọgbọn. Ọ wa ya o. Ọ mu wa ni wa sẹ roofing level nẹ. Ike na ya gbe. Eh? Na wa ya do to ni wa de, a ma ni kpọnọ na ya egbe. Ọ wa rush ẹ. Iye wa rush ẹ, ọ nọ na ka sọ ka wa, ọ nọ na wọ. Wẹ sokpan ọkpa nọ, okue gie ra ghi ye, ugbọ wa khọ. Iran ma rẹn. Iran ma rẹn, ọ wẹ ne irẹn sa miẹn, te irẹn ghi ke ya khama iran, I ma rẹn, ọ wẹ ne irẹn khama iran. Ma vbe tama iran. Igbo to ya surprise iran. Wẹ ya ighẹ te uwẹ ye odẹ owa rre vbọ na. Wẹ ya ye odẹ owa rre nẹ, emwi ya do a dee. You no understand. Why ya kha? Understand, obọ mwẹ understand emwi vbe ya kha wẹ a. At least, okpẹ te kha yan bọ owa ne okhuo. A, okhuo te vbe khama ne okpẹ ne ọ bọ owa khẹ yan. Okpẹ ne ọ khẹke nọ, okpẹ ne ọ khama erha, ne ọ khama iye. Wẹ na kha otọ mẹ ya do kpọbọ ne ọ khu mẹ, khu mẹ a rrie. Ẹ ma wa wẹ odọ ẹbo vberriọ, odọ ẹbo vbe wẹ ghe ọkpa ẹre nọ, bẹsẹ ọkpa nọ, iye ne ọ khẹke rre idiọ ẹre na. Bẹsẹ ọmwa, I ka tọ kua mẹ rre otọ. Ọmwa tie, ukpẹ tie abọ owa ne okhuo, okhuo tie gha nọ, ọ si ore ne ọ bọ owa khẹ. Wa ke nọ gele biẹ. Okay, vbene iran ma na na, sa gie mẹ dọ bibi, ẹzọ do sunu wa khuẹ na. To he, to wẹ a sunu sẹ. Dọdọ nọ khian sunu. Iwinna egbe uwẹ mu wa. Iwinna egbe uwẹ ẹ mu wẹ. Ọ sẹ ọmwa na yan obọ, wa si ọsi ọmwa. Vbe ọ i kan wẹ, wẹ I na lukpọbọ, na lukpọbọ, ne ọ te lukpọbọ ne ma la ne, but agbọn ma rẹn. Ọ sẹ ọmwa na yan obọ wa na. Mẹ ma yan obọ wa. A ye vbe yan obọ wa sọ na. Erha uwẹ do rhie mwẹ. What's your problem? I ma yan obọ wa, I wọn wa, wa rhie mwẹ. Wa gbọn na, ẹ wa be gele. Ẹ wa be duplex, ẹ wa be estate. Wa ta, wa work wẹ ya ti wọn na. U da wọn. Ma gu wẹ da wọn. Uhunmwu sọ wọn, wa vbe sọ wa. Uhunmwu sọ wọn, baba na mi wa, wa vbe. Tu wo ni ọgala bi, ọgala bi ko ya gbe to. Eyi na do wa se de ba iwo. Wa ya ku ẹbọ ni giẹgiẹ ne uwa miẹn igho, wa ma ne gu uwa. Igho gbe wa, igho gbe wa na, ọfọ ne gbe mwẹ ya bọ. Erha uwẹ ye a? Okọn gbe wa gbọn. Ọni sẹ, my brother. We work you out. I will work you out, ma tete. Wa gbele ya bọ na bọ na. Ii, ọ na ma, wa gbe wa sẹ ma wu yi. Egan. Ama, I ma ye ni video tẹ na gbogbo do wu do ni ma ya te mo te wu mu nẹ. Inu wa, inu wa, inu wa, inu wa. Bọ wa iwo wo. Bọ wa iwo wo. Nu wa bọ iwo wo de mo ri ma bodo. Imo ro do. Kí mi do tọ, mẹ do tọ. Mo fi kẹ ivbi rẹ. Ọni sẹ. Ọ gele gan. Wa ru ọgbe ivbi rẹ ala wa bọ nẹ. A lo vbiẹ. Ma. Jealousy. Arobosa, uwẹ smart guy wẹ khin o. Uwẹ sharp guy wẹ khin. My love. Ọmọ news ni tí ó ní tẹ break ma wẹ. Ọdọ kẹ news ni wẹ kọ. Ọmọ ni ká máa wẹ wẹ, I'm 3 months pregnant. Ọni mi wa. Well, I understand. Even my face will ever change. Tu ma dey happy, I ma need the, tu ma need the, eti akpan mẹ na. Eti ma need the. So, kpọkpa nọ, te wẹ maybe te kọ te ke ya so kọ mẹ bala na, bala problem te o. At least we so one. Ọni wẹ wa vbe ya ru. Ọ ma wẹ ugbẹsoro, a wa biẹ ọmọ ne ọ wa de lucky girl. Ọni o wisha. Celebrate the way. They tell the complete, no, that's a really lucky girl. Ọni o. Iti ọni te tẹmwẹ kpọnmwẹ wẹ. Ena na miẹn wẹ emwi do a ye ru ne ọ ma. Ọ te lẹ vbene u do miẹn emwi biẹ. Emwi ne a gha ru ni, sokpan ẹ i baba na, a si ẹre, ya do ya miẹn. Osanobua, I wa bẹghe ọna, ọna wa mu okpia, irẹn te ghọghọ. Mọ ko gua. Ẹ o, ọmọ ukpẹ ne ọ wa tan wa so, eni wa so okpia na. Mẹ ma sẹ okhuo. Ọmọ okhuo ne ọ wa vbe ta vbene I ta na, ọ wa vbe gbe kọlọ mwẹ na, ne imẹ a mọ eto. Ọmọ okpia, ọ wa gba wa so gha kọn, ọ ye khian, ọ gha ladian product mwẹ na. Ẹ product mẹ. Sẹki ọ gbe sọ wẹ. Ẹ mọ ọmọ ye ko. Ọmọ okhuo khian biẹ, because ọmọ okhuo gbe iye wẹ emwi, ọ gu mwẹ akpọkpan le evbare, gu mwẹ te mu okpia ban Junior, do kpọkpan na wẹ iran ya gbe ẹbọ. Na wo, wo ya vbe biẹ ọmọ okpia hẹ Junior. Ọ te Junior sakan gbe ọmọ okpia ne imẹ a biẹ ọ wa di hand kakabọ. Okay. Ọ wa vbe gbobọ. Otokpo na. Osanobua. Ẹ khian vbe khian na hẹ? Etiọnsa sa wẹ iran mwa. And I ka vbe friend ọtiọnrẹn ghi ma dee. Oh my God. I ghi rẹn te wẹ ne Etiọnsa ya kpannọ ẹko na. Ovbi mwẹ nọ. I rẹn te wẹ ne ọ ya kpannọ. A levba sẹ evba. I kakabọ wẹ mwẹ Etiọnsa. I ma ni wẹ emwi rhọkpa ne ọ khian hot ẹre. Kakabọ wẹ mwẹ ọnrẹn. Ẹo, ọ ya kpannọ ẹko na ba nian, ọ na gha mu ọkpa ẹkan ne imẹ gha biẹ vbe agbọn na, ọ ma biẹ miẹn ọvbehe ghi biẹ vbo. Ẹo, I rẹn te wẹ ne ọ ya kpannọ. No, I can't. I ma deghẹ avbe rre, a vbe settle ẹre. Kakabọ wẹ mwẹ Etiọnsa. I khian te wẹ ne ọ ya kpannọ ẹko na, and I ma ni vbe hot girl na, I love girl na gbe. God, Osanobua do miẹn mwẹ fa emwi ne I ye na. Etiọnsa, love you wẹ gbe. Anihin. What's the name of your call? Eh? wẹ serious, wẹ dẹ fi ke kọ, vbọ sunu? Ọ i kọ ni mwẹ ba. Ẹ o, wa kọ ni mwẹ ba. Wọ de phone mẹ na, te wẹ ke kọ wa, be wọ pay owa na mẹ. Eh? Ẹ o, I ma understand. Ọ wa sẹ vbe dẹ nẹ. Eh? Inu dan ne de, ẹ do ne gbe dan wọn. Ẹ try. Why won't you pick my call? What's your kind of pick a call? Am I not your girlfriend? You're girlfriend, God forbid, not anymore. You're not my girlfriend. Really? You are not my girlfriend. So, your girlfriend you were? So because of a girl you no man marry, eh? Who will hire me your girlfriend you were? Abi also na pick a call me. Are you mad? Ẹ do ne be girlfriend me. For your information, that's my wife to be. She's my fiancée. Okhuo ne hia rhie ni. Really? A girl who near the street? Eh? Eh, mudia ne Orobosa, just wait, mudia. To wẹ mianmian wẹ, enu ya ri na, wẹ rhie phone number nuẹ, I ghi rhie nuẹ nẹ. First time ne ya sẹ na, mudia wo na, wẹ wọrẹ nẹ, wẹ ni la wo wo, wẹ ni ẹsẹ wẹ a re. U mẹ mian. Did you just forget so quick? U mẹ mẹ number na. Helen, nọ bi miẹn a tie wẹ. Efian gha ni, efian gha nọ. Ne I ye ọmọ ẹse owu nọ, ivbi ne a ya wẹ ya ru, a gha te wa mu gbe izẹ, a mu na wẹ mu. A khẹ ne wẹ zẹ rre big ọmwa. Ne ọ do a rant mwa. Let me just tell you for the first and last, ẹ de gbe fi owẹ la ma. Vbene wa ghi wẹ nẹ, get there, just stand up and get out. Oya. So when what mama say we or Ẹ jẹ ike gbobọ so, so just get out, ike gbobọ na yọ wọn. Oya, get out. Ime kini bie? Get out. Ime kini bie? I'm your girlfriend, I'm not going anywhere. Ime kini bie? Okay. Ise kuka imanare. Ọma, ọmọ ma. When I get near, they go hand over. Ọmọ ma fi, uga I finish in Emana, you can go. Rubbish. Robosa. Ah. Robosa, ah, Robosa, wa break my heart, really, now. Like, Robosa! Robosa! God. Yeah. Wa gu ye ti wa yan mi wa. Idame, ọ da kevbe ne uwẹ tie na ya mi. Ke wọn wẹ nu dẹghẹ. Wa na mu wa o. Ko. Ẹmwẹ na ma wa gbe ya. Papa, wẹ ni zọ sẹ. Ọmọ ọnii do mu wa, ọmọ ọnii do mu wa. Ọnii ọha vbe mu ẹba nọ a. Ẹ yẹn ne ọ ma nọ. Anas. Uwẹ na wo hẹn nẹ mwẹ mu wa ka kpata. Boy, nọ ẹ do katama, ma katama. Wẹ ne okpia sẹ owa. Kakabọ. Ẹ sokpan de kun okpia vbe gha vbe agbọn na iye na. Ẹ wẹ ne ghi rrie, ma rre owa. Ne rrie rre. Rre owa. Wẹ sẹ. Ye wẹ sẹ. Ẹ gha kpẹgbe ọre. Ọmọ. Wẹ sẹ. Ani wẹ ne tama uwa, ya sọ. Ọ sa bọ. Ọ sa bọ ma wu ye ko. Ẹtin. Tiosa. Tota. Wo te vbe? Te vbe ẹghẹ, egbe ya wa wọ. Ẹmwẹ ye kẹ mwẹ ma mwẹ ọmwa ta nian nọ wẹ. Wẹ ya hiẹ. Tuan. Ẹtin a ma ye vbe. Ne na vbe oyo vbe. Ọni wa vbe rest ighẹ stress stop gbe wa sẹ na. Etiosa, tuan mwa. Iwẹ na ne mẹ na ne ọta vbe ta sẹ. Ẹ ne ọta usiẹn, ẹ na vbe gbe nọ wẹ. Mama, wẹ ru iye mwa, I khian sẹtin mu ẹmwẹ gbe mwẹ. Iran nọ. Ọnii mẹ ho, ọnii mẹ ho, rhunmwuda mẹ ọ biẹ, ọ wẹ ọ biẹ mẹ. Uwẹ do vba nẹ vbe agbọn. Okhuo a hanmwa. Iye ẹvbo ima, ẹvbo ghe te iye ni te ọ zuọ. Ọ ma vbene u na hanmwa na. Ene okpia rẹn nẹ. Ọ rẹn nẹ, ọ yan sẹ ne ọ na winna do miẹn uwa. Ne ọ wẹ iran do miẹn ima ni, ọ yan ẹn. Iran na o. Ẹ wẹ ghi nọ wẹ otu ghan. Erha rẹn nẹ nian. Ọvbokhan mwẹ ne okpia nian wẹ ne ọ tua obọ yọ. Ẹre ne ẹko do gbe ladian nẹ, wa ke do gha gbe ekalopi yi ba ẹre. Wẹ emwi ne I ta na, ne ọ tua obọ yọ. Osa wẹ sẹ ighẹ unu okpia ne ọ wẹ irẹn ọ yan, ọ wẹ iran vbe rhie ẹre ye owa. Ọ ma vbe nọ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ọ gha te a mu emwi ne a ya khama ruẹ ke do a dee. Okhuo khin, okhuo ne khin. U tie mwẹ, u tama mwẹ. Mẹ ọ i khian ta, mẹ ọ i khian ru ẹre vbene ofẹn a ya la owa khẹ, erha khian na gba ofẹn, a i gba khẹ, a i gbe ukpu. Ẹdẹ ọvbehe, ẹ mu mwẹ lẹ emwi ruẹ. Wẹ sẹ. Kọyọ. Eyo, Baba, dọmọ sa. Kọyọ. Kọ, bọghian. Yes, sir, dọmọ. Kọyọ. Dọmọ sa. Kọyọ. Kọ, baba. Eyo. Baba. Wẹ wẹ, khama uwa vbe ẹdẹ na wẹ, ọse ne okpia na wẹ a rhie eso owa ne uwa rẹn. Dọmọ sa. Eyo, baba. Dọmọ, baba. Kọ, bọghian. Kọyọ. Kọyọ. Oye. Oye, sir. Kọ mọ. Wa tie wẹ. Mọ, ẹni mọ Robosa. Ovbi Ẹdo wa. Ovbi Ẹdo wa. Robosa. Robosa, Robosa. Ra vbe iyuẹ o. Ya, baba. Osa wẹ sẹ. Osa wẹ sẹ. Kọyọ. Ọma, Ẹdo wa biẹ rrie ọmwẹ. Ọ vbe ru. Ọse wa tama mwẹ, ọ ku ye ẹguan wẹ, irẹn họn sẹ ne iran rrie rre. Okay. Vbe do ya ghẹ, ọ vbe wanrẹn ne ọ vbe sẹ ma ọmọdọ. Ne a ghi ẹghẹ nẹdẹ na na vbe ya mu na gbe otọ vbe iyeke owa ke do wẹ, iyẹn vbe wẹ ba ẹre. Ọma, de iwinna wẹ mobọ winna? Engineer họn sa. Engineer. Avbe contractor ni bu uwa, engineer ni bu uwa. Yes, sir. Okay. Ọma, iyo ne uwẹ sẹ na mu mẹ ne u wo ẹmwẹ na. Ẹmwata gele nọ wẹ, ọre wẹ khọ wẹ, wa gele viọ ne wa mwẹ nuan rre. Baba, kakabọ wẹ wọn. De ma wẹ wọn, ilele a dee. Okhuo ni ọ ni ya yin nọ, mẹ vbe sẹ ne ọ vbe rhie okhuo nian. Ẹmwata ma wẹ sẹ. Wẹ ne ọ ya mwẹ ne ọ ta na, ẹmwẹ uwa ni vbe rre na miẹn na. Ke I lọghọ. Wa wẹ na mudia mwa, a ya khọ wa vbe odaro. Imọmọ na gbe zagha. Ẹo, okhuo ni a ba rhie nọ, I wa yan tie dandandan. Ọma, vbene a ye na, wẹ vbe rhie ma emwi biẹ wẹ nẹ, wa gu iran guan nẹ. Ẹ i mẹ khama iran, sokpan ọkpọ na vbe ka lele ẹse ma na nẹ. Ne ẹ i miẹn uwa nẹ, I ke ya khama emwi biẹ mwẹ. Ọma, Ẹdo wẹ owa ẹmwẹ ke ma mwa, wa gu emwi biẹ guan nẹ. Ẹdo, wa ma ghe emwi ne a gba wa gbọn re o. Wa ma ghe emwi ne a gba wa gbọn re. Wa ma ghe emwi ne a gba wa gbọn re o. Wa ma ghe emwi ne a gba wa gbọn re. Agbọn ni wegbe. Aha, bana, oghọghọ wa gu wẹ rrie na. Ẹ nọ a. Ọ. Iran o. Ọmọ na bun gbe. Ẹ to wa la wa ya lo ye. Ọma, ọmọ ẹvbo ni ma ẹvbo kpa zẹ. Ekpa ọkhọkhọ te Osa rhie gbe ima nẹ, u gha ghe. Ọ te sẹ okpia, ọ sẹ ọmwa vbe okpia. And ọ vbe mwẹ iwinna obọ, ẹmwẹ ne ọ vbe ghẹ iwa vbene ọ ya gie wẹ iwinna ne irẹn winna. Avbe ọnrẹn vbe na ghi miẹn na te, a zẹ ọdọ mẹ, a zẹ ọdọ mẹ iran. Emwi ne a ya ye odẹ avbe sẹtin vbe gualọ odẹ na nọ rre kherhe. Wẹ ye uwẹ nuẹn? Wẹ de ke fele ni mẹ dẹ gu ẹmwẹ obọ. Odẹ, amọ ọmwa ne ọ sikẹ ẹgbọ ẹre ya. Ọ ni kha wẹ. Emwi ne imẹ do gha ghe ọkan yan na. Ọvbokhan ni khọ ọmwa ni ka rẹn. Orhiọn ọmwa ne I ka rẹn. Ẹdẹ ọkpa, mẹ ke ore dee, I khian wa la unu rre ima. Iran vbe ima dee, iran kpaegbe, iran khian ladian. Ima dee na wẹẹ, iye I dee o, iran suọ si irẹn o. Aro ọvbokhan okpia ni. Ovbi mẹ. Ẹn, aro ọvbokhan okpia ni. Ọ, ẹ mẹ wa ya ghẹ ẹre. Ọ ma khe gbe, ke iran khọ ọmwa vberriọ wẹ ya ghẹ ẹre na. I ma rẹn na, I ma dẹ. Vbene u ta na. Aro ọkpa mẹ, a wẹ ọmwa khọ ọmwa. Wẹ wẹ tọ khọ ọmwa ne uwẹ ka miẹn, ọ khọ ẹre kẹkan. Te I gha mu ne ọ rre Ẹdo bu kẹkan ne ọ khọ ẹre nọ, sirọ koko. Sẹ a do kpokpo rre ọdọ rre. Sẹ ọ rre nọ. Ẹ di ghe ẹmwẹ ne mu ye rẹ. Emwi ne ọ ya mwẹ tie ruẹ wẹẹ, ọvbokhan okpia ni nọ ghi ma wẹ ọ si ruẹ nọ. Okay, Ọrọbosa. Ẹhẹn. Ẹhẹn, ọ ya mwẹ tie ruẹ nọ. I gha ye ẹre. Ẹo, ẹmwẹ hiehie. Sokpan vbene I ya ghẹ, ọ ye vbe ọmwa ne I ka rẹn. Ugba ro ẹre ni, I ka miẹn ọẹn nẹ. Iye, u funny. Ma sure wẹ ka miẹn dẹ. Ugbẹn te uwa vbe ya ọmwa vbe ya ghẹ. Eko ma na miẹn egbe nian. Eko ma na miẹn egbe, evba ma ke suẹn guan o, ma ke do a zẹ egbe ọse na. Ma ka miẹn dẹ ye egbe, a wẹ ọmwa vbe ya ghẹ. Erha ọmwa vbe khọ ọmwa. Ọ ma tota vbe ma, ọ khọ ẹre. Ọ khọ okpia ni egbe. Uwẹ na miẹn nene ọmwa. Emwa na wa vbe nọ. Owa na. Ẹn, ọ wa vbe tuẹ mwẹ fila. Ẹghẹ ne ovbi iyuẹ rre owa. Ẹ mẹ ya ru na. Ma ya yin mwẹ, but ya gberra na. Ma wẹ ko wa vbọ na na rẹn. Eko nọ. Ma vbe te iran khe gbe. Azẹ ya sunu vberriọ. Kọ. Vbe ọ miẹn kue nẹ wẹ okhian ọmọ, ma okotọ, ẹ wa ha la owa ọdọ, wẹ owa ọdọ, ọdọ mwa. Yoruba na wẹ, ile ọkọ, ile ẹko ni, eke ne a na ya ru ẹre ni, ẹ i Yoruba ta ẹre, ọ ghi ma na ẹre ọdọ mwa. A gha mwẹ ọdọ nẹ, erriọ owẹ erha mwẹ yi rrọọ. Ghẹ ise, ke la owa ọdọ ni o. Wẹ sẹ. Yan ne mu yere ya gu mwẹ ghẹ dọga nẹ gu mwẹ o. Vbe ye kula I gha kere. Alare mwa. Lare. Igbi akia ne mama. Hey. Ẹgbẹn rẹ ghe mẹ wẹ mẹ Ọrọbosa. Igbe ni wa khama, wa dure do gun ima wẹ. Ima ide ghe mẹ wẹ mẹ Ọrọbosa. Rhunmwuda Ọrọbosa, a husband to be mẹ. Ẹ nọ. So, ima rẹ ghe mẹ wẹ mẹ wẹ na shawo ne mama na. Ẹ wo bi gọ ye. Dọe. Wọ lọghọ na. Wọ lọghọ. I, a u khin. Ẹhẹn. Ohan ma mọ rhie ma gbe ko na bu mwẹ a dey store. Wa do threaten mwẹ, wa si wa tie wẹ. Helen, ọ ni mwẹ Helen. Bu mwẹ wa hama wẹ. Gie na gha oka ogie gha okiekie. U na dẹ gbe rrie owa erha ka o. U rrie ọghe Israel, lo wo tu bu mwẹ dey store. Ya ima kpẹ bu ima wọ. O e khue dẹ mu wẹ. O kpe wi ẹmwẹ mi ya wo wa keke gbe lele. I, wa ghe keke na pẹ go trailer si mi egbe o. E khue gbu wẹ mu wẹ. Ah? Oh, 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 oh. So, enu ya ya kọ? Yes. Wẹ, mẹ wa ko tama wẹ. Ẹ ti rre do gbe, ma rre do gbe. Ti rre do gbe inu kẹkan. Ẹ ti do gbe na. Ẹgbẹn rẹ gbe nu wẹ mi Ọrọbosa. Data agbọn na, ọ ivbi, u khan na mwẹ Ọrọbosa. Ya bẹghe. Uwẹ emwi rhọkpa. Ya bẹghe, wa di wẹ khan na tie Helen. Wẹ vbene I kha, wa di khan na bẹghe Helen vbe ashọn. Wẹ rẹ kpe. Uwẹ emwi rhọkpa. Okay, uwẹ emwi rhọkpa. We shall see. Ọ ye. Ne u na gele mwẹ emwi ne u vbe ẹdẹ a gbe, ọ wa problem wẹ. Rhunmwuda de te u mwẹ emwi ne u vbe ẹdẹ a gbe, u khian kpa sẹ eke ne u na winna, u wẹ te u bu mwẹ de sẹ, wa do talọ ba mwẹ mwẹ okpia. Ọ ma winna emwi ne ya wẹ u dẹgbe keke gbe lele. Ọ lọghọ zọ na ma ma na, ẹdẹ ọ vbe bu mwẹ a dẹ, amẹ ne I mu yere ne a mu ya attachment tuẹ yọ wa o. Ma yu mwẹ wa mẹ rẹ, ọ lọghọ zọ na. Hello. Iye. Oye. Ẹyẹse. Ẹyẹse. Ẹ o, mudia o. Ne uwa ẹko rre do khama wẹ, do gbe ima wẹ. Ugun ya wọn ni girlfriend, e to a bu ẹ o, ọ to a call ẹ o, I don't really care to know. So far ne uwa try ne uwa reach ẹre, ọ ma mu ẹre orhirhi ma gbe kuẹ ni na bu mẹ a this, ọ na do aro ni mẹ. Ọ bu wẹ a this. Ọ na do threaten mẹ. Do khama mwẹ wẹ da gbọn na miẹn na rọnmwẹ uwẹ, ọ dẹ emwi nọ, ọ rẹn gha bẹghe. Ọ a wọ ni, the wọ na wẹ rubbish nọ nini. Ẹ na ko do warn wẹ. Vbene imẹ i warn uwẹ nẹ na, wẹ ya warn girlfriend wẹ. Rhunmwuda ẹdẹ ne ọ degbe last on mwẹ, ẹdẹ ne iran degbe last on mwẹ, a miẹn rẹ iran gbe kua o. Iran wẹ ne do arrest wẹ, wẹ khian je. Of fine, wẹ gbe na sha. Ẹ nọ important. Excuse, sir. Eke na vbe mwẹ a? Ọmọ ọmọ rẹ nọ gbe kọ ya, oya, oya, ọ gbọmọ kan ya ye store. Ẹmwata. Ah, ọ yan gẹ na ẹ o. Ya bu gẹ na sẹ owa. Ya bu eso owa. Nẹ, ọvbokhan okpia ne Etiosa ni gbe, ẹmwẹ ọnrẹn wa ye mu okpia ne a dee. Ẹ i mwẹ rhọkpa sokpan, ekakọ mwẹ khama mwẹ wẹẹ, ọvbokhan ni, ọkhọ ọmwa ni, ọkhọ ọvbokhan okpia ni ne imẹ ne ima dee, nẹ mwẹ. Ọ na ka vbe ta dẹrẹ, I nọ ruẹ, vbene u ya rẹn, wẹ u ghẹ yo ghẹ rre owa, wẹ ọ fi, u ma miẹn gie. Ọma, wẹ ma ghi nẹ Etiosa, kene iran na miẹn egbe, ne a levba zẹ obọ ẹre. Inu ẹ, inu Etiosa, ẹ na nọ vbe uwa na rẹn egbe, ọ wẹ ne eko iran na rẹn egbe. Wẹ kevbe ọ wẹ aro eva iye ruẹn wẹ aro eva miẹn vbe agbọn, ghẹ emwa ne imẹ ru ni. Eko vbe iran na rẹn egbe? Ẹn, Etiosa tama mwẹ. Rhie ọnrẹn. Na miẹn vbe eko ọkhe ne ọ rre Ẹdo. Iran ma de ku egbe vberriọ. Wẹ, unu ọdọ tie oyọn vbe. Emwi ne ọkpa na mwẹ. Etiosa tama mwẹ wẹẹ, iran mwa. Wẹ ne uwẹ ne mobọ idio owa ya nẹ, iran wa rre owa ẹdẹ ne ọ ma ye iwinna. Ọ mẹkẹn, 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 ovbevbe, ovbovbe, ọ vbiẹ, ẹ na tie. Okuo mwẹ Etiosa, u do vba mwẹ vbe agbọn, ẹ i tu wẹ hanmwa na nian. Ọ ka siẹn, ọ siẹn ghe dian, ọ siẹn ghe dian, ẹ zẹ kpẹ ọ wẹ ẹmwata nọ, ọ ma gie irẹn tama mwẹ. A yan rẹn, ọ wẹ ọvbokhan okpia ni nẹ, ne irẹn vbe gie ima ghe ighẹ iran rọnmwẹ, ẹ i nọ. Ọnii rhie ma wẹ ọvbokhan okpia ni iran ke a de wẹ iran do. Ọvbokhan, I wa nọ ta sẹ vbene ọvbokhan nọ. Ikhuo na, vbe wa họn na kẹghe a de wẹ ma na tama. Wẹ vbe mẹ te ru na? Dede ne imẹ nọ emwa na, mẹ a rẹn vbene mẹ tama wẹ. Abẹghe, ẹ i na tama ẹn wẹ, amẹ ne okpia ne ọ tua obọ yo. Ẹ i na ko khui ofua nẹ, a ke do gha gbe kalopi agbọn mwẹ emwi do rẹn nẹ. Ọ na wẹ irẹn mwa. Emwi ma wẹ ye wa sẹ. Emọ na miẹn na din. Ma i vbe ziengbe, na vbe mu igho ye uhunmwu nẹ. Osa wẹ sẹ. Ọma, Osa wẹ sẹ. Ikhẹ, sokpan ma na ghi wẹ vbene ọ khẹke. Ẹ wa miẹn ẹre. Ka, ka ma, ka ma, ka. Ya miẹn wẹ, ẹmwẹ ọkpa vbe fo. Eli! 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 Baby, what's wrong? Eli, ẹ baby wẹ. Ya ku wẹ dia. U giẹn a, u mwẹ mwẹ a, Eli. Ohan ma muẹn, orhirhi ma gbe ko wẹ. U na ya wọn ne girlfriend mẹ vbe store. My wife to be, u na bu ẹre so ya wọn ne vbe store. Ẹ to bọ nọ bi wẹ yi. Hey, ma understand, I wife to be wẹ. Oh, we marry him. Are you wife to be wẹ, we marry him. Are you mad? Ẹ mẹ di wẹ, Eli. Make I propose wẹ a. Make I you no marry wẹ a. Eh? Ati wẹ mu gbesa ma mu gbesa, ọ vbe rre be giọma. Eli, ẹdẹ ne ọ wẹ gbe danmwẹ, u bu ẹre a store ya gbe uri nẹ. Emwi ne iran wẹ, I di oyin mudia. Again, wetin dey again? You are mad. Wetin dey again? Esunu. Eh, we ma understand. Okay, wẹ women wẹ see me, I very honest, be wetin. Eri ma gbata. Eri ma gbata, wẹ he gbe me zaba ku yo to. So gele bo, onu gele bo, ya store ya gbe uri nẹ. I na vbe rre ya gbe uri mẹ ni. Ẹdẹ ne ọ wẹ gbe danmwẹ, ọ wa nẹ khu wẹ vbọ. I khu ya dogbo na rre. Wa giẹn ọmwa ne u gbe ọvba agbọn. Again, u ma rre, eh, Uzu, ọni wan yu, ọni wan yu. Wa yọ khọe. Ke, vbene u ya ru mwẹ, ne ma kha vbe ya ru wẹ. Vbene u ya ru mwẹ, ne ma kha ya ru wẹ. Wa miẹn ọẹn, wa miẹn ọẹn. Uwẹ smart guy wẹ khin o. Uwẹ sharp guy wẹ khin. Ọni, ọtẹn mwẹ mu te ni te ta. Ọni a ghi gele gbe ya dey store. Ọni a kpe. Uhẹn ni gẹ na tie ima dee. Mama na tie ima dee. Seriously, ma gele ma na tie ima dee. I ma understand. Why you come in and go back and fear so ima dee, ima dee, ima dee? Ẹ come see mo ko, ibi mo ko bi ibo ya. I ma understand. No, nothing like that. I take care personal. One no sunu. Ọgha mwẹ customer kpa ni gha wẹ to lodẹ. So, ma na wa do a discuss, so, na do a tell me, bọ ọkpa, Orobosa, na do a describe ọsuẹ ne ima dee ye uwẹ. Ẹna nọ forget, ni zẹgẹ wa wẹ to nia, nia. Ọsẹ na wa vbe no, no, nothing like that. I understand o. Ima dee, ima dee, ma na tie ima dee vbe asọn, ma na tie ima dee vbe avan. Ma na tie ima dee vbe avie yọ, ma vbe friend dey get up, na tie ima dee for this my entire life to save me, say na. Oh, man, I only. You trust the weather? What you was in your good do? Ya ghe bi ne u mu ye ne dọ ga ne ma mwẹ gbe. I, aye, i. Ẹdo, wa ma ghe emwi ne a gban wa agbọn re o. Wa ma ghe emwi ne a gban wa agbọn re. Agbọn ni gbegbe. Wa ma ghe emwi ne a gban wa agbọn re o. Wa ma ghe emwi ne a gban wa agbọn re. Agbọn ni gbegbe. Wa rre. Imade, se yan ladian. Iya. Amẹ fe lo. Dẹghẹ. Ọ dẹghẹ na bu nẹ gbe. Imade. Iya, vbene I gha gu ẹguan nọ. Ẹmwẹ ugie ọmọ ghi biẹ ka na, ọ sẹ otọ dẹ. Ne ima do ikẹ ẹgbẹ ne odẹ tama etẹn mwẹ ne ọ wẹ ọ gbe vbe ta ne ọ na la, na gu mwẹ aro. Vbene ọ ye ne ma ho ne ọ do, ẹdẹ do sẹ otọ nẹ ke ya tama ẹre na o. Wa rhe suẹn, ya khuẹ nọ, ye mwẹ rere igho nọ. Do lele ọghe otu ne wa keke ya fẹfẹ ota mẹ, ne iran gu ọmwa rre na. Wẹ, erha meti osusu, erha meti agbada. Ọ khẹke, emwa ne ima vbe mwẹ hia igba, miẹn oghọghọ na khin. Ẹmianmian, ye vbene vbe a rhie imọto ne uwa khuẹ, ne I ya gualọ ayọn ne ọ yan okhuan, ne I dẹ ne u mudia evba. Ọ khẹke, unu kẹkan kẹkan na do baba mẹ. Wọn, ye mwẹ rre evba khuẹ te kpa vbe ye. I de rhulẹ ne otọ vbe erha ọkhan na. U ma gha mwẹ na nẹ ghere dẹ. Ẹ, ọ sẹ kua. Ọ ma. Lele rre o. Iye Nosa. Ọbo na bu eni mẹ khama sẹ vberriọ wẹ mẹ a yan wẹ manage wẹ khian rre vbene ọbo ni kia. Obọ, ẹ, wọ nọ na, vbene mẹ a va ku sẹ. Enosa, I na vbe rhie phone na vbe tie ruẹ, na wẹ ya do gie ọnrẹn, ne I khama ruẹ sẹ vberriọ, wẹ wẹ best man lele mwẹ. U sẹ vbe agbọn, u ma rre, u ma vbe call mwẹ Enosa. Enu oni ma. Ogieva mwẹ, lahọ. Ehe mwa, ehe mẹ ye. U gha gui, u ma gui khọ yeye. Rhunmwuda wẹ, eke ne imẹ na winna vbe odọ ni wẹ, iwinna ima ye na. Iran do khama iran wẹ, Ogieva mwẹ a wẹ marriage ban nian. Ya ba do rhie take away ne okiekie rre do a rre vbe ẹzẹ kẹn, a do miẹn mwẹ iwinna ye otọ. A vbe nọ ye, I khama Ogieva mwẹ a khian wẹ marriage, iran ma kue. Mẹ do lose ọnii vbe odọ ban. Wẹ iwinna lọghọ gbe na miẹn ẹghẹ ne ọ give us. Osa na yin iwinna rre. Ẹhẹn. Wẹ wa yin iwinna rre. Ne u la ho vbe ghẹ, ẹmwẹ vbe ọ ye. Wẹ ma ghi ọse, ọtẹn ma ghi kie egbe khian. Ẹghẹ si gie a dee. Iye mwẹ, wa tọ. How was the marriage? Osanobua, a vbe do ẹre. Ọ be vbe wa dee, okay. Mo do fi egbe ni, igho ne wa te ya fi mẹ, igho ne wa te vbe ya do ukpọn, vbene ne imẹ ni. I hope a vbe miẹn owẹ so rre fridge. Mẹ ni mẹ ta ọghẹ, wẹ ta ọghẹ, come on. Ah, igho lele vbe na, ya fi egbe ro. Mẹ trust uwẹ. Wẹ dọ khare mi go gu mwẹ winna slow. Ọ viọ rre, ọ ni problem. I believe you, I believe you, I believe you. Koyo, koyo. I believe you. Wa ya vbe owa na o. Wa ya vbe, wa ko sẹ na wa ko wẹ. Ọ bo, a mọ o. Honey. Honey. Larre o. Ẹ jẹ sọ si ẹhun dan nọ, if not, ma ye gha rre evba na. Iye mwẹ. Honey, ọse mwẹ, Nosa, Nosa, ọvbokhan mwẹ. Brother Nosa, bọyan. Àwọn ọmọ kọ. Ka brother. Koyo. Fi ẹyọn ke fridge rre, fi eva rre, mẹ a rhie ọmwa ọkpa o. Ka brother. Kọ. Gbe ibọlọ zọ. Ana. Ọna bọ owa na. I don't understand the way. Ẹ, ọna mẹ ka hẹn na, mẹ ma ọna vbọ na. Wa ta pi mẹ sa gẹn lo. Jakpa ni àwọn mi bo ibu to. Ah, ah, ẹ wẹ ye. Wo fi wiri ye de na. Wo fi wiri ye. Wo fi wiri ye. Ta no si eti no so. Wa mu ya. Wa mu wa yo ewo. Ọni kan wẹ. Ana wa vbe na fian vbe. Ọni ẹ yi fi ne na yọn ne. Gbẹgbẹ de ẹnu ni bíbá. Ọni. Ẹ yi fi ayọn rre wọn. De ya wọn ne junction na de baba. Ebe gẹrẹ mẹ, ọ wẹ, ọ wẹ ya. Ọ gẹrẹ mẹ wa kue Sokoto. Lẹ wẹ ya de na re. Owa kpọlọ fi ẹwaẹn yi. Owa guan ni problem ni wẹ de ẹvbo nu. Owa guan ni ya. Ni ọ na wẹ mẹ ẹwaẹn. A bẹ te ivbi ọsa, ivbi ọsa ghi kọdẹ ma yan ẹwaẹn kpare, ta ọsa. Wọ kẹkẹ ne mẹ a nọ ọta na wẹ mẹ ẹwaẹn. Ẹ di ma do kpọlọ na wa do. Emwi afẹfẹ na omiẹn ya ota. Ẹ, wa kpọlọ fi ẹwaẹn yi. Emwi afẹfẹ na omiẹn unu ta. Ẹ, la wo de mu wa ria. Isi bolo bolo kun yan yin, o de mu wa ria la. O to bo wa ria wa wẹ na. O bo re ko bo. Iye bu gun ẹ. Wẹ na ke mẹ na yi. Yan ro yan gun. Yan gun. A wa wan yan jọ na. A wa ẹwẹ vberriọ. Ọ ma, de a wa wan yan mu, but da wa dọ na, da, a yan ọkpa mẹ a wọn na. Isi ewu, ya rhie ya yọ. Yan gun. Ọkpa gha rrie ẹvbo ebo, ọ kere orhiorhi ye ẹre. Ọrigho guẹ ne u ya bu owa, ọ kere urhigho re. Robosa tuẹn uo, khian oghian ọba, khian oghian ẹvbo zẹ muẹn yi wẹ. Ọmwa gha wọ mwẹ ẹse, ọ ma te ke na ye emwi dan. I ka khama nẹ gha stress egbe. Eh? I ka miẹn wẹ vbe stress egbe. How you doing? How's my baby kicking? She's kicking fine. Hey, that is she. He's kicking fine. Please. Vbe we scan eh, baby. Come on. Ọ ma fi wẹ. I know it's not about setting. Vbe na ye na. It's not about you feel with it. Eh? Yẹn mẹ lu ha ye. Abo hian. Kọ. Emwi kia wẹ tuẹ. Ọ wa sẹ wẹ nẹ, baba. Emwi kia wẹ tuẹ. Kọ. I know. Kọ wa mẹ bu ẹsha. Te fi. Wa. Wẹ mẹ rhie vbe aro, ma na rhie vbe aro egbe ọ. Ile vbe aro ko ni, zẹdẹ ko ni, sa. Come on. Iyẹn vbe piẹn wẹ gbe ne iran piẹn ye uwe. I wẹ kọn vbe otọ a. So let me go inside and freshen up, ne do rhie evbare. So mo evbare ye dan, mi do sẹ ya. No problem. Freshen up. Kọ. Lẹrẹ laba. Oh, yeah. Ana. Ọkhan nọ la. Ekpa Imade nọ. Ọna, vbe wa mina na sọn, Isekha wa kẹlẹ ẹdẹdẹ egbe. Uwẹ mina hẹ na, wẹ sẹ orhiọn oko. Wa ru mina nẹ. Ẹvbo na wa khuẹ ogun ẹre khian, iran na khuẹ khian, iran wa bun. Ẹmwẹ wa mẹ na, ma mẹ na mu ẹre. Vbene iran ya khuẹ Isekha ẹre ni, erriọ ya rhulẹ, erriọ ya rhulẹ. Ọ zẹ lẹlẹlẹlẹlẹ la. Imade ne ovbi mwẹ na khin na. Iran zẹ khuẹ, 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 Isekha na wa dee. Iran na wa ma yan ẹn. Iran na te wa la wowo, ovbi mwẹ nọ, wa zẹ obọ vbe ẹkun, mẹ bu iran khian uwu imina ni, wa lahọ, wa la wowo, mẹ ke wa sẹ evba, I na wa ma wa. Ọ ma kẹ na ya si mwẹ. Ọma, emwa ne Osa yan ẹtin, ọmwa na gbẹn emwi sunu da, Osanobua ne ọ gie ha ẹre ne ọ ma. Osanobua vbe miẹn, I ma mu sẹ gie ẹre. Ya wẹ ọmwa ni khọ, I ma kha mu iran ya sa. Ma vbe ya yi mẹ vbe mu sẹ ne ọ khọ gie ọmwa. De igbọvo, ẹ ya lade, Osanobua vbe gbinna mẹ. Wẹ kodo. Sokpan koko ni sẹ. Ọna na viẹ vbe iro ne ọ wegbe yi. La wa, ya gba mẹ sa mu. Ne ọ ya kpa, ima vbe mina imina dan ghẹ dee. Ẹsunu, ẹsunu. Dazi nọ bu ẹge emwi rhọkpa u mwẹ ọmọ, gba ọghẹ mẹ. Wẹ bẹghe eke ne ọ ye, bẹghe. Na, la wowo. Gu mwẹ tie ẹre. Na vbe rẹn ruẹn. Ọsẹ na tie ẹre lọgọ. Wẹ tie odọ koko. Wẹ wa miẹn na sọna wẹ wa ha. Iya. Ọna mẹ wẹ ya ye a. Tie odọ koko. Ọ? Ya tie. A tie na hẹn mọ ghe egbe na, ni ta lẹ fọ. Ne ọ dẹkẹ arabọ ne Osanobua rabọ ne uwẹ, kevbe ẹyọ ọmwa. Ọmẹsẹ, ọmẹsẹ, sẹ ọ. Lawa, lawa, lawa. Ọmẹsẹ, ma, ẹmwẹ hia wa bi. Kọ. Igu mẹ kene u rhie. Wa ya odọ yi wa, wa kpe wa si nọ kpa ye owa. Ọmọmọ, ọmọmọ, wẹ kpa ẹtin ẹtin vbe owa. La onian. Just 2 days. Ẹ ha ma gu miss mẹ nẹ already. A khian gha le evbare mẹ wẹ kpa. U gualọ evbare. I gualọ, I gua tọn, ọsẹ na vbe gualọ evbare, iran le evbare. Ketra. Dafin Ketra, evbare. Ọ gha ghe evbare ne ọ rrọọ nọ, u ya give excuse, wẹ dey worry. Evbare ne uwa need for that 2 days, wa hama na ya le ya ye otọ. Wẹ gualọ evbare nẹ. Ẹhẹn. Wẹ gualọ evbare, ẹ gie wa o. Do na vbe gie oka, u lẹ gbe rran vbe wa, I gie ya fo nẹ, a de junction ya dẹ. Wẹ worry, I gie, u na le evbare ye otọ 2 days, I gie vbe gbe 2 days, wẹ ko wa ya dẹ. Ẹ ye do kpa ya dẹ yan. Wa ya dẹ wa. Ọma wẹ sẹ. Anyway, parents wẹ yan ye gbe ra ya sa. Gbe ra ya just wẹ ọkpẹ ni mi ya sẹ, wa vbe miss ya sẹ ma ni ya. That's good. Let me feed you. Iya, ẹ kọ ma. Ọmọ rẹ sẹ. Kò mẹ dáhùn. Ah ah. Kò mẹ dáhùn. Ọmọ rẹ wẹ sẹ. Iya, o mẹ kọ dáhùn vbe. Ne sa le daddy wa. Dọn. Ehọ, Imade. Wẹ ghi ẹtin tie, ghi tie Imade. I te tie ẹre, but a te rrọọ. Vbe wọn kpe sẹ a tian, wa hẹn sẹ kpe fi ne iran sẹlẹ vbe ebo ne iran wọwọ la ni sẹ. Ọ ma mu fo. Ẹ o, eso fo ne ẹ ma yo. I tie ọzẹ lele ebo, lele ebo, a zẹ kpọ wẹ send message. Iran ọkpra, ọ hẹ wẹ. Unu gbe tie ẹkpo geva gbe. Te wẹ ọma, ọse ne iran gba gba vbe ọ wẹ iran tie ẹre. Gift. Ẹhẹn, gift. Vbe colour ọghọ ni, erriọ. Ne ọ miẹn eva ma yo. Ẹ ya dee. Hah? Vbe a gha gia hẹ na? Mudia, ọna ọ gha fian ma. Ọ mwẹ tie Jesu. Ọ mwẹ tie Jesu. Hello. Hello. Jensa. Ọ vbe mwẹ. Egbe rhan wa. Ma ya, mama, mama. Oya. Wẹ sẹ owa nẹ? Mama. Ah, iyọrọ wa, iyọrọ, ma ya ma. Egbe rhan ma. Oya. Wẹ nọ emwi na nọ ẹ. Ah. Mẹ te khian nọ wẹ. Dẹdẹ ne u hẹn mwẹ ọtuẹn sẹ ẹghẹ Imade. Ọ ghi rhie isẹ ọlọkpa ne u hẹn mwẹ ẹsẹ. Ok, ma te kpẹ. Ẹo, ẹo, emwi rhọkpa. Mẹ te tie ẹre, nọmba ẹre ma yo, ọ wa zẹlẹ ebo, zẹlẹ ebo, zẹlẹ ebo, zẹlẹ ebo. Ọ wa vbe dọyọ. I te vbe tie ogieva ne iran gba kpa. Erriọ vbe o, nọmba ma ma yo, iran rhọkpa ma mu efo. Ahan, ọ ma. Wa sẹ dian wo zọla na. Ok. Mama, a wa rre wẹ dẹ. Ka khin wẹ. Ọsẹ, ọsẹ náà kọ. Ara bọ nu sa. Ikpẹdẹ eva gbe yan ma kọ. Ọ ma te ka ghi, mo si a rrie vberriọ. E nọmba ni rriọ o. Ọ vbe rriọ, ọ vbe ta. Ne ọ ma na ta nọkpa fian ma na rọ. De te ọ vbe kha nian wẹ, ghe kini rriọ. Ọ vbe a ma. Ọ ma, ọnise, ọnise. Damasu, odo. Te sa rre, te so da. Ma. Ili ya ma, mi ya so, sa o. Ọsẹ rẹ okhuo na. Wẹ wa do sa fian gbe inu abo wa. Wẹ te try number. Okhuo na wẹ ghẹ ghi kọlọ orhiọn, I tama ruẹ. I gha tie ẹre. Wẹ igho nọ ẹre rriọ mẹ ya. Ọ wa la nene nana nọ talọ khoro khoro khoro. Mẹ tie igho nọ vbe rre fọn fo. Te ya tie ẹre. Zẹ egbe na khẹ Tiosa nẹ. Egbe nọ vbe khian ẹvbo, nọ vbe khian emwa. A wa rre edian yi. Ẹ, ẹ, a tọ. Ọdọ wa mwẹ. Wa zi yo. Ọbọ kẹ. Kọ ebo wa. Ya, mi a. Ao. Ẹ, ọbọ kẹ. Iyo. Tọ. Wa mọ ko fitọ. Na ibi. Dada fọ wo. Wa bi mo na si. Gbera. Ẹ, kọ egbe wo. Baba dia vbe wo. Ma vbe rre ma. Kọ. Ma ye rhọkpa. A ye rhọkpa, e ye ọkpa ya vbe talọ ma, te talọ. Oye o. Wa mu rre ro. Sister Madi. I te tie, sokpan nọmba ghe ma yo. Ẹ a ta. Te vbe write vbe Facebook, ọ ma, ẹ a ta. Ọ ma lẹlẹ. Sister Madi, ẹ te wa tota ru ọnii wẹ ikpẹdẹ eva, ikpẹdẹ, ọ ma lẹlẹ, na nọ sunu. Ọ ma kpa ghi ma vbọ na. A do enu wẹ vbe gbẹn gie Facebook ni, de te ọ vbe reply wẹ. Ha vbe kena vbe ye wa. Ọ ma deliver ma de te ọ reply. Ao, wẹ o wẹ, wẹ ọghọrọ wa. Ne ọ miẹn ma vbe vbe ye, ọ vbe via winna ni, wẹ wẹ ọ si ẹre. Vbe ọ ghi mẹ vbọ? Ọ ye mwẹ ghẹ ọmwẹ ne ọ sunu. Ẹhẹn. Rhunmwuda Imade ne imẹ hia sẹtin wa go offline for many days. Emwi sunu, emwi sunu emwi, emwi sunu. Sọla, uzọ gbera zọrọ kpalẹ. I ma hẹn emwi Imade. Ye ọna mẹ sunu vbe. Wẹ, gu mwẹ guan do wa, kene emwi ne ọ sunu da Imade vbe wa tama mwẹ. Ah. Iye ọna ma sẹ na viẹ yi. Huh? Ẹghẹ na ya gualọ solution, wẹ a viẹ, eviẹ na sọ be emwi rhọkpa. I ma rhie aghọmwa o. I ma rhie aghọmwa. Ọna wa problem ni wa. I ma rhie aghọmwa o. Na ma hẹ mẹ money o. Mẹ o khọn hin na wa sẹ. Jesu ẹga, ẹga gbọn nene. Iyo ni sẹ. Wẹ na o. Gba ghi yo te are wa. Ya miẹn o. Ẹni mẹ rre owa mwẹ na sha. Ya gbe si kpẹdẹ eva. Tama owa vberriọ. Rhie iyuẹ la owa, wa ya wẹ evba, ta rẹ nẹ dee. Okhuo na, I wọ sẹ vberriọ. Rhie iyuẹ la owa, gba ghẹ dee. Iyọ ni sẹ nian. Wẹ wọ na, wẹ a yi mẹ hẹ. I ma dee o. I ma dee o. Ọni sẹ la o. I ma dee o. I ma rrie owa. I ma dee, mẹ vbe khian ya wu owa yi. A sẹ mwẹ a i mwa, a sẹ mwẹ a i mwa. Iye, gi ma la owa. I ghi viẹ. Iye. Ma, lare. Gi ma guan. Gi a guan, tota do, tota do sẹ mwẹ a re. Ah! Iye, ya ka ma fo yu lare. Iye, Osanobua, eh. Ma dee nọ wọ. Wa ye. Wa ye. Ẹvbo mwẹ ne ọ ghe Imade inu ne ọ rre ẹvbo ebo. Ugbẹn ghẹ kherha dee na, ma ghi hẹn guan. Wa tie ẹre kpiti, ọ ma tie. Obọ siẹ ne ọ na te vbe la hẹn ẹmwẹ kpiti, ma ghẹ ne iye. Owa ma ghi ku ise kha mwẹ, ẹ na lẹ ẹbo wa do. Ediebo die wa sẹ, ẹbọ ọkpa yan yi, ẹbọ ne ọ gie ọmwa lẹ gbinna, ọ rre vbe owa Ẹdo lẹ gbinna wẹ, ọ wẹ ovbi irẹn ne ọ rre isi, rẹn ma rẹn ẹmwẹ, ọ rhie inu ẹghẹ ne ọ ke gha dee. Ediebo die wa sẹ, wa gie ẹmwẹ emwi ne ọ maa. Ọ rẹn vbe uwẹ, ọ rẹn vbe avan, ọ rẹn vbe ota. Wa gie ẹre ne khuirha vbe egbe ọmọ nii. Imade unu agbọn. Ẹbọ ọkpa yan yi, rẹn ne ọ ghẹ Imade unu agbọn, eke ne ọ rhirhi gha ye, wa gie ẹre egbe ma na rẹn ẹmwẹ emwi ne ọ maa, a rẹn ẹmwẹ uwa, a rẹn ẹmwẹ odẹ, ne erha rẹn ẹmwẹ, ne iye rẹn ẹmwẹ, ne okpia rẹn ẹmwẹ, ne okhuo rẹn ẹmwẹ, wa gie lele odọ wi, a wẹ a ma i sẹtin nọ ye na rẹn ẹmwẹ emwi ne ọ maa o. A wa gbe ya. Na baba, emwi ne bọ mwẹ gba na khian na la. Wa tọ kpẹre. Edibo je wa sẹ, igho nọ wa wa ẹ na khian o. Na rẹn ẹmwẹ ọmọ ni vbe keke ne ọ rhirhi gha ye. Ọ la wo, eke ne ọ rhirhi gha ye, a gu mwẹ họn ẹmwẹ ne ọ maa o. Eva, hia, enẹ. Ọmọ na na kha na, Imade unu agbọn. Edibo de wa sẹ ikpinnu uwa o. Ghẹ vbe igbedia. Igbedia ni kalokalo wa kugba kpa. Ọ khian rre nẹ, wa ru emwi sẹ mwẹ ebo, ẹdẹ wẹ ike wẹ ne a ka khe, ẹdẹ, u ka bọ rhie kugba gba vbe egbe Imade unu agbọn ne uwẹ ne ẹ ghẹ do je eghan, ne ẹ do je eghan ne ẹ na ladian vbe itẹbitẹ, u ka bọ rhie kugba gba. Edibo de wa sẹ, ọ da wu uwa o. I ma bọ te ẹdẹ, ọ na wu uwa. Wa miẹn ọnrẹn ye o. Wa gie iyẹn ne ọ ma vbe kpe ovbi ẹre ni o, ma de unu agbọn. Ugbegbe ne ọ bo, Ugbudian. Ẹbọ ọkpa yẹn ne ọ biẹ mwẹ, ukpato ya di ne ugho, igbinna uwa o. Ẹbọ ọkpa yẹn ne ọ biẹ mwẹ, igbinna uwa o. Igbinna uwa. Ọmọ na ne ọ rhie ẹguae mwẹ, wa gie miẹn oghọghọ ne ọ rre egbe ọmọ ni o. Wa khian, u vbene I khare o. Emwi ne I tie uwa ba. Emwi ne I tie uwa ba. Ẹmwẹ ọghe Imade ẹre nọ. Ighẹ na vbe te wa rhie obọ ka kpan vbe wa rrọọ vberriọ. Ẹ na do khian ladian. Ore ni yo. A wẹ egbe rran sẹ uko ọkpa nẹ, sẹ kha wa rrie igbedia. Baba. Ma vbe a do na. Wẹ stress everything. Okọ rrie igbedia, rrie igbedia, avbe obọ efọnmwa na ma miẹn na. Baba, emwi rhọkpa, ẹ rrie igbedia rhọkpa. I ya yi ghe te ọ rrie, ukpẹ te ọ travel, vbene ọ ka vbe travel. La mu ku igbedia fo. Ovbi yu a khian ka travel, ẹ ka tama emwa. Da ọ yi rere all of a sudden okọ vbe khin wẹ. A vbe sẹ odọ nene, enọba vbe yo. Iye te ọ rrie ne uwa sẹ. Ah, ẹvbo ebo Nigeria nọ. Egbe mọ na miẹn na, egbe iran wa wọ mwẹ. Emwi ne ọmọ ọkpa na vbe tare wo, eni emwi na ye, wa sokpan, ne uwa i wa khe television, ọ wa ẹmwata. Lara wa. Ẹdo wa le ọkpa gu wẹ. A i vbe le ọkpa bẹghe eso. Ne uwẹ ta na, ẹ i te muan ẹn, ma muan ẹn vbe. Ba vbe yi ọvbehe mwẹ. Iwinna vbe khọ vberriọ, emwi ne ọ vbe tama mwẹ na ru, ne ọ na vbe miẹn odẹ miẹn adogban ne ọ miẹn ehe vbe ladian vbọ, ọ vbe tama mwẹ. Mẹ vbe mu ẹvbo khọ ghi a vbe ye ọvbehe. A i miẹn wẹ, ọvbehe na vbe yo, eva na i kugbe rriọ, a obọ na la vbọ. Ọnii ẹmwata ne ọ rrọọ. Baba, emwi ne okpia ru ọrọre ekhọe. Iye, ẹ nu vbe rhunmwuda na vbe ya mu hypertension, u bẹghe vbene ọ yin ẹre nian. Uyinmwẹ ọnrẹn fi werriẹ, awọ fi werriẹ vbe unu. Iye, rhunmwuda na ya mu hypertension. Imẹ ye ghẹ, ẹ ma fian. Vbene I ta ẹre ba, ogieva mwẹ na ni, ẹ ghi kpia ikpesẹn ni ghe họn. Ẹ tẹ ẹmwẹ ma mwẹ nọ dee. Ọ vbe tama mwẹ wẹ, a vbe mu nẹ emwi hia vbe do. Ma, ẹ wẹ ne I fi ma wa. Wa tota ghe mọdia. Ma ghe emwi. Ma ghe emwi ma de o. Deghẹ ọ la owa, deghẹ ọ la owa, ẹ ti ta lẹ mẹ. Deghẹ ọ la owa. Ma ghe emwi ma de o. I ma guẹ guan, ba ne ọ ma guẹ guan. Iye la, ọnii sẹ la, ọnii sẹ. Ha? Emwi na ne erhunmwu yi nọ, ẹ na viẹ yi. Odọ ba ghi yo. Hello. What's up? Ọnii na yọ ghe emwi biẹ mwẹ na. Iran na do a complain wẹ ọtẹn mwẹ ne ọ sẹ emwi mẹ, that iran ma rẹn mwẹ ọnrẹn. Gelegele mẹ check line ke do a dee, I miẹn ọnrẹn online, I vbe send message rhọkpa, ọ ma deliver. And parents mwẹ wa dey worried. Kakabọ. Wẹ ma call vbe direct call? A call ẹre rhọkpa yo, ma connect at all. Enọbọ si ọnọ vbe gbe ima vbe try ọnii, ọ ma ye vbe yo. Anyway, anyway, Egbe to change your life. Egbe to change your life. But you change your life, setting you call. Ọ vbe tie uwa nian. Ọnii sẹ ne wa worry, wa worry o. Eh? Come on. Wẹ condition u ye? Condition u ye na, na ya worry o. Eh? Mu wẹ sotọ na wo wo. Therefore, ma to wa fian mwẹ. Ma to wẹ sotọ. Ah. Ọrọbosa, ọrọbun na mu rre. Ẹdo, wa ma ghe emwi ne a gbọn wa gbọn re o. Wa ma ghe emwi ne a gbọn wa gbọn re. Agbọn ni gbegbe. Nani? wa rhie ọyọ ẹre vbe ubiẹ na. Ekpa ne ọ ka ima dee. Ẹmwata nọ. Ogieva mwẹ ne ima gba khian, I ghi tie ẹre. Ọ na ya tama mwẹ wẹẹ, zẹ vbene a te ma ma ye wẹẹ, ẹghẹ ghi de yọ vbe ota nẹ ne ima dee, wẹ ọkpa hin wa rre vbe ọ rre vbe ota. Wẹ oke ne a tu yan tie mwẹ, ima do a khin. Ya, a yi, ẹmwẹ ma yọ. Mẹ wa kẹdẹ vbe mẹ wa gu ọta. Tu, tu mẹ mẹ. Baba. Ee. Daddy, kọe. Kọ bọ ni. Oya. Yo, ẹ ja yo. Ma, ẹ kede wa. Wa kede. Do mi wa. Wa, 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 do ma. Ọla da si. Kọ. Wa, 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 do ro ta le. Kọ. Ma, ẹ ti mu egbe rre ne a ya kpẹ. Ọ nọ mu rẹ, baba. Ọghe Sister Imade. Ọ wa tie nọmba ghẹ ke do a die yo. Do miẹn te call ọse ọkpa. Ọse ọkpa guan. Iye. Gie ne wẹ sotọ. Họn? Wẹ wẹ. Gie ne wẹ sotọ. Mẹ vbe irẹn wa guan, mẹ vbe ọse ọ guan. So, ọse na do khama mwẹ wẹ iran arrest ẹre. Ọ wẹ police ye owa ne iran ye vbe odọ nii, ne ọ ya fi ye ne owa vbe iran na wa arrest iran. Iye. Ọna ẹdẹ na o yeye. Osa wẹ sẹ, a i nẹ ghe police ọ arrest ẹre. Ọ vbe zẹ ye sẹ nẹ, ikẹdẹ a dia, ma rẹn mwẹ ye ya, ma ke nọ ye. Te fasting and prayer gha re vbe o, oro uwẹ gha i gha rrie o, ovbi o. Ne iran miẹn eke na zẹ obọ ne ọ ladian vbe evba. Ọnii ẹwinna ne ọ kẹkẹ ne ọ winna na, I ghi rẹn ọvbehe. Ogieva, yọ kha, ọwọ rhie egbe dia. Uwu fasting, dẹdẹ na i sọn ọna, a i wa sọn wẹ na khọ. Ọmọ, ne uwa rẹn wa do. Mẹ vbe lẹke ne ọ vbe khẹke, sokpan imẹ sọ. Mi wẹ a na da ne egbe na mwẹ arọ, na zẹ obọ. A sẹtin fan akpọn Osanobua. Sa wẹ sẹ gha rẹn wa. Ẹ o, bro. Emwi ya ma. Kọ. Ahọn nẹ, ta lẹ mwẹ rọ afianma rọ. Osanobua wẹ ne ọ deke. Wẹ rhie evbare. Ẹ, rhie evbare nẹ. Kọ. De la wo wa mu ọmọ wẹ. Oyo. Gbe wọ. Wẹ vbe mẹ ọmọ ye ọmwa re. Iye guagha, ọnii ọ khian tama ọmwa ghe, gha wo wo, gha wo, eba diguẹ. Isẹ mwẹ a ye tama na. A họn ẹmwẹ ọnrẹn nẹ Osanobua wẹ sẹ, ọ rhie egbe dia. Ọmọ ẹre te iran rhie egbe dia, ne imẹ a rhie evbare, ne iran wan mẹ nian ni wẹ, ẹre egbe na ẹmwẹ. Ẹ gha mwẹ egbe, a ma wẹ te a wẹ ẹre egbe. Lahọ. Emwi kemwi ne uwẹ rẹn vbe ua ru, ne ọ miẹn eke na rherhe ladian, wẹ mẹ na lahọ. Emwi obọ kpakpa ladian. Okhuo na, vbe imẹ a mu ye mu wẹ? Ha? Okhuo ne ọ hanmwa wa te ne irẹn ye. Okpia ne ọ rhie ovbi ẹre ye owa na, ẹko ma ghi hẹ ne ọ sẹ, sẹ khin irẹn mu. Wẹ yayi ghe uwẹ ẹmwẹ ọmọ na wa da zẹ nẹ, ghe mẹ mu ẹre. Lare. Sọyọn kọkọ. Kene I ka ye ọdẹgha, a tama wẹ ọ rhie egbe dia, wa ma yayi. A i kọ rre nene wẹ ghe eke ne ọ ye, ẹhẹn, ba lọ sọtọ dia eke ne ọ ye. Emwi na wẹ ne I vbe mu egbe ne ya wẹ. Afianma rrọọ. Osanobua wẹ ẹse nian. Ẹ i wẹ ikuangbe ne ọ ghe ọbọnbọ, a fian obọ, a fian owẹ. Egbe ọnii rrọọ. Vbe kha gu ẹyẹn. Ọkpa rrọọ ne ẹho sẹ a. Ọ rrie owa. Oduma mwa agbọn ya gualọ. Osanobua vbe a vbe fan emwi ne ọ gualọ rre odọ vbe rre owa. Isẹ. Ọse ne koko ma. Ne a kẹlẹ orhiọn rhirhi na. A ma miẹn, a ma hanmwa, ọnii afianma ye. Kọyọ, do họn. Wẹsẹ. Ah, ọnii Osanobua, do rhie mẹ na vbe sọtọ, ne imẹ vbe dẹghe ya wẹ mẹ aro. Họn? Kọyọ. Na, rhie mẹ rọ nọ ya wẹ. Do yọn na mẹ vbe. Ẹ, ọna wẹ sẹ, gbẹkọ ma ye na. Ẹ o, ẹ o. Okay, Fami. Ere. Erha mwẹ rọ wẹ, wa ya kpa tighi. Ẹbọ ọkpa yẹn ne ọ biẹ mwẹ. Wọ ya rre. Lahọ baba ghi rre, ne a gu mwẹ guọyọ na tama vbene a khian hẹ, na miẹn na fan mẹ. Orhiọn mwẹ ma i sẹ otọ, na lahọ. Ogieva mwẹ, ọ bokhian, wẹ, ọkpa ma khin, de ọ ya rhie ẹguae vbe emwa na, I mean, da sẹtin ru. Ọmọ ni, a gha fan, u rhie, u ya rre usi igho na te 250,000. Eye, eye otọ. La wo wo, igho na kpọlọ gbe. Si obọ kọtọ mẹ. Iwinna na, ọ ghi iwinna kherhe. Ya ya kpa, ya khama iyẹn unu ya fẹfẹ, I ke sẹ iyẹn unu ya sẹ evba nẹ, iran mudia khẹ mwẹ nẹ vbe odọ nii. U gha miẹn 150,000 rhie otọ vbe ẹnrẹn na, ọ gha khuẹ, iwinna suẹn. Rhunmwuda wẹ, I khian ke emwa na kpa ya gu ebo duẹ ikasan vbe odọ nii, vbe egbe ọmọ nii, rhunmwuda wẹ, mẹ ne ugbudia nọ bo, I ma wẹ emwi ne ọ ma gba dẹ, esiasi otiko ọ ma gba. I gha wa gu iran du iko, u na wa rhie igho ni otọ, asọn na asọn na iran fọn ọmọ nii. A gha fọn ọmọ nii nẹ, igho ne ọ kẹre, u do rhie otọ 100,000 ne ọ kẹre, kẹkẹ vbe wẹ, u do ye ekpọnmwẹ vbe egbe ọmọ nii, vbe ọ họrọ ọ furre na miẹn vbe egbe ọmọ nii. Ọmọ de nu kha ẹmwẹ ọmọ. Ẹmwẹ ma wẹ, ya sẹ odọ gbe, ya sẹ uwa ne ya gbe ibiẹka mwẹ guan. I ma wa bọ yọ ẹre, a rhirhi guẹ yọ. La, ẹmwẹ miẹn, la wo. Iyẹn nu, wa ya, wa i kpasẹ yọ o, wa sẹ urhu iba so dẹ, wa ya gba ọghọ ọmọ ni vbe odọ nii o, wa i mu iko, wa ya lele mwẹ ke emwa kpa, ya rrie ẹvbo Potoki. Yeah, bro. Go ahead. Emwi ne I tie uwa ba na vbe do kpẹ tota. Ẹmwẹ ọghe Imade na, na la wo, ne uwa ru ye obọ mẹ, igho a gu na. Eye ọghe ne nọ bọ. Ọ wẹ irẹn mu egbe ya sẹtin ruẹ. Ukpokpo gbunu, ọ vbe gbunu. 250,000 naira. Ah? Wa ya o. Ah, bọ wa. Iya yi. Ah. 250. Wọ́n ṣe ne ya ya o. Ẹ na wẹ ọbo wẹ. Ena. Mẹ nu na na, imẹ a gbolu owa. Ọ fo ọ gie mẹ kuẹ, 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 kuẹ. A wẹ iwinna kherhe. Eyan nọ na. Ọ wẹ irẹn ma wẹ ne I wa rhie hia rre rhunmwuda ne I do kha wẹ te iran fi mwẹ igho. Ọ wẹ iwinna irẹn nọ, irẹn ka vbe ya fian vbe obọ. Ọ wẹ I gha ka wa rhie 150 rre. Uzọla ọkpa kpẹdẹ ihiọn, a kpẹdẹ iwe nẹ, a ma na fan, I do rhie igho mẹ. Ọ ta ẹse ọrriọ wẹ, igho na gha si irẹn obọ nẹ, irẹn gu iran rrie ẹvbo ya gu ebo du iko vbe odọ. Ne a miẹn wẹ a fan. Ọ wẹ sokpan a fo mwẹ, na wẹ sokpan a fo mwẹ ne imẹ mwẹ. Iran a like ne gu iran. I ma rẹn, vbọ ne imẹ wẹ nọ nia, mẹ ka gu iran du ka sọn. Baba, avbe ọbe 419 na, wa biẹ egbe ne iran, wa biẹ egbe ne iran. Vbene imẹ rẹn ighẹ ọbo gele ya ru emwi, ọ ru emwi ne ọ wan nii, ọ gha sẹ ne ọ do kpọnmwẹ. Ẹ nọ ka wa mu igho ke odaro, 250,000, 150,000, vbe ọ ke dee. Ẹ ghi a wẹ ọbo ne ima ghi do sẹ evba na. Ẹghẹ ne ẹdẹ ni khian na wẹ ọmwa wa nọ do kpọnmwẹ. Ne a ghi ye na, wẹ ma họn miẹn ya gbe dan wẹ a zẹ ọbo nọ ọmwa. Te iran ka wa nẹ ghe iran. Sokpan wẹ na wẹ ne emwi na, uwẹ ghi vbe tama iran wẹ, ẹmwẹ, lare ne ọ rre ne uwẹ gualọ na wẹ. Erriọ wa sẹ. Etiosa, ẹ i gha guan vbe ọmọmọ. Osanobua ne emwi irẹn lọghọ ọmwa, ọre erhunmwu na na. Ọ gha dere nẹ, eke ne a ghi sua ọmwa uhunmwu ghe, a gha ghi dere. Iye, na ta sin irẹn ghe egbe ọtẹn mwẹ ma de wa na, ọ wa guan kẹn. Sokpan ọkpa nọ, ọ vbe ne imẹ ye, mẹ mwẹ igho, e baba mwẹ wẹ mwẹ, vbe a ke suẹn? A ke ye obọ ka eba na, Osanobua rẹn ru mwẹ ibiẹ. Ya na miẹn igho, te ima gbalẹ nene igho rhie otọ tukun. Wa biẹ. Ẹbọ ọkpa da yi, wa biẹ rẹ. Etiosa. Ọ vbe mwẹ wẹ ma fian. Ọ wẹ ne ọ rọ wẹ wa to rre egbe nẹ dẹ. Osanobua ne ọ ye ima rhie. Zẹ vbene I ka ta ẹse, iyan ne ọ yan mẹ wẹ, a deghẹ ọ ma sunu vbene irẹn khare, iran rhie igho mẹ werriegbe mẹ. I rẹn sẹrriọ, wẹ mu tala mẹ otọ, na la okhuo. Iyobọ ne wẹ wa ru ne imẹ ni, na wẹ. Na wa bọ yo re. Sokpan igho sobọ. Ọ gha sẹtin avan vbe gha na sẹ owa nẹ, ma na hẹn uhunmwu ruẹ dọ gu ma gbọ gu sẹ owa. Ọghọghọ ne ọ ra gualọ. Ọsẹ na. Na do wọ na kẹ yi. Ọsẹ wẹ igho rre obọ. Ẹ a na ta nọ. A wẹ igho rre obọ, ẹ ma ta. Ẹ ma ta ẹre unu. Igho a rrọọ sin, ẹ na ta na. Mẹ a ma vbe ti wẹ ma vbe, wẹ vbe tama ima. Ta na mẹ ta. Igho ni zẹ vbe uwu ẹki. Uzan nọ dee, na, Saturday na, wẹ uzan nọ dee ghi nọ, I ya khuọ Monday. Iran rhie 50,000 mẹ. Iran wa rhie mẹ, I rhie nuẹn ne uwẹ vbe gualọ ba ẹre. Sẹ. Sẹ. Ekherhe vbe gu mẹ, ọ te vbe sẹ ẹdẹ ne uwẹ khare ni, ya vbe ho ba ẹre. A ma miẹn ọgba miẹn ọbo, a i miẹn ya bu yo nẹ, sokpan ne imẹ miẹn oghọghọ emwi ne gualọ. Etiosa. Ọmọ, vbe ọ ghi mẹ vbe ẹ te mẹ te sign nẹ o. Sokpan ya gu ọdafẹn mwẹ guan, igho ne ọ rhie mẹ rre mẹ ya vbe do rhie ba ẹre. Wẹ sẹ, a ma i vbe gba, a vbe miẹn ọbo. De 100 a vbe miẹn. A ka vbe rhie gie nẹ, ya gu ẹkun a wẹ mẹ. Sokpan, la rẹrẹ nẹ, la rẹrẹ nẹ. Ẹnu vbe sẹ vbe a wẹ rhie mẹ, rhie mẹ, ọ ma rhie nẹ da yi. Ma rhie nẹ da yi, na sa unu. La rẹrẹ nẹ ma, a rẹrẹ ya miẹn na gualọ. Ọ ma vba ovẹn na ke ladian, ihian ke do a. Ọ ma o. Wẹ sẹ ovbi mwẹ ne ọ rre do gha gu mwẹ mu ya ọzẹ, de irẹn ọkpa ne irẹn banban ni a vbe do lẹghẹlẹghẹ ye ọmwa. Ọmọ, bye bye. Wẹ sẹ, wẹ iran do, wa do. Akhuẹ, te mẹ ka tama wa nọ, ne owiẹ. Ya rhulẹ ye ọghe Ogunsoyi. Rhunmwuda ekene ma gba rre. Ọghe iwinna ne ọ rre otọ, ọnii a wa sẹ ọnii, ne I ka ye okhian na rre. Ọghe ne a wa rhunmwuda, a do mu ẹkhẹ dọ vbe wẹ gha gualọ amẹ. Hey, baby. Wa wẹ wo dẹ? Mi jọ nọ kua ma i viẹ, mi jọ nọ kua ma i viẹ. Ẹsẹ ya ọ viẹ, wẹ ne I de emwi ne irẹn vbe odẹ, I dọ na nẹ, ọ ma kue, sokpan I dọ vbe ba ẹre, ọ wa gba vbe odẹ. Ọ lẹ wa vbe yi. Ma so lele mẹ de na mẹ. Wẹ ye ayi ghẹ. Ẹsẹ yọ, vbe ye yi je vbe a je ẹghẹ ra yi, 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 yi. Edian o. Ọ ghe se. Avbe kpọnmwẹ Osa, ọ ye na miẹn wẹ I wa rẹn vbe uwa dee. Evbare ne egbe ọkhọ ẹmwẹ wa le. A wa sẹ ọmwa na rre. Ayi, a wa miẹn obọ ya le ovbi na. Wẹ ka mu emọ vbe ọmọ aye. Ọ ma kue nia. Lare, lare, lare. Ya. A wa vbe ọga. Ọ ladian sun. Irẹn vbe wẹ ne irẹn vbe gba vbe tie ọmwa rre. Iya. Wa gbe. Kọ. Ọma, mẹ vbe ọ mẹ gba rre ma, wa vbe aro dọ. Ya dọ ẹkọ aro. A miẹn vbe gbọvo ye. E o. Oyo. Oyo. Ya, ya la owa. Ah, ka la wa. Wẹ vbe mu, imẹ mu gbe wẹ. Mu o. O. Ayi o. Awa ju. Ayi o, ọ ye na. Eve ne, Ọ ma to baba. Eve ne wa viẹ Ọ ma to baba. Eve wa ka. Ọ ma to baba. Vbe mwẹ ma dẹ. Ko yọ vbe mwẹ, ọ bo khian. Ọ khian na ye rriọ. Wẹ va gbalaka. A ma sẹ, a ma rrie, a ma vbe dẹ ẹmwẹ ruẹn. Wẹ okuo vbe vẹ ne u si ye owa na ma na hẹn mwẹ. Ghi yo, isẹ gha ghi sian mẹ kua gha. Ha? Ọ i kẹkẹ ne mẹ fi ẹyi zabọ ya sẹ lẹvbo na bu mwẹ rre. Ọ sunu. Baba, nọkhua Emilatu. Sawẹsẹ. Sawẹsẹ wẹ erha Nigeria ni. Sawẹsẹ wẹ. Sawẹsẹ wẹ u ma do vba mwẹ wẹ, uwẹ kpẹti ẹse kha mwẹ ghi ye. U do vba mwẹ vbe agbọn. I te kpa. Vbe mwẹ. Wa nọ rhie ọmọ ghi bẹghe o. Isẹ, wa sunu sẹ. Baba, owa ma gha ye, ọgbalegbe wa burst through, owa ma vbe owa. Ọmwa ma ye vbe eghẹ do, a ka invite wẹ a dee nẹ. Ọ wa vbe nene matter ni wa serious sẹ, a wa gburo, wa do viọ iran ya viọ ima rrie e prison eghan. Ma sẹ eghan nẹ, a ta wẹ ima ọkpa ima eva. Ọni mwẹ obọ ne a ta. Ẹ i gha nọ. Ẹ gha nọ. Vbe wa, vbe irẹn vbe ọ sunu, wa wa usẹ rriọ, ma na do gburo wa wa gbe owa. Ọse mwẹ ne ima gba wa rre owa, ma ma ẹvbo mu emuẹn. Ma vbe koko na rre owa. Baba. Ena wa ya le evbare. Ena na ya le evbare. Ọni eku kẹn. A ma ẹvbo gha mu eku kẹn. Police do ya gburo ma vbe owa, iran na viọ ima rrie eghan. Ẹwẹrẹ. Na ta na, a te emwi ya guan, police ma vbe ima vbe obọ. Ẹ vbe ima ye eghan ni. Eva kpalaka. Lare nọ, ikpe eva na, ẹ na rẹ ghẹ. Tama, tama mwẹ. Wẹ ya yi ighẹ eke na nọ si uwẹ gha do na. Ẹ nọ si uwẹ na, wa kpa, wa gha ye. Wa kpa nọ. Wẹ ma deba Ẹdo eke na ye. Baba, di mẹ deba Ẹdo egbe kini. Iye igho a wa tie mẹ, imẹ a wa be gedege lele ya. E business na kha na 50-50 ẹ nọ. Ọ gbalegbe na mu wẹ. U ma na wu ye eghan, ọ re life imprisonment. Ẹ o, u ma wu o. Vbene u ta na? Ẹhẹn. Ẹgbowo. Ẹ o, lare o. Ọse ruẹ ni vbe si tie Gift. Yẹn vbo? Mẹ va ya mu. Gbe pọsọpọsọ, ẹghẹ ni ọ ye vbe bọsi ne ọ ma ga. Iran dọn nẹ. Mẹ va ya mu. After 2 years, a ke do rẹn wẹ ma rẹn obọ vbọ. Ẹ ya mu ima, iran na wẹ de iran wa deport ima. Ẹ ya deport ima die Nigeria. A ma vbe wẹ na vbe sẹ uwa. Ẹ o. Ma sẹ Nigeria nẹ, ọ wẹ iran khuẹrhẹ iran vbe iye iran khian. Emwi na wẹ mẹ vbe die owa. Ọ ta nọ sẹ ọmọ ni. Ẹ ma ya de na. Vbe rhan otọ ọmọ te ye da do wọn ghi sinmwi. Ọmọ te iran nẹ. Ẹ ma miẹn o. Sẹ wẹ sẹ oni owa ẹmwẹ egbe nẹ dẹ. Sẹ wẹ sẹ. Anda. Gbe eva gbalaka wa wa gbe mẹ eghan. Ọtiọnrẹn ovbi iye ne ọ viọ, ne ọ do ke emwa na viọ uwa khian. Ọ ma ti rhie emwi rhọkpa ne uwa vbe ya ladian. Ọ ma ti vbe rhie lawyer. Je, baba, ovbi ẹre ya ẹre. Erriọ vbe ya ru igho. E lawyer, ọ ma rhie ọkpa ne ima. Ọ wa viọ lawyer ne ima. U te wẹ ẹghẹ do vbe emwa na nọ na, na wa sẹ evba ni a wa ke igho a ka nẹ, iran rhie the person ladian, a ye ọmwa vbe ya suẹ. Ẹvbo ebo na khin, ọ lọghọ gbe. A ma ti, a ghi iran na do investigate, investigate, iran ke do miẹn wẹ mama ọkpa vbọ, a ya free ma. Ọ gha re emwa nọ. Ọ gba police ne evba na wa ke. Wẹ sẹ odọ nia, ẹ na viọ emwa vbe rre na ha ne iran kua na fe mọ avbe owa. Ah? Osanobua wẹ sẹ. Laro emẹ. Wo khian ye na, wa yan ti ya gbegbe ye evba na. Baba, ọghe ẹvbo ni, I i te la o, a wa viọ obọ mwẹ, a na viọ ye otọ. I i te la ẹvbo ni, I i te ye culture vbe o, but ọghe ẹvbo ni, mẹ i te la o, ọ wa fo nẹ. Ẹ o, do wu rhie ẹvbo vbe ma. De evbọ i rre ẹvbo ni, da mọ gbe dẹ oka rre Oselubọ, ukpa, urhie, oegbẹn ni, ẹvbo khukhan vbe rre odọ. What do you have now? Awọ wa viọ obọ ye otọ. Vbe ọ khuọn ta ne uwẹ nọ na, vbe ọ khuọn ta wẹ nọ na, wẹ ne erha ọmọ. Ẹ na ka gbe vbe owa, a na ya gbe ni kẹ vbe odọ, vbe uwu eghan. Ọ wa viọ obọ ye otọ. Uwẹ wo na vbe egbe kpa. Uwẹ na vbe egbe mu egbe ne ọ rhie ẹvbo vbe. Ẹ a viọ obọ ye otọ ghẹ egbe ye evba. Na ka gbe vbe owa na, na vbe gbe vbe eghan wo. Ọ vbe gbe a khian. Ne egbe vbe ziẹn uhunmwu la eghan. Na ka yo ne odẹ ne ọ te vbe ke sẹ ọ ye mẹ zẹ ovberriọ. Erha mwẹ o. Baba. Criminal record rre otọ nẹ. Ẹ o, mẹ ma. Ẹ, ọ bu na na wa rhie mẹ o. Igho rẹ nẹ. Mẹ wẹ na fọn ọmọ na sẹ, iran wa fian na wa mu a die owa. A, erhunmwu na, na ma gua na ẹse. Wọ nene, nene erhunmwu ma na. A, wẹ na fọn mwẹ, mẹ gualọ mwẹ. Hẹ, ọ vbe egbe bu ẹmwẹ ya nọ, wọ ma gualọ erhunmwu. Egbe vbe ọkhọ ne uwa gbe, ehia gbe o. Na gia egbe vbe ọre tita lọ bo Osanobua wẹ sẹ igho mwẹ rrie owa. Alata te kolo tama mẹ dẹ. Seriously, because for 2 years plus, na ke wa call wẹ, a ma rẹn wẹ o, nothing, nothing. Not until a sọ number nu ka ya call, na da so dọ ni. I try ni, but iwọ kpa wẹ ma i kue call. Ẹ na wẹ ne I ba wa try number na vbe na. I call ẹre, ọ na do khama mwẹ ighẹ ọ sẹ wẹ irẹn khin that u ka rhie number rhie ya call uwa, ighẹ iran arrest uwa. Ha, sister, I ma tu wẹ, ah, wa miẹn igho ne baba lo, baba vbe yi, wa rẹn igho ne ọ kpolo iran re, emwi uwa ne iran gha fi obọ yi, see yet. Osa wẹ sẹ, ọmọ ra gbọn, ọ sẹ. Ọtẹn mwẹ, a na erhunmwu ọmwa ne ọ de ye orho ne ẹ ye obọ si ọmwa. I gha tama wẹ ọ ya kpa ni, usẹ ọkpa ni sẹ vbe owẹ ẹvbo ebo. Wẹ mu obọ wa sunu, wẹ wa lead to that arrest of the sister. Emwi ne I ma na ọkpa, I ma rẹn eva, a khian a dee, I ma ọkpa vbọ, ẹ i ye oghan ba. Seriously? 2 years, ẹ i kere. Ọ sẹ ne Gift, ẹ ma gba kpa. Yes, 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 yes. Uwa ọkpa ma gha ye, ma na vbe do rhie eke ọkpa, eke ma na do ẹmwẹ eha ne ọ rre evba ni. Ma ma vbe rẹn dede ne dẹ, wẹ gẹ ni, ọ mu, ọ mu emuẹn. My sister, iran na muẹn, kpalegbe i muẹn, ọ na muẹn, iran na muẹn a die owa. Ne uwa bẹghe vbene ọ ma wọ ọmwa rẹ, kpalegbe na wa kun ima eha, ọ na ya viọ ye eghan. Because ebe rrọọ ni, ka ghi suspect uwa eha, uwa ya koko wẹ kugbe. Wa dasẹ, wa dasẹ, u gba mu obọ nian. Ọ ya bun gbe, my sister. Ọ te Gift na rhie lawyer ne ọ fight ẹre, a zẹ fight, fight, fight. After 2 years, iran ya rẹn wẹ ma ma ọkpa rẹn eva vbọ. Vbene iran wa ya free ma, iran ma wa ya bẹghe egbe ma vbe Nigeria zo. Sister. Kevbe wa ya ku wa rre Nigeria na. Izegbe yi fun mwẹ. Osanobua wẹ si, ha? Vbene Osanobua ma ru ẹdẹ gbe ima, ẹ i sẹ. Osa ne ọ ka wa vbene ọ gberra na ni, ọ dẹ gbe vbe wọ vbe. Ẹmwẹ na ru, na ru, sister. Sister, adafẹn mwẹ na nọ. Maybe Esther, mẹ ni gha hama wẹ, mama yẹn muẹn for long, sister, ma dee na, ọ da rre. Ọ da rre. Okay, okay. Kuyọ, vbe evba o. Ọ ma rẹn nọ tuẹn? Ọre daddy na, ya yọ. Anyway, ọmọ mwẹ o. Ọ vbe wo wa? Let me freshen up. Ọma, come. Sister, wa vbe si? Sister. Wa vbe yọ vbe, wa vbe si? Enọ igho nọ, ọ na te mu ọmwa igho rria. Enọ igho nọ, ọ na te mu ọmwa igho rria. Wa gia yẹn ẹse o, evba ma ru sẹ nọ ne sesi. Wa gia yẹn ẹse o, evba kọe nọ na rrọọ. Ọrọbosa, uwa miẹn ọmwa ne ọ ye vbe uwẹ, Uwẹ smart guy wẹ khin o, uwẹ sharp guy wẹ khin. Te I ma de wẹ mwẹ wẹ, ọ na wẹ emwi ne u gualọ nuẹn. Ọkpa gha rrie ẹvbo ebo, ọ ke ne orhiorhi ye ẹre mwẹ. Ọ rhie igho guẹ ne u ya bu owa, ọ ke rre u rhie igho re. Robosa tuẹn ru o, u khian oghian ọba khian oghian ẹvbo zẹ muẹn yi we. Ọmwa gha wọ ọmwa ẹse, ọ ma te ke na ye emwi dan sẹ. Owa agbọn mu mwẹ o, u khian oghian ọba khian oghian ẹvbo zẹ muẹn yi we. Owa agbọn mu mwẹ o, agbọn ne ọ ma rẹn evba ya ru ẹse, ne ẹse mwẹ khian ya gbe mwẹ, gie ẹgbẹe ọmwa ni ru na. See me well. Robosa, uwẹ nene wẹ ni mẹ. Wẹ mẹ i rẹn nẹ Robosa. Okay, wẹ mẹ introduce wẹ. Mẹ nọ, Imade, e girlfriend wẹ. Girlfriend me? I don't understand. Eya. Imẹ i rẹn mi na. Abi? Robosa! Mẹ nọ, Imade, girlfriend wẹ. Listen, are you joking or something? Are you out of your senses? Eya. Ah, ah, what way? Girlfriend me? Okay, fine. A do ma ihẹn nẹ. Igho ni rhie nuẹn, ne u ya bọ owa kẹ, ne owa nẹ vbo, igho nẹ vbo, ne I wẹ ne u gha mu ye bank yẹn vbo. Ọni mẹ, inu si na wẹrẹ ria, mini wa ghe wẹ ke na, ne wa bẹghe eke. Eke eke. Gu mwẹ bẹghe eke wẹ. Ọ ni tie police nẹ. Mini eke eke, wa bẹghe eke. Ọ ni tie police nẹ, eke. Get out of this place. Ukpa, unu rush wẹ. Mẹ nọ. Okun. Come get out! Unu wẹ wa fian. Come get out! Agbẹ unu yẹn nọ. Ya mu sha, rubbish. Unu yẹn ma de, ma de ọgbo, ma de miẹn, ma de ka de miẹn kue nọ. Abi eni dun nọ. Ah, wọ, wọ. Agbẹ o. Mu mẹ mu ti rẹ ọgia va. Ede ne egbe miẹn wẹ, ku emwa ka mu yẹn ma na rẹ. Ede ne egbe miẹn wẹ. Agbẹ o, bi a gẹ ne mama. Ọmwa gha wọ mwẹ ẹse, ọ ma te ke na ye emwi dan sẹ. Sister Made, kọ. Iya mẹ sister, u khian vbe ye? Agbọn Osanobua. Sister, wẹ ya copy ẹre na, because wẹ wẹ ọkpẹ ne uwẹ vbe kpa ye owa rre, emwi ya fi werriẹ vbe aro wẹ ya. Wẹ ya manage emwi ya rẹ. My sister, rre nẹ, vbe a ye wẹ. Ẹ Nigeria na ka ye ke kpa. Emwi na miẹn, emwi ne egbe miẹn egbe zin. Ah, koko wẹ nẹ. Sister o, emwi ne ọ te wa vbe rhie mẹ na, emwi na wẹ, emwi a khama wẹ, ne u na ru obo. Vbene u rre na, ma kẹkẹ na miẹn ighẹ uwa tota ye owa, ne ọ do aro iro all the time. So, me a te advice, u ka vbe wẹ emwi nobọ, you understand? Look for something doing, at least start from somewhere. Because we are doing good, you are not, not to stay your work. You are thinking so many things, you understand? When you want to go and live, now you have to go and go. Ọ ghe ọtẹn mwẹ, ọ fian wa gbe vbe. Ah, wẹ. Na so dọ ni a re. A miẹn owẹ sẹ ni rẹ. Ọtẹn mwẹ ne kherhe wa ghe, ọ vbe ma rre nẹ. Ọ vbe mwẹ ọmọ nẹ. Ah, 2 years ni gbe vbe khan na. I lost so many things. Osanobua vbe rhie ese ya miẹn. Dẹdẹ wẹ ni. Ọma, ọdafẹn wẹ wẹ ya rẹn? Long story vbe nọ ghẹ, I na rre eko na rẹn. So, ma i miẹn egbe vbe eko, I na do exchange contact. A do a guan o, ma ghi miẹn for long. So, ẹghẹ ne imẹ ya rrie Ẹdo, ma na dẹgbe do vba egbe again, confidentially. So, emwa ni kpa ma na dẹgbe do suẹn guan o, many people na do a tight, na do a tight, na do a tight. I understand. I hope ọ treat wẹ, say, ẹ i obọ dan mu wẹ, wẹ vanọ mu wẹ. At all. Do wa vanọ mu wẹ ni wa khian, wẹ, ọdafẹn wẹ ni wa mose. Wa mose. Ọ wa mose, ọ wa, iye, ọ zọ. Na so. Ah, it's cute, it's cute. Dọ vbe ru mwẹ emwi, dẹ vbe tama wẹ. Ọ ma, ẹ wa ru emwi dan na, wa bọ ya khian wẹ. Ọtẹn mwẹ gheghẹrẹ na khin. Sister Made, u ma ye change. A ma change. Emwi na gue ye obọ nẹ, ẹ gia fi werriẹ. Kọ. Iyo, my sister. Live an essential. Iwinna evba ye na. Iwinna evba ye. Ẹrẹrẹ mu hẹ. Ẹ gẹ mu hẹ si ẹ. Ẹrẹrẹ mu hẹ. Kọ. Ẹ, my sister. Ẹ tie wẹ. Ekpa yobiyobọ. Uwẹ khian mu egbe, egbe a rrie eke ne u ke rria, u gha ta emwa. A iwinna ne u ka ru ke kpa, ọ khian vbe egbe suẹn. Iye, mẹ ma dẹdẹ te ka vbe ni, I wa ọni wa ẹwẹ. Wa ni wa ẹwẹ. Ẹwẹ vbe mẹ. Ẹwẹ. A wa vbe lovbiẹ, u vbe gba mẹ sa wọn. Rhunmwuda emwi ne a do vbe agbọn na, a i ye udu ni muẹn. Ẹhẹn, agbọn na na do vba ẹre, agbọn na na vbe sẹ ẹre yi. Sokpan vbene uwẹ ye, ẹ na na tota wa ro iyo, wẹ a ma miẹn emwi ne a ma miẹn vbe agbọn dẹ. Wẹ gu ẹguan. Wẹ vbene u gha ye ọkekpa, u vbe sẹ odọ, emwi na vbe do rhie emwi kan egbe. A na ru vbe hia, a i vba ẹvbo ọmwa. Ẹdẹ wẹ ọmwa nẹ ne a giẹ, ẹre ọ ma sẹ ọmwa ne a viẹ. Osanobua lahọ nẹ gie viọ. Oghọghọ u khian miẹn vbe ẹdagbọn ruẹ nẹ. Ẹhẹn. Uwẹ wẹ vbe ẹghẹ ne ọ kpẹre kherhe, emwi ya ke do ye egbe kan egbe vbe ẹdẹrriọ. U na ta ẹmwẹ otọ ma ma vbe ra. Vbọ iye u ye dẹ? U ye dẹ otọ? Gha vbọ o, ọmọ ne ọ ma gu mwẹ ye worry, ọmọ ne ọ ma gu mwẹ ye koko, ọmọ ne ọ ma gu mwẹ kpa ye ẹto ne I gha rhie ibata o. Ee, u ye dẹ? Wa ma vbe mwẹ. Eo. I, o ma na vbe guan ka ẹkẹ do wa dee. Ah, a wo wo, wa rere do rhie emwi a khian, u ya ma mwẹ re. Wẹ otọ vbe Ẹdo na. Ẹ mu van mwẹ owa nọ, u ma na yo kugba kẹghẹ. Iran wa rhie kan ẹkẹ, iran wa khiọn. Edi guy nọ vbe ya gbọ ye evba. Ọ vbe sọn, I vbe zẹdẹ vbe ya gbọn ẹlẹga. Ma, ototọ. Ẹ ya ma wẹ. Eo, ẹ wẹ na ye ro iyo. Ah! Eya, sa wẹ sẹ. Ẹ worry ye, ẹghẹ a sẹ, ya ya ma wẹ. Ẹghẹ kpẹgbe. Ẹ wẹ kpẹ. Ẹhẹn. Kọye. Iyọn ẹmwẹ. Ọ te ro, te mẹ emwi ne a te nọ wẹ. Ọ da khian ọmọ. Te ni di igho. Igho. Erriọ kpọlọ a? Ẹ kpọlọ, I wa broke, I need 10,000 naira. Emwi ne a wa ya ru very important. 10,000. Sokpan ẹ te mwẹ igho ne imẹ mwẹ vbe owa, ọ ma sẹ 10,000, ọ de 8,000, ẹ i mwẹ. Ọ sẹ wẹ manage. Ah, ọ sẹ mwẹ manage ye, wẹ sẹ, ọ wa sẹ kakabọ. Wẹ sẹ. Ọna ya dẹ vbe fi, a vbe ka vbe fi lẹga da kevbe do a nọ. Wẹ fẹ mọ fi wẹ. Sweet mommy, wẹ sẹ. Ije ya ni guẹ. Wa tọ. Ije ya. Sẹ vbe mwẹ. Under 16. Gẹmẹ. Sẹ. Ẹ o, uwẹ wẹ ma gie uwẹ ban. I nọ wẹ ọta, wẹ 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 na wẹ. Robosa, uwẹ ma rẹn mẹ. Ẹn, Robosa. Fẹn, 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 fẹn. Do uwẹ ma rẹn mẹ, mẹ ma vbe rẹn wẹ. I ma rẹn wẹ from Adam. I don't even know you. I don't know you. I've said it time without numbers. I ma rẹn wẹ. U ma rẹn mẹ. Okay, fẹn, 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 fẹn. Ebo wa nẹ, igho ni I gha viọ yọ wa count 3 million naira. Viọ mẹ ni get out. Viọ ya mẹ. See, you are joking. I can see your rere wẹ ma gba. Ibẹghe rere wẹ ma gba nẹ. Ego wẹ gui mẹ, ego wẹ gui mẹ. Ibẹghe te mu ire. Emwi ne u wọn, emwi ne u si, ọ lọghọ wẹ. Hey, wonder shall never end. Robosa. E problem i rrọọ. Wẹ hẹn wọn ẹghẹ ne imẹ gbe vbe ẹvbo ebo. Wẹ oya ne imẹ re vbe ẹvbo ebo. E snow e ya ya ru wẹ. Whereas evba I na gbe 2 years, I na gbe rre eghan. U na block me from your Problem rrọọ. Lover boy. Ṣé owu ma rẹn nẹ? Ẹghẹ ne a ya face, ọgbẹn yan le, ẹyan le. Ah. Uwa agbọn mu mwẹ o, agbọn ne ọ ma re evba ya ru ẹse, ne ẹse mwẹ khian ya gbe mwẹ, gie ẹgbẹe ọmwa ni ru na. Ẹdo, wa ma ghe emwi ne agbọn wa gbọn re o, wa ma ghe emwi ne agbọn wa gbọn re, agbọn ni wegbe. De emwi ne ọ sunu da mwẹ, I te wẹ a wa viọ uwa vbe baba la ẹvbo ebo. Ne I wa ya sẹ ẹvbo ebo, a ma he dinmwi ukpa, a ma wẹ te a rrie ẹre. Amẹ na wa ye uzọla ọkpa wa ya rrọọ, wẹ rhie miẹn eke ne amẹ, wẹ rhie miẹn amẹ ọkpa vbe otọ. Everywhere peaceful. Oyi de na vbe Nigeria o, ọna nọ na, a i mu vbe ẹvbo ebo, ye ẹvbo ebo ma gbe. Edian gbe ẹvbo nẹ. Ẹdosa wẹ ne a ye nọ. Erriọ ye. Ọmọ Osanobua. Are wẹ ni dia dia na ma ma na rhunmwuda wẹ na rre. Wẹ ni wa kodo gbe ima wẹ. Ekhue mu wẹ. Ekhue mu ẹ ne ọ vbe Osa khuẹnnẹ nẹ, ekhue mu ẹ. I mudia o, nene igbiagia ne uwẹ gbe kẹrre vbe ẹvbo ebo na na gu ẹzẹ vbe akhu. Owa da fi mẹ wẹ na do pension. Tiosa. Owa da fi mẹ wẹ na do pension. Tiosa. Iye la wọ ni sẹ. Ah. Rhunmwuda igbiagia na rre. Ah? Ihẹn. Gọe, I wa kore do kpu ima wẹ. Let that very day be first and last. Imọ ni ghi miẹn owa ni. Tiosa. Baba. Dani wẹ dani. Otu na be wa ka kpẹ yan kpọrọ vbe na mẹ kpokpo. Baba, efi erha na sẹtin a tẹmwẹ ne ọdiọn. Efi erha na, ẹ sẹtin a tẹmwẹ ne ọdiọn. I, gọe, amẹ, iran wa miẹn amẹ na kpo, iye mẹ miẹn ọghe mẹ nẹ, gọe, emwa na ke kpo ẹkua, wo vbe iye mwẹ, igbiagia ne ọ ma. Tiosa! Baba, gu mwẹ guan, baba, gu mwẹ guan, baba, ọni nọ sunu. I wa de na do vbe efi erha na keke wa da fun na mu unu sẹsẹ gbe unu. Siẹn na, wẹ wa lele mọ nu. Gọbọ ghi vbe ne kpo ghi kọbọ, wẹ ha nian de ẹmwata ne ọ do ghe nọ, ma miẹn agbunu gbe ọnua. Ah? Tiosa. Ya te ne uwẹ kare na ma o. De egbe vberriọ sunu, uwẹ do talọ ma vbe iyuẹ a, uwẹ wa do gbe ọtuẹn. I de do gbe ima rẹn. Ọ do gbe ima vbe iye. Ọ ma, ẹ ma do talọ ma ma. Ẹ tu yin mwẹ ne ima de ma. Na o gbogbo, na wa o. Ọ ma rhọkpa ne ọ ta, baba. Ọ ma rhọkpa ne ọ ta. Lare, egbe a gia nọ mama. Let today be first and last. I gha de gbe miẹn owa mwẹ. I na miẹn owa mwẹ, ezi wa ye mi to gue, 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 ma gue zọ wọbọ. Sile. A ma na miẹn imọ na ti wẹ, wẹ Etiosa. Mi le. But di mẹ ne Etiosa gu ẹre guan. Ne ọ ma rhunmwuda dada nu si. Ẹ wa ta re nu wẹ ta. Ne ọ ma rhunmwuda dada nu si. U lẹgẹ fo nia. A fẹ tua. Wẹ ma dẹ guan. Ọ dede ma wẹ ma ta wa nọ. Ha? Wa ta nọ. Hello? Ẹyin ẹmwẹ ne u hae. Okay. Ẹ sokpan mẹ a fian mẹ sodọ. Mister Man, bẹghe o. Call Robosa. Robosa. Erha uwẹ wa sẹ. Erha agbọn wẹ wa sẹ, Robosa. Ah? So you stoop so low to the extent wẹ ọtẹn mẹ ne ọdiọn, ẹ wẹ ghi unu a lovbiẹ ke Robosa. Erha agbọn wẹ wa sẹ. Ha! A kha miẹn owo hẹn te wẹ gbe rrọọ na, I te viẹn obọ khe wẹ, but na I ye na, no, no, no. I ma ghi ru sẹ. Wa gu guan vbene iran na rẹn. Uwẹ ne ẹmwata. Wa gu reason vbene iran na rẹn. How can I stoop myself so low? Ya lovbiẹ ke ọtuẹn. U ne ẹmwata. Eh? Ọtuẹn force egbe yan mwẹ. Well done. She was not forcing me. Bravo. Yan force egbe nuẹn. Uwẹ ye ne ẹmwata wẹ ya gu guan rrọọ na. Emwi ne imẹ wẹ ya ru mẹ vbe eva miẹn. Uwẹ vbe ọtẹn wa mudia wa kiss egbe, wa mu unu soso egbe. Are you stupid or what? U fi uwẹ wa tọn na. Iwẹ, egbe ẹmwata gbe nọ. Don't think me na gele aye egbe ya kpalo. Wẹ tama mẹ zẹ vbe ọvbokhan wẹ. U tama mwẹ. U nọ mọ ta, ne uwa na de, wa ba mẹ fi ezọ. Ighọghọ nuẹn Robosa. Irẹn mwẹ ghẹ wẹ, kabọ wa dunmwu ne ọ sunu ẹn. Ọbẹ ma, wa dunmwu ne ọ sunu ẹn. A dunmwu ne ọ sunu ẹn. Irẹn mwẹ ghẹ wẹ. Baby. Baby, wa ma ghe emwi ne a gba wa gbọn re o. Wa ma ghe emwi ne a gba wa agbọn e, agbọn ni wegbe. Mẹ ọ tie uwa ne I wa dọlọ sẹ ọfo vbe ye emwi ne ọ sunu vbe ẹkpo uwa eva, ẹkpo uwa eva. Vbe Etiosa, uyinmwẹ ne u yin ẹdẹrriọ, ne u na do gha lele pillow kpakpakpa vbe ne ọ mu ama. I ma họn ne ọ werriegbe sẹ. Vbene I tama wẹ na, a na miẹn wẹ na wa rre do a kare ukpẹ yangan, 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 ta lọ ka kpakpakpa, vbe na mẹ gbe okpo. Wẹ mẹ vbe ka wẹ ra tota, I wẹ tota. A ma wẹ te uwẹ a ghe ọtuẹn na dia. Ọ ma biẹ nẹ. Ẹ gbe da wọn. Baba, ne I ka rinmwian uwa nẹ, uyinmwẹ ne I yin vbe ẹdẹ, irẹn ghẹ uyinmwẹ ne ọ kẹkẹ, ghẹ gui, iye ghẹ gui. Sokpan emwi ne ọ ya mwẹ ya yin egbe uyinmwẹ ni, ọre vbene egbe ya balọ mwẹ, egbe wa kan vbe ẹdẹ, ọ wa mu, ọ ya sẹ emwa na. Emwi ne ọ sunu, e madam, kẹkẹ vbe owa mwẹ. I na wa do vbe iran eva vbe ipalọ, I ko ede, iran eva na wa mu unu soso gbe unu. Iran rre emwa wa nọ ẹn. Dẹ ne imẹ na rere la owa vbe ẹdẹrriọ ni baba, dẹ ne I na rere ko rere. Egbe atọ ka wa ya rhie la ẹbẹ, iran gba wẹ emwi ọdọ amwẹ. Ọna ke do sunu na, madam na ka wa tie mwẹ sẹ owa. Ọ wẹ, Etiosa, wa khian adafọn, adafọn wa mu ose, ọ wa zogọ, ọ wa fọfua, ọ ku egba ọghe wẹ ẹse, ọ ku edekẹrin. Ọ na ka nọ ma vbe ọta, mẹ ma ghe ọta nọ nọ mwẹ ni, ọ mwẹ emwi ne ọ ya ha, ọ mwẹ emwi ne ọ gualọ vbe uwẹ ẹre. Iran rre emwa wa nọ ẹn. Made, ẹmwẹ ne ọ tuẹ ta na wẹ họn. Irẹn vbe ya baba, ẹmwẹ ya ne ọtẹn mwẹ ni kherhe ta ẹmwẹ na sẹ, ẹmwẹ ọtukpọ ọkpa ẹre ọ. Wẹ, Ghe ne ọ gie ọtẹn mwẹ na na. Nai, wẹ wẹ ọvbokhan na, wẹ ọ biẹ ọe. Ghe Imade, ke egbe ọvbokhan ra dee, ke egbe ọvbokhan ra dee, Imade ẹmwẹ kọe. Uwẹ, egbe ọre nian, ọ mwẹ emwi ne ọ mwẹ vbe ekhọe ne ọ ma gie ta. Ọ ma vbe gie vbe ta, ọ ma vbe gu uwẹ guan wẹ koko, ọ vbe gu imẹ vbe guan vbe azagba. Odin wẹ wa ya rhie ova na nian, mẹ ma rẹn. De mẹ kọ ye, ẹ vbe gbe mẹ vbe na. Ọmọ, iye mẹ. Mẹ ya sẹtin ghi ghi mi da do gbe vbe owa nẹ. Ya wa gbe okhuo ẹre. Emwi ne vbọ na khin a ka ru. Imade. Baba. Owẹ, a wẹ Etiosa. Ke ẹdẹdẹ na gha, u ye evba ne wa wa gha wa. Ẹ wẹ egbe la evba. Ẹgun mwẹ vbe họn, wa miẹn nọ miẹn, yan wa ẹre. Wẹ mẹ tama wẹ na? Baba, irẹn. Okpia vbe ghi rre agbọn. Ẹ o, idinmẹ, iyẹn si mwẹ. A mẹ te ya ba. Urhiodi, urhiodi ya rrie ovan. Wẹ vbe Etiosa. Kọ vbe nẹ. Lahọ, emwi ẹre nian na. Wẹ vbe ọtuẹn, ne a wa viọ uwa rhan otọ, wa de ke do khian gie ikpa na. Wa ma tie ẹbọ ne egbe dẹ. Ẹ gia do miẹn wẹ eba ne iran do sọn. Wẹ vbe tama wẹ na, ibaba na nian, inu wẹ, wẹ ọre na, a deghẹ ọ sọn nuẹn, mu ye otọ. Ke na kpa, uyi ne ọ khẹke wa rrie nẹ. Wa ma ti rhie uyi nẹ. Uwẹ ti rhie uyi nẹ nian. A, u rhie uyi nẹ, boy. Ne imẹ tama wẹ sẹ ọkẹ gan. Ẹhẹn. Wẹ vbe ighẹ, wẹ wa tie wẹ. Etiosa, iye nene emwi. Wẹ wa ghi hu wẹ. Ẹ gi ma, ẹ wẹ ye egbe ma. Ẹ ti ma gba, I gha bọ fi ẹkun lele mẹ, wẹ ya ru ọkpa ghe a? Mẹ wẹ ya ru ọkpa ghe? Ọsẹ, ẹ gie mẹ na ẹsọ lọsọ. Etiosa, wẹ mẹ tama wẹ na. Baba, mẹ ma ha ye. Igbe ga ẹmwẹ, mẹ gu ẹ guan. Baba, wa gu mẹ guan. Wa gu mẹ guan. Ẹ wa ye ta gbẹrẹ unu ka ta sẹ ya. Mẹ ma ha ghi mẹ rhie uyi nẹ, ya rhie uyi nẹ. Sokpan ọkpa ne uwẹ ne ọ lu ewanmwẹ egbe adafọn mwẹ. Ija, wẹ ne ọ dẹ nẹ, de rhunmwuda, de ne na wa mwẹ na mu wẹ kẹ wẹ bore ma rẹn o. De rhunmwuda wa mwẹ na mu wẹ kẹ wẹ bore ma. Etiosa. Ẹ khian ra wo. Amwẹ wẹ ne uwa da iwu nọ. Tama wẹ nẹ. Iwe ne ghẹ ghi la evba ne ọ die owa ẹre ya. Ọnii ma sẹ. Emwi ne ọ gbinna vbe ẹgogo na dida kpo. Mẹ a miẹn ta ya. Do wan, ke na kpa uyi nọ kẹkẹ, a miẹn egbe wa ke. Egun mwẹ, ọ wẹ, ihẹn mwẹ na vbe wẹ, inu talọ ma na, a ni fi nọkpa vbe nọkpa. Wẹ vbe tama wẹ? Imade, wẹ miẹn unu ya guan. Eke ne u vbiẹ, u miẹn unu ya guan. Die wa wẹ ne I ta? Wa wẹ ne u ta. I ma ru. Iyọ ma vbe ra yọ ma guan. Ọsẹ vbe rre, ọsẹ vbe rre, ọsẹ vbe rre. Josa, ọsẹ vbe rre. Wẹ te a rre. Iye Imade rre owa na. Ọ rre owa. Nẹ wẹ mẹ. Imade. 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 Lare. Erha tie. Ka baba. Kọ ye. Ma ga do ta. Okay, baba. Imade, ma kọkọ na rre wẹ mẹ. Imade. Baba. Iyayi hẹ eva hin iyẹn ne ọtuẹn do na ke ne u ya do vbe ya vbe ọdọ. Wa ya uwu owa ọtuẹn vbe inu na ẹghẹ rre owa, wa ya gualọ. Baba, ẹmwata. Ya gbe! Ọ ma, ẹmwata. Dọnọ ya uda ni. Dọnọ ya ni. Baba, fiẹkule. Imade. Wa ya uwa. Wa ya uwa. Wa ya rhie atuẹn uwa. Wa ya uwa. Ojekia. Wa ya u. Ne u gbe kẹ vbe odọ. Imade. U ma na guan baba na, te u ma rẹn o. Baba. Ẹmwata nọ, but ẹ i re ẹmwata. Oko mwẹ. Abe ọ wa ruọ ruọ vbe unu. De ne ẹmwata vbọ, de ne ẹmwata. Ẹmwata nọ baba wẹ ye evba ni. But ẹmwata wẹ ma vbe ọre mu egbe ne unu soso egbe. Ma ma vbe wẹ emwi ọdọ mwẹ. Wa ya ru vba. Ha. Ẹmwata nọ rrọọ. Ya ta baba. Eve gba na, eve gba ẹre guan. Gu ẹgẹ guan. Ma vbe Ọrọbosa, ma ka wa rẹn egbe vbe Nigeria na, igba khian nẹ kankankan, ẹ wa nọ, I ke kpa rrie ẹvbo ebo. Vbe I wẹ sẹ ẹvbo ebo, ima wa ya guan, rhunmwuda ima, I ke kpa, ima yan ẹsẹ vberriọ wẹ te ima rọnmwẹ egbe. Vbe I vbe kpa ye ẹvbo na rre, I wa ya kọlọ ẹre, ima wa ya guan, I vbe a rrie igho giẹ. Wa yerre, I na kọlọ uwa wẹ ne uwa gualọ otọ khẹ mwẹ. I wa ye do otọ nii, I wa ye bu nene uwa. Obọ Ọrọbosa, ẹ i ya gha gie. I wa rhie igho ne Ọrọbosa ne ọ ya ru emwi ya. I na wa vbe a rhie igho gie ne ọ rhie ya za khẹ mwẹ. Close to more than 3 million. I na vbe ya rrie Nigeria, ya dọlọ owa erha mwẹ yi, ma vbe do gie ọnrẹn. I ke do miẹn emwi ne I miẹn vbe ẹvbo ebo, I ke do do eghan. A ghi kene iwinna la rre. Ne I kọlọ Ọrọbosa ne ọ ba ghẹ iyo. Ẹ, esi emwi ọvbehe ma si mwẹ, wẹ imẹ i rẹn voice ọghe mẹ emwi ne ọ i sunu da ẹre. I ma te tama uwa ne uwa ya gualọ ẹe, rhunmwuda wa ma rẹn. Ọtẹn mwẹ ne kherhe, ọ ma vbe rẹn. Baba, I yi rre, mẹ i sẹ owa ọtẹn mwẹ. Ọdọ ne imẹ wẹ imẹ rọnmwẹ, ọ rrie ọtẹn mwẹ ne kherhe, ọ na rhie ẹre ba. Emwi ọ ya mwẹ a rrie evba, I na wẹ bu owa mwẹ kẹkẹ ne ẹho mwẹ ne ọ viọ mwẹ. Baba, ne ọ wa gbe koko ne ọ rrọọ. Ọrọbosa na wa si gburugbu irẹn ma rẹn emwi, irẹn ma bẹghe emwi ne erha irẹn vbe iye irẹn ya biẹ irẹn sẹ agbọn. Ẹdo. Ena te wẹ ne I sunu ẹvbo ẹre. Te nene kere na wa do gha ma. Ọ na wẹ te wẹ, ọ ta fi ye wẹ miẹn ọdọ mwa nẹ. Iyore. Baba. Ne ọ wa nọ. Ne imẹ wa rẹn wẹ owa ne irẹn wa send picture gu mwẹ, owa ni wa nọ. Erriọ ọre na ye. U miẹn emwi ne I miẹn ọre miẹn o. Ye. Imade. Ye. Awe lọ fi ẹnu. Ye. Ye. Oh. Imade. Imade. Ye. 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 Enọ igho nọ, ọ na te mu ọmwa igho. Uwa, uwa. Mina, mina. Ya yẹn ẹse o, evba ma ru sẹ nọ ne sesi. Wa gia yẹn ẹse o, evba kọe nọ na rrọọ. Ọrọbosa, uwẹ miẹn ọmwa ne ọ ye vbe uwẹ. Uwẹ smart guy wẹ khin o, uwẹ sharp guy wẹ khin. Ẹ te mu obọ emwi rhọkpa sokpan emwi nọ. Emwi ibiẹka na mu ro, ne ima de tama ima ẹmwẹ ọdafẹn Etiosa. Wẹ ọre irẹn ka rẹn ẹdẹdẹ. I ma vbene u rẹn ẹmwẹ na họ. Na, wẹ wẹ ẹghẹ ne ọ gberra, I na tama ruẹ wẹ okpia na ne ọ do orhu ima na ghẹ I ka rẹn. Ọ yọ ọmwa ne I ka rẹn. I na vbe tama ruẹ sẹ vberriọ wẹ ọ sẹ emwa na. Ugba ruẹ ẹre na, I rẹn ọẹn. Wẹ, u ta ghe dian, u ta ghe dian, ọ ma ya mwẹ yi. Wẹ ọ vbe a bu imẹ odẹ wẹ ne I hẹ wẹ vbọ, ne I hẹ wẹ vbọ. Ọ si gba ha ne I tie ruẹ, I na tama ruẹ wẹ, ọvbokhan na, I rẹn ọẹn. U te ta sokpan, emwi ne mẹ gha ghe vbọ, wẹ ma wa te ta mu obọ sẹ wẹ emwa na na rẹn, emwa na wẹ ọkhọvbọ ne u ka miẹn, ne a ma na ta wẹ obọ ni so, ọ ma kie. Ah, ọ ma. Ọni sẹ, ọni sẹ. Ẹ o, igho ni o. Ya ke na tie Etiosa vbe owa ẹre. Sokpan Etiosa ya ka tie. Mẹ i nọ ọta vbene iran vbe ya gbe ke tie owa ẹre. Wa gha de inu ne iran ha, a miẹn urhukpẹ mwẹ na. Wẹ vbe ghẹ. Wẹ ghẹ ru yo. Vbene u wa tie iran nẹ, emwi a te tama uwẹ na wẹ, wa wẹ ne u tie iran. Wa tie iran nẹ, a rẹn emwi ne ọ rre iran nọ. Ẹ ne uwẹ a wa mu ye, wa ro ẹ, ẹ o, ẹ i ro ẹ, ọni sẹ. Ẹmwata, wẹ na ma vbe miẹn ẹdẹdẹ, ọ de wọ wẹ wẹ mẹ. Ẹ o, ẹ ma i kpa ẹmwẹ ọdin, ne imẹ na ka fi ẹe fua ni. Nene Etiosa, mẹ vbe fi ẹe ma rẹn. I fi ẹe ma rẹn. Imẹ ma ghe ọghian mwẹ zua. Wẹ sharp guy wẹ khin, te ima de wẹ vbe wẹ, ọ na wẹ emwi ne u gualọ nuẹn. Ọkpa gha rrie ẹvbo ebo, ọ kere orhiorhi ye ẹre nuẹn. Ọ rhie igho guẹ ne u ya bu owa, ọ kere urhigho re. Robosa tuẹn o, yọghian ba yọghian ba. Ọni ọtẹn mwẹ vbe ne ọ tita ma wẹ. Wẹ do rre ovbi mwẹ ra? I nọ wẹ, wẹ do tie ẹbọ mẹ ra? Ẹ tie aro vbe wẹ. Abu vbe dee. Ọni, I ho ne uwa dee sisi ẹe. Ọtẹn mwẹ ghi ma dee, u gele ka rọnmwẹ ẹre. I understand uwẹ o. Wa wẹ ne I ya khama wẹ, I ma tuẹn dẹ. Ah ah. But ọ ya khama erha mwẹ vbe iye mwẹ, because iran na tie mwẹ, I na dẹgbe do a listen to our other side of the story. Ọ wẹ, wẹ vbe irẹn wa ka date egbe nẹ. Ọni mẹ. Yes, that's what she said. God forbid. God forbid, a khian ta de ma iran tuẹn dẹ wẹ, ma tuẹn okpokpo wa nọ. Ọ nọ do mu marriage rria. I ghi ma rẹn ẹdẹ. Levba sẹ evba, ọ wẹ ẹghẹ ne I na rre obọ, wẹ irẹn gha rhie igho guẹ ne u ya ru emwi hẹ yan, wẹ irẹn vbe save extra money ye obọ. Ẹ mẹ mwẹ, ẹ mẹ vbe asẹ, ẹ mẹ vbe avan, ma yan wa ya wẹ sẹ, wẹ ma tuẹn dẹ. Ọ ni ya khama wẹ. Ọni sẹ, calm down. Although, I ka vbe siẹn nuẹn vbe iyeke o. I na khama parents mwẹ na wẹ ẹ o, I na wa wa mwẹ, ọ ma rẹn ma dede because Ẹghẹ ne imẹ vbe uwẹ ya hẹn egbe, deba ẹghẹ ne I ya kpa, there was a very big space there. Ọ na ma vbe ọkhan mwẹ. Ẹ ma tuẹn dẹ. Ọ tuẹn wa wọ mwẹ. De emwi ne ọ si vbe ẹvbo koko ne ọ si ne ọ ghi vele arere ne iran ya ka mu ye gan. Egbe ọ do a lọghọ vbe Nigeria na, ma rẹn dẹ. Now you are talking. Wẹ emwi ne iran tie ọvbokhan mwẹ, wa do a hot mwẹ, eh? Wa do a hot mwẹ, do a gba mwẹ fi ẹzọ. I ka vbe sẹ nuẹn nẹ, but emwi ọkpa nọ rre evba ni is that erha mwẹ wẹ irẹn miẹn, wẹ ne u do miẹn irẹn. Erha vbe tie mwẹ ba ẹre? I ma understand, ọ rhuan nọ, ẹ sẹtin tie wẹ. Ya ya miẹn. Mama, sisẹ, ọtẹn mwẹ ni ho ni họn, ni họn ni. There's no big deal. I ya finish this one. Made. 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 Wa vbe wa gbọn. Wa mu o. Wa ho ne egbe mwẹ ye. U ho ne egbe. U ho ne egbe. Owẹ kakabọ. Emwa na wia na do rere ne egbe. Sika wẹ gbọn gbọn wa ghọghọ yọ. Iwa wẹ iran gberriọ ukpa wẹ gberriọ ebiebi. Ebọn a ru ẹ. A? Ẹ rẹ ọ viẹ mu. U ma vbe khọ mwẹ hiehie, u ma khọ mwẹ, u ma kherha. Vbe ọ werha, a ma dọlọ ẹre fo. U na miẹn obọ miẹn owẹ, u na gha la ẹvbo ye uhunmwu okpia. Iran hia ni rre odọ nian, wẹ ne iran ghẹ lele black boy, wẹ na gha lele black, vbene u gu kọn sẹ, u na gha lele black boy vbe Nigeria. Ẹre u gu kọn sẹ. A na wẹ, wa lele black boy ne na miẹn ukpa agbọn vbe asẹ owa. U ma gele lele ẹvbo odọ, u na do a lele ẹre edian. A gha tie ẹbọ ye ne ọ ma lele black boy sẹ ọmwa egbe. So far wẹ na lele vbe Nigeria. U ho enegbe. U wa khian mu. Wa ru ẹnẹ, u ya do ukhunmwu do miẹn nọ re. Do a wu uwu. Rhunmwuda ọmwa ne ẹmwẹ wan. Ọmwa ne ẹmwẹ wan. Ẹbọ wẹ do a do, ẹbọ do a ru ẹre na. Ẹghẹ ne u na la igho giẹ, ne ọ ya bọ owa. A vbe mẹmẹ vbe ta wẹ ọ na vbe rhie igho, I da te vbe rhie igho nẹ, ne ima ya ru marriage. Okhuo zẹ igho ye marriage. Ẹ okpia zẹ igho ye marriage. Fue nuẹn! Na deghẹ iyeke, irẹn ne ẹgbẹmẹ. Owẹ khian mu. Ẹ te itohan wẹ na rhie evbare nuẹn. Itohan wẹ na rhie ọmọ ẹba, rhie ọmọ ẹma. Ọmwa ne ọ ke vbe ebo rre, iye imoto a fi vbe ẹvbo na. Imoto! Na miẹn wẹ ima ye ẹki ne rhie evbare. Wa ya wẹ nene ẹvbo ebo. But physical, vbene fi emiẹn ke wa ghọghọ yọ. Agbọn mu mwẹ o, agbọn ne ọ ma evba ya ru ẹse, ne ẹse mwẹ khian ya gbe mwẹ, gie ẹgbọn ọmwa ni ru na. Ọmwa mẹ wa bọ mwẹ. Dọmọ sa. Mẹ ọ ke na tie uwa rhunmwuda. Odu ẹmwẹ na ma ye vẹ mẹ, I ye ghẹ khọnmwẹ khọnmwẹ. Ena wẹ ne I tie uwa ne I gualọ otọ ẹmwẹ na sẹ, ọmọ ta mwẹ. Robosa. Dọmọ sa. Wa kan Imade. Kan. Ah, I ma ha mu uwa. Baba, I ma ha mu uwa. Gia, gia ka tẹ nẹ nẹ ya. Ẹ gbe ba lu wẹ yi wẹ na. Robosa. I ma tete kpa rrie ẹvbo wẹ ma dẹ mwẹ. Emwi ma rọnmwẹ, ma rọnmwẹ dẹ o. A wẹ kan ẹmwẹ a, ma rọnmwẹ dẹ o. I ma te tama mwẹ sẹ wẹ, irẹn te kpa rrie ẹvbo. Wẹ ọ siẹn gha khian gha sẹ. Ọ ye vbe sẹ ẹvbo ebo nẹ. Ọ ye vbe sẹ ẹvbo ebo nẹ. Uwa ye vbe gha guan, uwa ye vbe gha ru emwi zẹ vbọ sẹ. Ọni mẹ, ọni mẹ Imade, imẹ Imade vbe suẹn, ma rẹn vbe avan, ma rẹn vbe a viẹ yọ rre. Imade wẹ mẹ a? Mẹ te wẹ mi kun nọ, I ma rẹn ẹdẹdẹmwẹdẹ o. Robosa! Robosa! U ma rẹn Imade. Imade ma rẹn wẹ, emwi ọmwa ni hia vbe emiẹn wẹ ni Imade, I de emwi nọ, I ma rẹn wẹ. Baba la, wa gu ẹre guan o. Wa gu ẹre guan, 'cause ọmọmọ ne ọ mu emwi ne ọ ru o, wa gu ẹre guan. A wẹ emwi na re, u wẹ embarrass mẹ na. Robosa. Da wẹ na gbe ebe gu isan na rre ọtiẹn re. Ẹmwẹ na gie, a i te tua egbe yọ, wẹ egbe balọ ọmwa na, na ya gu miẹn. Rhunmwuda, ọ ghi ma rẹn wẹ khin. Ẹ ne u do a si erha ọmọ vbe iye ọmọ ta wẹ eni ẹwe. Ẹdẹ ma ya rhie nini nẹ, ẹ ma ya hẹ nini. Ya rhie uyi ne ya dọ. Ẹ o, Robosa, wẹ gu wẹ ma rẹn mẹ, wẹ mẹ ma dee. Wa mu wọn mudia, I ma rẹn wẹ. Mẹ wẹ wa sẹ, mẹ wẹ wa fan, mẹ wẹ wa viẹ yọ rre o. I ma rẹn wẹ. Hey, ọma, do gu ma rẹn nẹ. Owa ne vbe igho mwẹ, vbe mẹ, oke wẹ sẹ nene owa ne ọ rua re, igho mwẹ, wẹ viọ mẹ ne I dọlọ wẹ ra ne yi. Robosa! Hey! Ẹyẹ wa si rẹ ra yọ ma rua. Ẹyẹ wa rẹ ra yọ ma rua. Mẹ ne Robosa na igho gi mẹ, na bo wa kho wẹ, owa, wẹ, emwi ne uwẹ sẹ na. Wẹ ne igho gi mẹ, mẹ ya bo wa kho wẹ. Iye wa, wa gu ẹre guan o. De emwi nọ si ọvẹn la, wẹ ma rẹn o. Wa gu ẹre guan, wa gba ne imẹ o. Wa gu ẹre guan. I wa rre ẹghọ ni da lọghẹ sin. Because ẹ ti kọ do embarrass mẹ na. Robosa. Emwi ne mẹ miẹn nẹ na, emwi ne mẹ miẹn nẹ vbe otọ na na. Made, I te tie iko na, ka bu odẹ ko wẹ. Wẹ sẹ vẹ a? I dee, I dee. Irẹn khuẹrhẹ. Ẹdẹ ọ ya kpe itan, wẹ zigha na ya khẹ vbe ẹgbẹe ne ọ ma kua. Wẹ mu ẹmwẹ na Osanobua obọ. Osa ne ọ gie ẹdẹ, ọ vbe ne ivbi ya ye. Rhunmwuda, mẹ emwi na wa ya kpa mẹ odẹ, mẹ ma miẹn vbe miẹn a hiehie. A na do miẹn wẹ, a ke ikpe eva tota vbe nana, a do a mu ẹgbẹe mwẹ wẹ, I ma rẹn, I rẹn, ẹ zẹdẹ miẹn mọmọ, ẹ vbe ne uwa ghe vbe sinima. Na mwẹ, ọ yẹ mwẹ, wẹ na mu emwi hia ye Osanobua. Ẹ miẹn wa ta na, ẹ ni ka vbe ya bọ. Baba! Ọsẹ, ma de wẹ. Ọsẹ. Owa, igho, I wa rre otọ kẹkan. Uhunmwu ne ọ rre agbọn ọkhuo, Osanobua vbe sẹ owa nẹ. Ọsẹ, ma de wẹ. Iwi! Iwe ẹwẹ. Ọsẹ wẹ. Ise ne a ye obọ Osanobua. Ọrọbọsa, I wish you were one of our good luck. Ikpia, otọ mi. Egbe mwẹ ye imẹ obọ. Wa ye mwẹ ni ha? Egbe mwẹ ye imẹ obọ. Ẹ o, mudia o, wa ye mwẹ ni ha? Wa tama yọ, wa ye mwẹ ni ha? Wa ya mi. Ko I wa rriọ ghi senior sister mwẹ ne ọ rrọọ. Wa ya wẹ rubbish nọ ni. De nọ, Etiosa. Ọmọ ọmọ vbe iyuẹ. Iyọ ni sẹ, ọmọ mi ma ta wẹ ne ọ ta. De nọ, de nọ, ni sẹ wẹ. I ma ho ni guan, ẹ tuma ẹmwẹ ni ye. Ọ ya mwẹ mu wan. Vbene uwẹ khian ne ọ wan ẹsẹ na, ọmwa na wa yin uwẹ hiẹn vbe nẹ dia, ẹ na wẹ ghi yere. Iyọ, wẹ irẹn ma họn, a sẹ vbe ya zọ. Ẹ ba lẹ vbe yọ. Ọmwa na ye vbe uwẹ, uwẹ smart guy wẹ khin o, uwẹ sharp guy wẹ khin. Te ima de wẹ mwẹ wẹ, ọ na wẹ emwi ne u gualọ nuẹn. Ọkpa gha rrie ẹvbo ebo, ọ ke ne orhiorhi ye ẹre mwẹ. Ọ rhie igho guẹ ne u ya bu owa. Orhiọn mwẹ. My love. Obọ mwẹ. Koyo. Kọ, a miẹn egbe wa wọ wẹ. Tota. Koyo. Kọ. After dinner. Osa wẹ se, wẹ kede. Ya miẹn ọse mwẹ ọkpa. Ọ te wẹ iran rhie mwẹ rhie isi iwinna ni vbe ya rhie ọzọ vba ni. Eso wa wẹ vacancy rhie isi iwinna, wẹ vacancy gha rrọọ ya gu mwẹ. Ọnii ọ miẹn wẹ hope vbe rrọọ ni. Ẹ ya gho ni. Koyo. My love, it's okay. Mẹ lẹ ne u vbe adesẹ. So, ma na like na na. Baby, wa dẹ na 200 na gba kpo. Ọse ma like kẹkẹ si na ba na ye wẹ a de na. Emi kena mu ẹmwẹ sẹ owa. Wẹ vbo, igho ne ọ rre umẹ te bu ye na, mẹ ye gu mwẹ. Wa wa do wa ni de rẹ, ẹ ka de wo ta lẹ, de rẹ mẹ rẹ. Wa rrie owa o. Wa rrie owa, wa rrie owa, relax. Okay, u ta lẹ, ya gele mẹ rẹ. Love you too. Okay, okay. ma ni tell you the family where you are. Ọtẹn mwẹ nọkhia, ọ ma tie. Wẹ vacancy nọ vbe company ọ gbe ra, so n do iwinna vbọ. So ọ ya evba, let me tell you. What do you mean, wẹ tobọ ẹkpẹsẹ mwẹ ra rrie? Oh. Ikue, ọmọ ọkpa. Baby, calm down. Eh? Calm down. Ẹ ti vbe hẹn ya stay ye Eko na nian, imẹ ye interview. Iwinna na gele sẹ ọmọ, but ẹ ti gha do mu uwu ekpa ma koko a stay ye Eko. Eh, mẹ a wa rrọọ vbene ọ na. So, emwi ne ọ sunu wẹ, mẹ transport. Igho ne ọ gba ẹdẹ gbe mẹ. Ma ta ẹvbo wa bọ mẹ. Tracy, mẹ igho kherhe ni save. Ya rrie. Nevertheless, imẹ account number wẹ, ya transfer ẹre. That's big. Then wẹ hẹ ikpa. Ẹyin na wa miẹn igho ẹtibọ vbe na khuẹ. Mẹ ke na jẹgẹ wẹ, because mẹ kpẹ 2 days ne ya gbe, iran ya gbe vbe kugbe kugbe ya die owa. Okay, problem ni rrọọ, ya send ẹre wa account later. Baby, 2 days, wa bẹrẹ ya ghe ghe eko ni yo ni sa ghi ya wa fi owa. Ah, come on. Yeah. Onu, ọ yi mẹ, ọ di mẹ, ọ di mẹ rrie kua, mẹ ya kpali mẹ na tẹ mẹ ọgbọ nọ fi owa. Wẹ ma si mẹ. Yeah, come on. Eh? Mommy, see, baby. Mo hu rubbish na. Baby, mudia. Ẹ ka yọ, what's one rush na? Wẹ gu mẹ gu wẹ. Bo wa kẹta. Iyẹn wẹ lo hẹn nọ yẹ vbe họ. Eh? Wẹ mudia ni mẹ gu wẹ guan. A wẹ ni ya nẹ, ebe ya, wẹ ebe ya, ne uwẹ ma ọmọ waste. Hey, Osanobua. Osanobua. Ọ ma hu mẹ wẹ ebo ne ọ wa rre ne ọ ma i fo na yi. Baby, mudia. Wẹ calm down ni mẹ gu wẹ guan. Eh? Umi a khian la ọ, imẹ rinmwian uwẹ na. A wẹ ne I ya nẹ. Eh? Wa kpa, wa kpa, vbe wa, wa sẹ emwi ya re. Wẹ ghẹ wa sẹ wẹ gbogbo na, uwa de kun black boy. E black boy wa mu uwẹ khama iye, iran sẹ na du mwẹ ẹbo yọ, wẹ ghi yi mẹ rre, wẹ ghi exist yeye. Gọe baby, ọ wa ọghọ ni nọ, mẹ a wa miẹn black boy, a wa gba. Erriọ ta, erriọ wa ta, wa rre wa baby, inde dizẹ ne wa fian na, a wa fian ẹzẹ gberra nẹ o, a ghi emwi na ghi ru, emwi na ta ya, emwi na, efe emwi na ve ya, a wa mianmian ya. Baby, mẹ je wẹ ma trust me a, I ye vberriọ. Eh? Lao, ne imẹ wẹ na wa ye na rre dian wẹ like ẹre ra. Ya wa rre store, I miẹn to ru, nothing, nothing. E peanut na ma wa ya live a. Ku mẹ a khian be future rre odọ ni. Mẹ a vbe je odọ ni ba na, e family mwẹ nọ na, wẹ a vbe family mwẹ, rhunmwuda uwa mẹ na khian na. Oh, baby, lao. Lao, avbe family mwẹ, iye mwẹ, iye vbe erha mwẹ, iran kue ni, wẹ ọkpa i kue na. Te wẹ ọkpa i wa kene, iran kue ni. Wa hin vbe store wẹ? Te mwẹ ne kherhe a take over ni, ọ gua wẹ to, so you no need store me. Ọsẹ, ọsẹ, ọsẹ. Irẹn vbe nọ khae. Wẹ ne ọ sunu na na, ya send igho kherhe ya account mẹ. Ee. Wẹ ya ni ya do. Wẹ emwi na ya mu mwẹ, ah, khana wa te ni igho must kue yọ. Eh? Sokpan ọkpa nọ, a khian ta dee, emianmian mwẹ, a wu ẹmwẹ mwẹ for no reason, wẹ emwi hot temper, jealous, a vbe gbe vbe phone, a vbe settle. Ẹmwẹ ẹwaẹn fua, emianmian wa, wẹ kevbe kete la wo, Osanobua, ẹvbo ebo ne u na, ọ fu wẹ egbe. Ọ ma wẹ sẹ do, u gha miẹn ebo gbe miẹn ọkọ, okhian na gbe, okhian na mu. Iyare iyare, ọ ya dodo ya vba. Ọ ma tama pastor wẹ vbe khin. Ọ, wẹ da mwẹ. Vbene wa ye na ke wa la wa ni ya rrie ọkpa nọ, because wa rrie ẹsọn ọkpa, khian, khian, khian. Ọse mwẹ, vbọ ye? I wa ta si ye corridor from distance, I ghe wẹ like, u wa dey lonely. Any problem? Bros, I no just get joy. I no just get joy at all. No disturb me. I no get joy. Get well, get well. Enimọ Scorpion. You know, u ma ọmwa, you understand? At least wa ne emwa vbe do mẹ na. A mobọ miẹn ọmwa ne ọ ma rẹn mwẹ. A ye ne imẹ lodẹ. Wa pass through anything, khama mwẹ, you know, there's a way I can help you out. Bros, no dey disturb me again. I want ni wa rọgho mwẹ na ọ. Ah. Talk to me. Yeah, I can help you out. At least, I got to know you better. Come on. Oh, hey, let's go. Babe. Scorpion. You know what stress you pass through. Scorpion. Igbagbọn ma wọ mẹ. Iro gba mẹ ko. A girl ni gha date vbe Nigeria na, I ke a rrie ẹvbo ebo. I na rhie igho nene ọ ya tota ne ọ bọ owa nọ, I na vbe rhie 3 million your account. 3 million. 3 million. A girl ni na wa deny mwẹ, ọ ye obọ gbe otọ, wẹ irẹn ma rẹn mwẹ. Ọtẹn mwẹ ne kherhe, ọ ya rrie ye owa zẹ vbe ọvbokhan. You mean ọtẹn ne kherhe ọ ye owa zẹ vbe? Yes. So talk to me. Ọna mọ, right? Yes. Oh, boy, Scorpion. Àwọn ọkpa ẹkan ni ma mu lion. Àwọn ọkpa ẹkan mu. You understand? Okay, now, what do you want me to do? Anything, anything at all, anything at all. Dead or alive? Both. Confirmato. Confirm. When you in your mind, most times, the end of Agbalagba is never a church. That is it. Wa vbe yere Bible time, right from the time of John the Baptist. The kingdom of God suffered violence, but the violent ones take life. What is that? Okay. For now, let's go inside and discuss more. Come on, let's go. Go inside. Awana, wẹ yan dẹ. Hey! Baby, baby. Baby, vbọ sunu, wẹ yan dẹ, vbọ sunu? Ah, uwẹ, uwẹ. Are you stupid? Brother, la, la, wo, wo, la. Brother, la. Vbọ sunu? Brother, la, wo, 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 brother, la. Iya o, Baba mo, ye. Ye, baba. Vbọ sunu? Iye mo, ye, ye. Baba o. ọdafẹn mwẹ ke ovbi mwẹ. I ma kọ ẹdẹ. Mẹ ma ghe imoto ọkpa wa block ima. Ovbi mwẹ o, ke ọdafẹn mwẹ ya viọ ọkpa. Ọ na ghi vbe tọ miẹn o, baba. Oji, wẹ do ọmọ mu vbe na. Oji. Ẹ do ni. Baba, ya Oji vbe ni ya ghi kidnap ya. Ẹ ṣe vbe o. Ọ ma jẹ family ya si yan ti ya rọ. Baba o. Ẹ o, wa tie police nẹ. Wa tie police. Ọ ma gbe. Ọni sẹ gẹgẹ viẹ. Ọ da ya report vbe police station. Ọ sẹ police station, are you police station? I like the phone very good. Huh? Hello. Hello, agun ẹgun a. Dede ma bu ẹ dee, ma bu ẹ dee. Deke nọ, ifi ọlakpa lele egbe, iye da gun mwẹ vẹ bọ, deke nọ. Well, they do not have. Ẹ o baba, ivie police dee, ivie dee, ivie dee. Ya ru mwẹ nu hẹ, ya ru mwẹ nu hẹ. Okpia mu ẹtin ya. Wẹ gẹdẹgẹ ne ọ gualọ mẹ ẹbọ fo ni. Baba, ya zẹgẹ miẹn ọse mwẹ. Ọ te sẹ ẹghẹ ota ya do mu uwa. Baba, wẹ yẹn mwẹ. Iye. Ẹ viẹ, ẹ viẹ ma, ọ ni sẹ. Siro koko. Madu. Ẹbọ mose wẹ emwi ne ọ rre na ma rre ẹdẹ. La wowo yọ. Utu mwẹ ne Etiosa tu rre na ima. Ne a na miẹn vbe udo dee, a do mu ọmọ uwa mu a wa ẹmwẹ ọmọ. Kara, ejẹ mwẹ ne ọ diọn. Ah, oghe mwẹ. Ọ wa ghi kpọlọ gbe ra, igho ghi mwẹ egbe na na miẹn wẹ egbe mwẹ rẹn wẹ iran na wẹ egbe dan dede. La wowo, emwi ne ọ ya mwẹ tie ruẹ na. Rhunmwuda a wo viẹn ni. Omẹ ẹghẹ ne ọ la, okhọn ghu wẹ vbe ọtuẹn na. Do fi ẹdẹ nẹ na, orhiọn mwẹ ma rẹn sẹ otọ. Do sunu. La wowo ẹmwẹ. Ukpọn wa, agbọn na ya vbe ọre. A deghẹ uhunmwu vbọ, a i sẹtin, a vbe yayi ọmwa obọ. Gu mwẹ rọnmwẹ mwẹ. Na vbe na wẹ na, vbe ne ọ rhie sunu da wẹ vbọ, irẹn vbe nian wẹ, ya wa dọlọ yọ. Ya rẹn ọnrẹn. Lahọ, wẹ, lahọ. Ma wẹ mwẹ rhọkpa. A i vbe sunu. A ma vbe wẹ, a ma vbe tuma ma wẹ obọ da, emwi na ru mwẹ na ma, rhia khin mẹ, ẹgbẹ vberriọ vberriọ. Baba, te ima vbe ọtẹn mwẹ ne kherhe vbe mwẹ, imuan ne kherhe, ọnii vbe gberra nẹ na, ẹmwẹ rhọkpa i rre ekhọe mwẹ. I ma ọkpa eva vbọ. Mẹ ọ biẹ uwẹ, mẹ ọ biẹ Etiosa. Ne ọ gia rrie fua ẹrọ. Lahọ. A i te diguẹ nọ, ima vbe erha mẹ a i te diguẹ, mẹ a diguẹ, ẹbọ nọ rẹn. Lahọ. Orinmwẹ, ma de vbene I vbe ta na. Obọ na egbe, obọ na egbe. Ne ọ gia fian fua ẹrọ. Ẹrọ. Na wo wo mwẹ. Wo rhirhi a ye, a ye wọn ma zẹ ẹse. Made. Ye. Erha guẹ guan na. Ẹrọ wa vbe. Vbe ọ nẹ ta ni. Ne u vbe rẹn vbọ, ẹguẹguẹ. Uwẹ wẹ ne imẹ ta. Mẹ ma ghi rhie na. I wẹ ima rẹn emwi ne uwa ta na, I ma wẹ emwi rhọkpa. La aro mwẹ ma dee. A da ẹse kha mwẹ je vbe ẹmwẹ na na. Ne ọ sunu da Etiosa, egbe mwẹ ọ ye. Ne ọ sunu da wẹ ne ima ye kẹdẹ dee, egbe mwẹ ọ ye. Ọ ghi mẹ vbe iyuẹ tuẹ. Ẹo, Wẹ vbe hẹn họn ọghe mwẹ na wẹ emwi vberriọ vbe dẹ a? Imade, I te wẹ I vbe bẹghe wẹ ru rere ne I vbe viọ osẹn ukpokpọ. Ne I vbe gha ye ẹwu esi. Wa vbe egbe si mwẹ la ko ni. Wa de la ọkhọkhọ, du wọn kpa eva, gu erha guan. Ne a miẹn eke na rhie vbọ na rọnrẹn. Ne a miẹn eke na viọ ibiẹka ni ladian keke ne iran ye uwu imu ne iran ye, la wo wo mwẹ la ọ. Ye, baba, I wẹ ima ọkpa, ima eva. Ima ọkpa vbọ nẹ? Made. Made, ma guọghọ na kpasẹ mwẹ. Iye Etiosa, a sẹ egbe a nẹ na. Owen, you know what you're supposed to do now? Observe Iyaleka very well. Ẹi anybody cross evba. Ọmwa ne ọ rhirhi cross evba, crush ẹre. Emwi eso rrọọ ne ima dẹghe, ne ima dẹghe. Wọ call mẹ. Wa guan, wa guan, wa guan. Wọ vbe khọrọ Obosa. Ka guan. Will you shut up your mouth? Uwẹ family meeting wọ ye. Una make noise. Listen to me very well. I shout in the mouth. Okay? Welcome to voice where you talk. Lahọ, ovbi mwẹ, ejẹ mwẹ, yẹn vbo? Ejẹ mwẹ vbo? Madam, u gualọ okhuo, u gualọ evba agbọn. Left, left, left. Will you stand up? Ẹ kú wẹ jẹ, madam. Lare, wa go shake. I want to shake, smile. I want to smile. Shut up, I want to serious. Eke ne uwa ye na, a so vbe agbọn. I don't hear you. You don't make noise here. Rubbish. Face, face the husband. Face him. You stupid. Serious for once. Motherfucker, smile, nice smile, smile for me. Baby, smile. Will you go back? Hey, hey, hey. I saw you. Ọna Made mẹ sẹ wa. Made! Made mẹ. Baba! A gu mwẹ ghẹ evba ni, ọ gua gua se na. Wẹ ne ọ rrọọ, gu nuẹn. Ọ ma mu wẹ, wẹ na gu mẹ guan ni ya. Wẹ wẹ ta fọ, u gha guan evba ni daga wẹ. Hey, you can't tell me why I'm making noise. Right? Then why you making noise? Will you be serious for once? Rono! Mo biẹ nẹ. Hey, go back. Ovie, ovie. Baba, we wa so wa la wo wo. Wala wo wo, wala, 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 wo wo. Ovbi mwẹ, ovbi mwẹ wa so. Ra owa. Eke ne u ye na, a so vbe agbọn ọnrẹn ni nọ. Made, wa guan, wa guan, wa guan. Etiosa, Imade la wo wo tọn amẹ. Gomwi mwẹ la wo wo tọn, ọvbokhan mwẹ la. Rabasa! Awo. You no take enu rhie. Imade la wo wo, egbe mwẹ la wo wo. Ya guan Moses na do te ma de la wo wẹ ya guan. Ẹmwata gha nọ, ma vbe ma de ka zẹ egbe ọse ọ ke kpa rrie ẹvbo ebo. Ọ rhie igho mẹ ne I ya do otọ khọe, ne I ya bọ owa khọe, otọ ne I de na gha 100 by 100. I na bọ owa ye obọ ọkpa vbọ. Igho ne ọ vbe rhie mẹ ne I rhie ye account, ọ gberra 3 million. Ọ wẹ ma de. Wẹ ọ yan owa, a mu ebo owa wẹ nuẹn, a rhie igho wẹ nuẹn, la wo wo ma de la, egbe mwẹ la wo wo otọ mwẹ. Robosa! Owa, igho, iya ne uwa vbe ọtẹn mwẹ. Sokpan ọkpa nọ, agbọn na, ọ kha na ẹjọ ẹfe ni. Ivbi Ẹdo ne wa rre. So, mẹ ọtẹn uwa wa ẹvbo ẹsẹ vbe Ikpakand na, Charles Imudia, na Osakeya Movies. So, zẹ vbene I wẹ vbe advert wẹ igho na mwẹ. Usun na mwẹ, I kan wa, I supply erhan ne ọmwa rọn bush load, erhan sawmill gualọ. A vbe wẹ ne ọ sẹ, a vbe kan ẹn nẹ, I rre into aluminium na vbe install. So one of my job ne I ru na khian na. So avbe fans mwẹ, some of my fans ne ọ vbe miẹn advert mwẹ, ọ vbe connect mwẹ. So owa ghẹ one of my fans ẹre na khian na. Ọ bẹghe otobọ mwẹ na khian na o, Charles Imudia. Oyan Osakeya Movie. So, sunu ne wa bẹghe ẹre na, na ye vbe tama uwa na wẹ I wẹ ne itẹ. Vbe okhian wẹ ne itẹ, ọ ma miẹn wẹ ya gbe erhan, I mwẹ nẹ fo. Na te gie erhan ya rrie ne itẹ. I ya wẹ ne vbe kpan na. Na wẹ gba TV. So, I supply erhan, erha oha, vbe ne kẹ, I supply erha oha. Ma miẹn wẹ a de rre sọmọ ya, I supply erha oha nọ within 1 week kan vbe. Evi aluminium ye owa, so usun owa ni supply erhan yi na. A vbe install aluminium yi na. So, vbe a vbe a mwẹ egbe iwinna na, ọ vbe mu rre, a vbe wẹ ne within 1 week a vbe wẹ evi gauge ne ọ ma ye owa. So, vbene ima na ye, ma fi eke iwinna. Vbene I ya viọ igho rre, erriọ I ya viọ iwinna wẹ yọ. So fans mwẹ, vbene iran vbe ya miẹn nọmba mwẹ na khian, na vbe viọ igho rre yọ. So, wa rre vbe na khian. I will say, Kakabọ, I so much appreciate you guys. I appreciate you. So, wa la wa vbe patronize mwẹ, although ẹvbo ọmwa. Aghọghọ na mẹ rrọọ yi. I will say o. Wa ma ghẹ emwi ne agbọn wa gbọn re, agbọn ni wegbe. Enọ igho nọ, ọ na te mu ọma igho rhia. Enọ igho nọ, ọ na te mu ọma igho rhia. Wa gia yẹn ẹse o, evba ma ru sẹ nọ ne sẹ si. Wa gia yẹn ẹse o, evba gbe nọ na rrọọ. Ọrọbosa, uwa miẹn ọmwa ne ọ ye vbe uwẹ. Uwẹ smart guy wẹ khin o, uwẹ sharp guy wẹ khin. Te ima de wẹ mwẹ wẹ, ọ na wẹ emwi ne u gualọ nuẹn. Ọkpa gha rrie ẹvbo ebo, ọ kere orhiorhi ye ẹre nuẹn. Ọ rhie igho guẹ ne u ya bu owa,